televidente, felis atardi. Bon bini via bo Diario TV canal 48. Nos ta awe riba djasabra, djesun di mart aña 2023. Mi nomber ta George Winterdal, directamente for di Plaza Betico, hunto cu bo mas 105.1 pa trece pa bo e di dos anochi di festival Un Canto pa Nos Himno y Bandera awe den categoria juvenil. Hunto cu mi, mi tin manera semper e simpatica Jelice Boekhout. Bon nochi Jelice. Bon nochi tio George, un felis atardi tambe na nos televidentenan tambe cu ta bezig ta wak nos via radio Diario TV, Mas FM 105.1 y sigur un dushi atardi manera nos ta wak poco poco tur hende ta cuminsa yega na riba Plaza di Betico y bo mesa nos ta bay disfruta di un dushi anochi. Sigur ayer tabata un anochi espectacular cu hopi cantante, hopi alegria y awe e ta bira mesun cos ya cu nos ta Preparando, awe eigenlijk tin mas kantante ku ayera. Awe tin total di 21 kantante riba esenario. Ya kaba nos ta mira banda Melodia ku ta number uno ku ta kuminsá, ta preparando pa nan bai hasi aki rato nan warm up sound. Nos tin ta mira kaba MC ku ta Brian Dirks i Tesely Zimmerman ya kaba riba riba tarima. Nos ta warando hurado ya kaba ta sinta na nan lugá. Publico yegando aki banda, nos mi ta kere cu nos ta preparando pa nos cuminsa cu e festival aki, Jeliz. Asina mes, nos ta bay cuminsa cu e festival y mane mi ta wak Brian ta cla pa cuminsa, dus nan tin un damita chikito asina ki nan ta bay cuminsa canta, mi ta kere e e himno nacional di Aruba Dushi Tera, dus nos ta bay riba stage pa asina nan cuminsa cu e programa di nos festival Un Canto pa nos Himno y Bandera. Ban pa escenario. Sí, nos kier a bisa tambe danki di parti di Comision Promove Cultura cu hunto cu e partnernan cu a haci e festival. Esey ta nos himno Aruba Dushi Tera den un forma oficialmente pa habri asina loke ta bira di dos anochi e categoria hubenil di festival Un Canto pa nos himno y bandera. Danki ya caba Jelis, nos kier a manda sigur un danki special pasobra ayera nos tabatin tur hende den nos gara hunto cu nos tanto pa loke ta bira bo Diario TV y mescos tambe bo shen sinku punto uno Mas FM. Danki p'esey, danki di curason pa semper ta hunto cu nos. Awe nochi ta mesun cos, ke men si bo kier manda nos bo saludo, bo ta haci'e via sinku seis uno, seis uno sinku uno of esun di Jelis cu ta? Cu ta seis trinta, shete un, shete nuebe. Naturalmente si bo ta riba nos plataformanan social tambe cu ta e Facebook page di Diario TV, Facebook page di Mas Noticia y tambe Facebook page di bo Mas shen sinku punto uno cu by the way awe djesun di mart ta cumpli e prome aña cu e musica a cuminsa zona via frecuencia di 105.1. Uno. Sigur sigur un pabien na e na e director sigur sigur cu un di mart dus ya awo ki no awe nos ta dia Awe djes ah dos si awe ta e no e awe ta parti dia djesun. Djesun awe ta e e sauna a cuminsa zona di prueba y dia prome di april oficialmente e prome locutor a bay den aire cu happens to be cu ta mi mes cu ta cu Es on nemi air. kier bay puntra si ta tio George a Si. cuminsa prome. Ocho ora di mainta via e ta ta riba un un dushi dia y ya caba celebrando prome aña di bo radio emisora Mas FM. Naturalmente nos ta invita bo dje ora aki nan caba, marke den bo agenda, pone riba bo kalender ocho di april e di dos edicion di Glow in the Dark Egg Hunt Edition cu lo bay ta gewoon amazing! Fabuloso, dus esaki ta bay ta algo espectacular, dus manera ayera Layo a splica, dus e ta bay ta cuminsando di seis or di atardi, ya ta bira un tiki scur pa asina tur hende ora nan cuminsa, pasobra bo dresi ta facil pa haya e webonan dor cu nan ta glow in the dark, pero el a bisa mi nan ta bon scondi, ke men asina ta prepara bo team, asina cuminsa forma e nomber. Pa asina por kuminsá ku e evento e dia ei. Manera nos a bisa bo, e nòmber mas loko, mas kreativo, mas original ta gana un premio speshal. Ki men bo tin tempu sufisiente pa bo por kuminsá na inventá i krea bo nòmber. Naturalmente Jelisa awe nochi nos tin un total di diesun agrupashon musikal ku lo bai kompañá 21 kantante. Si bo wak bo si nos por kalkulá mas o ménos mi ta kere ku manera ku ayera. E evento aki lo kalkulá den kareda di djesdos or. Dus awe si mi ta kere e ku e lo terminá pa djesdos or, e mester terminá pa djesdos or, pasobra manera bo ta wak aki ku no aña ayer anto tabata tin djeseis partisipante, dus awe ta bai tin 21 partisipante. Spera ku tur kos por kana lihé pa asina interkambio di bandanan pa asina nan por bai mas lihé ku tur e kantante ku nos por terminá na ora. Korekto. Mester menshoná si ku ayer anochi pa loke ta kambio di banda, esaki a bai basikamente bastante rápido. Despues kada banda ta hasi nan sound check pa mira si tur kos ta bon, pa loke ta koro, instrumentonan, pa kompañá e muchanan tantu realmente den e gran forma. Pa loke ta bira awe nos tin dos kategoria, ku ta kategoria dies pa 12 aña i tambe kategoria 13 pa 17 aña. Na e momento aki nos ta mira ku e miembronan di den e kaso aki MC-nan ta. Yamando bon bini na miembronan di hurado cu mescos cu esnan di ayera, awe no tin un trabou facil. Asina mes, nan no ta bay tin un trabou facil, so ayera caba bo ta wak caba cu e no tawata facil. Tur mucha tawata cute, tur mucha a presenta bunita, tur tawata ganador pa nos. Dus mi ta kere awe nochi tambe bo tin e chens ainda pa yega aki riba riba Plaza di Betico. Bo tin, awor ki tin ora exacto, awor ki nan nos ta. Awor aki nos tin e ora di. Nos ta bira net shetor, tres Seis ora minuut mas mas. 57. Si, asina mes. Dus yega aki nan riba Plaza Betico pa asina apoya nos talentonan di Aruba. Sigur, un danki special ta bai na Setar Aruba NV, e compania di bo tambe cu ta kere semper bai den nos cultura. Laga mi yama un danki tambe ta bai na Albatros Cargo. Y mi no mag di lubida na Universal Technologies Aruba. Bo mester pa bo drumi dushi, drumi sigur, drumi trankil, Universal Technologies Aruba. Y manera bo ta mira aki riba nos mesa, nos tin cahitanan masha bunita mes di cosnan dushi, manera bo sa ayera nos a regala nos muchanan nan cookie di lerchi, manera cu nos sa me. Awel awe nos tin dushi cupcake, dushi cupcake cu ta bini for di Eats and Treats, anto nan telefon ta 563 10 89. Den e cahita aki tin dushi bolo. ku kada kantante ta risibí awe tambe awe nochi komo regalo di parti nos di bo 105.1 Mas FM i meskos tambe na nòmber di bo Diario TV Kanal 48 i nos ta bai konta bo mas pasobra mi a komprondé ku pa dia 18 di mart ta bai tin un dushi snack box ku nan ta bai ta biniendo tambe pero pendiente p'esei. Asina mes. Dus manera Tio George tambe nos ta nos ta kier a gradisí tambe na Jenny Five Fashion. Sigur no. Jenny Five Fashion ku e bunita dekorashon ku el a hasi awe pa Diario TV sigur sigur pa e oyentenan ku ta skucha nos via Mas FM 105.1, nos televidentenan ku ta wak nos, pero semper nos ta keda ku e kolornan di Aruba ku ta e blou, hel, kòrá i blanko no. Sigur. Masha danki na Jennifer Cruz Veres, Jenny Five Fashion, bo mes hasi bo mester hasi Kalker peinado, kalker makiyahe. Den e kaso ku e kamisa aki ta kosí dor di Jenny mes. Mayoria di mi kamisanan òf faina ku mi ta usa pa diferente evento ta kosí dor di Jennifer Cruz Veres. Dus Jenny High Fashion ya bo sa ta kla pa yuda bo tambe si bo tin mester di kalker. Nechelis, bo mira kon esha ta keda? Make up su kabei, Jenny High Fashion, dus yam'é bo tambe. Asina mes, e make up arts i. Styling e ta hasi de laster un kos dus e ta e ta un kosturera ku por bisa pa añas kaba dus pa Miss Aruba manera bo mester sa mistin Mistin pa bruid diferente kos. Diferente okashon dus Jenief t'ei pa yuda nos. Sigur sigur anto tambe nos kier a yama un bonochi na tent number diesnuebe ku tin snack box awe na benta sushi ma komo de pan ku frekadel nan tin tambe tèrt tin bolo di pampuna bolo di glas Kemen tent 19 i tent 12 tambe manda nos akinan un mensahe ku ta di Adis Terras. Nan tin diferente kosnan dushi Adis Kitchen. Nan tin aros kon pollo i nan tin tambe sanger yená kemen dushi dushi Jelis. Ma tende kuma sora nos ta bai haya. Aha, exactamente, exactamente. Sí, pero mi no sa kua tent si ki number ta, pero Dama Cultural a bisa e ta bin seca nos. Oh, fantastico. Anto e ta bin trece pa nos pa asina tur hende haya sa kico tur e tin na su tent. Yes. Den e caso aki nos kier tambe bisa bo un biaha mas danki. Danki pa e bunita reaccion cu nos a ricibi ayera pa e prome anochi di festival. Esaki ta bay bira mesun dushi, mesun excitante. Nos ta bay combersa cu cada cantante ora cu nan caba di canta. Y dja ora cu nan caba mi ta invita bo, si bo ta mirando nos, mi no sa esey masha great, pero si bo ke bin akinan mes, mira nos personalmente tambe. Anto join e publico cu ya caba ta akinan presente for di ya trempan nan a yega pa nan tuma nan lugar. Manera cu ayera tabata. Nan ta bisa pak pak, yen yen, mi ta sigur ku awenochi lo bira meskos atrobe Jeliz. Mas sigur ku e ta bai yena pasobra mi a kuminsá wak e moveshonnan ta andando, dus e tèntnan mayoria tur ta yen kaba, e reinan manera tur hende ta buska nan koi kome, dus algu krioyo bo mes anos mes ta sinta akinan, pero nos ta wak tur hende ku ta bezig ta kumprando nan koi kome, tin hopi artesania tambe. Manera Kos dushi. Kos dushi. Ma wak dulce de leche, boli glas. Mane ayera tambe bo haña un bolo dushi na nan. Bo haña un, bo sa, e ta un pamboyo. Ah, pamboyo. Pamboyo traha ku fruit cocktail. Trikidek tambe. Den trikidek, si. Dus ègt kosnan krioyo ku nos rubianonan ta gusta. Dus yega aki nan riba Plaza di Betico, no pèrdè e chèns pasobra ta tres dia tin, no? Ayera, awe i mayan. Dus bo tin ku probechá. Dis yega riba Plaza di Betico, anto probecha cumpra tur loke cu bo kier. Sigur sigur, e manera nos ta bisa bo, e tipo di eventonan aki, festivalnan aki, ta algo asina bunita, no? Manera cu ayera nos a comenta cu Minister of Minister Xiomara a comenta cu nos cu hasta UNESCO a pidi pa e footagenan di e festivalnan aki pa nan por comparti cu e dimas paisnan pasobra Na hopi pais, Jelis, e tipo di festivalnan aki ku ta uni un pueblo no ta eksistí mas. Nos ta mester bai ni leu. Nos a hasi komo den for di na Kòrsou mes, e no ta di e forma ku ta wòrdu hasi aki. Anto nos ta hopi kontento di sa ku na Aruba naturalmente e festival aki ta keda tuma lugar loke ta diesocho di mart, bo tin festival di loke ta Dande. Dus mi ta kere ta ta bunita pa nos sigui inkulká esaki den e kultura di nos muchanan. Apoya nos muchanan den cualkier ramo cu nan kier, sea ta deporte, sea ta beyesa, sea ta cantamento, pintamento, apoya nan, comparti esaki cu nan pasobra di berdad nos tin hopi talento na Aruba, talento pa exporta. Hopi bia nos no ta pone e balor na nos mesun hendenan, pero Nos tin hopi artista grandi aki na Aruba, cantantenan, loke ta musiconan. Musiconan, Sí. manera bo ta wak tur di chikito nan a cuminsa, Sí. awo ki bo ta wak nan tur riba stage grandi, con grandi nan a bira. Dus mi ta kere cu nos ta di apoya nos talentonan Rubiano, paso loke ta di nos, nos tin cu apoya. Mester, mester. Mester. Hopi biaha nan ta bisa cu Aruba ta bon madrastra mal mama, pasobra nos ta apoya y gara cosnan di otro, pero mi shona mi ta kere ta importante pa nos apoya gara cosnan di nos mes, brasa nan duro y despues yaya di otro tambe. Sigur sigur Tio George awe trobe nos tin mane e famoso pechi di Mas FM tambe pa e ganador nos tin un mas na caminda pero no yega ainda pero mi sa cu nos tin e pechinan aki pa e ganador ayer a caba e dos chikitinnan di e categoria di cuatro pa seis aña di shete pa Nuebe aña tambe a ricibi e pechi di Mas FM ya cu nos a celebra e un aña awe, dus e weekend ki nan merece haya nan algo di Mas FM. Esaki ta luna di celebracion, naturalmente celebracion nacional, y by the way awe mi kier a manda un palabra di pabien tambe na nos colega Ruthland Fleming, double pabien, pasobra awe mainta el a cuminsa cu su programa Tap In, y tambe awe el a haci aña. Ke men Ruthland, masha pabien di parti nos di Mas FM y tambe di bo Diario TV. Asina mes. Tio George, nos ta bai, mi ta kere ku nan ta bai kuminsá ku e warm up song di grupo Melodia, no? Melodia. Manera ku nos por a skucha, mi ta kere nos tin awe e mesun huradonan ku tabatin ayera kaba. Pasobra mi a skucha nomber di Maikito, di Jonathan Vieira, di diferente artista ku ayera tabata tei kaba. Dus mi ta kere ku awe tambe nos ta tin nan atrobe riba esenario. Nos ta kla, nos ta kla pa bai ku riba esenario pasobra Melodia ta on. Esei shownan ta e. Di melodia ku por sierto a bini ku e kantante ku nan a kompañá ayera ku ta Davy N. Kelly ku e tema Ta Nos. Si mi no ta ekiboká Angelis e e siguiente kantante ku ta bini awor aki nan segun mi ta su ruman pasobra esaki yama Sophie N. Kelly kategoria un poko mas grandi dus mi ta kere ku nan lo ta ruman. Mi ta kere ku nan ta ruman. Nan tin e mesun fam. I kasi mesun nòmber. DVN i SOVN. Asina mes. I e ta bin den e kategoria di dies pa 12 aña ku e título di e kansion ta Mi Tumba, ku un ritmo tumba. Nos kompositor ta Rubin Ponson, areglista Rubin Ponson. Nos kier yama bonochi sigur na famia Cruz Leon ku ta on ku nos for di Tamarijn. Bonochi bonochi. Tambe na Angel Semeler, masha masha danki. Pa ta huntu ku nos. Norinda, bonochi Norinda. Norinda ta puntra unda por haña pechi di Mas FM kumpra. Wèl Norinda, nos ta laga busa pronto si nos bai laga traha, bon? Tambe Mayra for di Hulanda ta bisa bonochi George, leuk ku mi por wak boso na Plaza Betico ku e transmishon. Saludos di Mayra. Danki danki Mayra. Mi ta kere nos ta pasa pa esenario pasobra melodia ta kla ku Sophie Ann Kelly ku e tema musikal. Ta mi tumba. Dushi la zona no, esaki ta mi tumba. Sophie and Kelly kompañá pa e grupashon Melodia. Un dushi tumba ka sona awe kategoria dies pa diesdos aña. Chelis, manera ayera, e festival awe trobe a kuminsá den un bon forma. El a kuminsá den un bon forma, manera ta mi tumba. Dus el a ranka sali ku su tumba dushi asina di aplaudí di tur e kantantenan pasobra mi por bisa ku Makana un rato asina Tio George bai buska algo Plaza di Betico a kuminsá yena. Sigur, bo sa kiko ta great? Aki djaki banda nos ta wak el a kaba di baha for di esenario anto e kantante ku a kanta awor ku ta su ruman a bras'é bo sa masha great mes hopi nice di por mira e Entusiasmo akinan tambe. Un trahe bunita kòrá, masha masha bunita mes kila kila bisti. Mi ta kere esei ta di aplaudí tambe no semper na tur e mayornan ku ta perkurá pa kada kantante no solamente subi kanta, pero tambe ta bon bunita uniformá, bunita presentá pa ora ku nan subi riba esenario. Tio George bo a ripará ayera hopi di kantantenan tabata na blou, anos tabata na blou. Awe nos ta na kòrá ku un tiki toke, awe tin un tiki toke kòrá, anto e kantantenan mayoria di nan ta na kòrá awe. Bo wak kiko adultonan ta bisti mañan ku Dios ke? Mi ta kere hopi bunita tambe pasobra mi ta kere nan ta bin prepara op en top pa asina nan duna un bunita prestashon. Si abo mes kanda rond un rato riba plaza, kon e ambiente ta, Angelis? E ambiente ta bon, dus manera ora mi a kanda un rato asina tur e tentnan ta yen, dus nan a kuminsa yena, mi ta kere tur hende a kuminsa yega riba plaza di Betico pasobra mi ta kere ku e ta algo ku bo no mester pèrdè. Pasobra e ta un evento grandi di Aruba, mi ta kere ainda bo tin e chens pa bo dal bo baño, bisti bo paña y yega akinan mes riba Plaza di Betico. Y si bo tin hamber, no preocupa, pasobra tin de todo akinan pa No come na tur cas, hende, tur hende. come akinan. Sigur, sigur. Ya caba nos a mira e prome cantante cu ta yegando acerca nos aki cu ta Sophie Ann Kelly. Masha, masha bunita mes bisti den su trahe cora pa yega acerca nos aki. Nos kombersá kuné mira kon el a sinti ku su presentashon a bai awe. Sigur sigur sinta bo mi dushi. Uhmm. Bo nochi, komo e ku bo? Bo nochi, mi ta. Laga mi mira bo, wow, bo ta bunita ku make-up. Mira, si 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 nos pone un close up di su kara un rato, mira bo kara pa nan wou den e publico, pa nan wou riba kamera. E tin su, bo sa, su strea pintá banda di su wowo. Masha, masha bunita mes. Ku su kabei bunita, su paña kòrá. Konta un poko, bo ta tin nervio ya ku bo ta e promé kantante awenochi? Un tiki. Pero ora ku e músika a kuminsá, nervio a bai? Sí. Bisa mi, ken ken a skibi bo kansion i e tabata fásil pa traina òf el a bai ku su komplikashonnan? Wèl, Ruby Ponson a skibi e kantika i e tabata un tiki difísil, pero despues el a bai bira fásil. Pero awenochi bo a hasi un trabou espektakular. Sí. Bo kier a manda kuminamentu pa e hende ku ta na kas ta wak bo awor akinan? Mi famianan ku mi primo i mi primonan tur hende tambe. Kumindanan na televishon pa nan wak bo. Kumindanan, kumindanan. Anto ya ku bo a kanta asina bunita, mi tin un regalo pa bo. Sí, di parti di Diario TV, bo bo Mas FM tambe i Eats and Treats, nos tin un kariño pa bo pasobra bo a kanta bunita i bo a aporta na kultura di Aruba. Danki. Suerte na bo, oké? I Sophie bo mag di para memey pa asina dal un rond pa tur henter Aruba wak bo vestuario kon bunita e ta. Einan mes, para einan, para einan, para einan. Asina mes, draai rond. Mira, mira, es. Masha bunita. Eso. Pabien Sophie. Masha pabien, no? Danki, danki na bo. Hopi nice mes. Pero mira, no tin nervio, pero el a bai bon awenochi. Sí, semper nervio t'ei ora, vooral ora bo ta promé kantante. Sí. Mi sa di esei pasobra mi a eksperensiá esei. Komo adulto, imagina bo komo mucha. Komo adulto. No, pero bo sa mayoria biaha e muchanan tin mas brio, no? Pasobra adultonan, pasobra mi por konta bo tiko, bijvoorbeeld di mi yu hòmber, tempu e tabata chikito e no tabata tin nervio, awor ku el a bira grandi, E tin nervio. Dus e ta bin di bo mes, anke bo tin tanto aña ta kantando, pero e nervio ta ei. Sigur, sigur. Bueno, ya kaba nos mira riba esenario ku grupo di amigonan ta on. Nan ta bai kompañá dos kantante ku ta, laga mi wak aki e nòmbernan ku ta Ashmaily Maduro. E ta bini ku un tema ku ta un wals, Den mi orashon. E kategoria ta dies pa diesdos aña. I bo tin tambe Kaylee Peters ku ta bin ku e tema musikal un wals. Ku ta Mi Por A Bai, kategoria ta djestres pa djeshete aña. Pero ta tin ku nan ta riba esenario ta preparando. Nos ta bai kumpli ku nos kompromisonan komersial. Ora ku nos ta bèk, nos tin muchu mas pa bo aki nan mes na Plaza Betico pa loke ta Festival Un Kanto pa Nos Himno i Nos Bandera. Diario TV, Canal 48, hunto cu bo. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chill chill basilá bandi pui TikTok. Una ku bo ta konekshon nònstòp, boshi data mi no por stòp. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imaginá. E wegi data ta dominá, buska di bo ban konektá. Mas data, mas data ku hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Komishon Selebrashon di Dianan Nashonal i Ministerio di Kultura ta invitá nos komunidat pa manifestashon kultural dia diesshete di mart, Union ta hasi forsa di nos baranka tan stimá riba Plaza Betico Croes. For di seis or i mei di atardi ta kuminsá ku un benta di kuminda krioyo, kos dushi i artesanianan lokal. Pa ocho or di anochi e programa ofisial ta kuminsá ku diskurso, poema i un konsierto bou enkargo di e hóben maestro Chris Cross i pa sera e anochi e legendario banda Musical Time. Diesocho di mart, dia di nos himno i nos bandera, selebrashon ta sigui riba plasa ku e seremonia protokolar ku nos mandatarionan, koro di nos muchanan di skol, e mainta lo klausurá ku desfile di nos gruponan di scout, deporte, gubernamental i gruponan ku ta traha na desaroyo di nos hóbennan i komunidat. Aruba, ban lanta nos bandera i selebrá den gran forma nos Dia Nashonal! Albatros Cargo ta un kompania Rubiana ku ta yuda bo ku e proseso di bo dokumentonan i karganan pa yega Aruba sin dolor di kabes. Nan ta un kompania konfiabel i lo perkurá pa kumpli ku bo. Tur siman nan tin container ku ta bini for di Miami i tambe for di Hulanda i Europa. Bo no tin adrès na Merka, bo no sa kon pa haya bo produktonan? Yama nan awor aki mes na sinku, ocho seis, 51 diesinko. Nan ta situá na Wayaca 31 B i ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa sinku or di atardi. Albatros Cargo ta kla pa yuda bo. Diario TV, Canal 48, hunto cu bo. Nos ta kidan for di Plaza Betico Croes pa loke ta festival di Un Canto na nos himno y bandera pa loke ta categoria hubenil. Nos ta yanda cuminamento akinan Jelis cu ta bini for di Casa Riba pa Lisha cu Humphrey cu ta on via nan ta comi on on claba na television. Masha masha danki Lisha y Humphrey. Nos ta mira akinan tambe otro mensahe ta drenta aki for di Savaneta na cas di mi mama cu haci aña pabien pabien na señora Ramira Wouter cu haci aña awe. Den sintonia di Canal 48. Masha masha danki. Ami tambe tin saludos aki nanan pa señora Mildred cu ta den sintonia hunto cu nos tambe. Na mi mayornan tambe Carla Boekhout hunto cu Teofilo Boekhout tambe ta den sintonia hunto cu Susan Kelly. Nan tur ta den sintonia ta bezig ta wak nos y ta bezig ta wak tur e muchanan tambe cu ta participa awe nochi. Sigur sigur bonochi na bosnan tur. Nos tin mas kumindamentu aki ta bai ta bisa bonochi Tio George. Famia Werleman Curry den sintonia for di cas ariba. Masha masha danki pa e sintonia aki total. Nos ta mira akinan otro mensahe ta drentando. Nos ta on awe trobe via television eso. Esaki ta Sha Noguera ta bisa saludos pa Jelis Feliz. Feliz cu Jelis. Sigur no sigur. Na mi mama tambe cu ta bezig ta mirando mi na cas. Ma bonochi bonochi mi prima Aishel. Na mi primo Clive tambe cu t'ey, dus bonochi na bosnan tur. Manera nos ta wak tambe riba live riba Diario TV, tambe tin kinan bonochi, nos ta for di Calbas, saludos tio George y Jelis, keep it up, good job. Danki danki. Masha danki, tambe na Elena Vrolijk, feliz anochi Jelis y tio George, den sintonia, saludos, saludos Elena. Tambe Ursula Werleman den sintonia, Miriam Willems, ke men nos ta. All out, all out, nos ta sigur. Nos ta den e plataforma di Diario TV via Facebook, e plataforma di Mas Noticia y meskos tambe bo Mas FM 105.1. Awe riba djasabra, 11 di mart ya kaba un siman di selebracion ku a kuminsá ayera ta sigui awe, mañan. Durante siman tin Poeta di Patria. Otro siman ta e e evento, e fiesta dia Y esey nos djeshete. ta cla pa apoya Tio George. Nos ta bay p'e, nos ta bay p'e, nos ta bay p'e. Chakita mi kier invita tur hende, no? Si djaranson awor dia djesinko bo kier bin apoya tur e poetanan, tur e poe e poemanan ku ta wòrdu presentá. Un total di 31 poeta riba esenario. E ta bay ta na Kas di Kultura, kompletamente gratis e entrada. Yega apoya. Ami por kuminsá na bisa bo, mi tema di mi poema yama E. Arubiano. Dus pendiente p'e. Sí, mi kiko lo asina Tio George tin pensá pa nos bai apoyá? Mi pensa di un koló, mi pensa di un koló. Mi ta kere koló blou, blanko òf un e koló di bandera, den dje kolónan ei. Sí, sí, sí. Nos ta bai bin alou. Tin mas FM, sigur sigur nos ta bai apoyá nos kolega pa asina tur kos bai bon. I mi ta kere ora ku tin apoyo tambe, E esei ta bai ta ta duna, super. e ta bai ta super Sí. di mes. Wanneer mi ta bisa no, nunka ta lat pa hasi nada. Bo ta imagina bo ku mi 44 aña mi a pensa pa por ta rookie, ah, riba escenario pa pa de declama un poema ke men mi ta rookie ku mi 44 aña, bale pena. Asina mes Tio George, ke men nos ta bai all out apoya Tio George, sigur. I mi ta kere ku nan ta bai kuminsa ku e warm up song tambe. Esaki ta e grupo number dos ku ta grupo di amigo. Ayera grupo di amigo tabata hopi dushi tambe, no? Super, super bon. Ayera nan tabata great. Sa ki tabata e grupo hobennan, no? Dus Sí, e. bo tin, bo tin aki na Loefstok, bo tin Ron Wayne, anto bo bo tin Markis, bo sa ki ta great. Ayera nan ta number dos. Awe nan number Awe ta dos number atrobe. dos, Sí, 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 sí. Awe nan ta number dos, sigur, sigur. Mi ta kere un anochi mi ta bezig ta wak plaza ta yenando Sí. I tambe nos tin nos team, nos ta wak Grandon, nos ta wak Mary. Nos tin nos team fabuloso awe di Mas FM cu ta yuda nos hunto cu Diario TV, ta yudando nos. Mi ke sa bo tin e nombernan di e personanan Sí, di sí, sí. Diario TV Prome ke cu mi kier tambe. manda un comindamento pa Lourdes de Kort. E ta bisa danki pa transmitié y pa boso bon trabou. Saludos for di Brazil. Wow, great. Mi ta kere cu si boso like y share e page di Diario TV pa asina tur hende por yega cerca di nos pa asina por wak pasobra ayer caba tabata un Locura, locura locura sigur. masalmente cu nan a bezig ta wak nos y hopi danki pa e reaccionnan tambe y bo mes sa nos mi ta kere nos ta bay cuminsa stage Nos cu e ta bay pa ganador stage, di ganador di ayera. ganador di ayera. Ian. Mi Aruba un isla bunita precioso esun di mas dushi den Caribe Arubiano ta hende amabel humilde esunnan di mas dushi henter mundo mundo. Unico ta nos manerita, unico nos forma y celebra. Unico ta nos dushi cultura di Aruba. Unico ta nos manerita, unico nos forma y celebra. P'esei Aruba pa celebra Dios sochi mal. Epa! Nos bandera bunita, blauw, blanco, gel y cola, ki orguyo a ke resalta. Nos himno Aruba dushi tera, tur viahe resona ta yena mi cu felicidad. Felicidad, unico ta nos manerita, unico nos forma y celebra. Unico ta nos dushi cultura di Aruba. Unico ta nos manerita, unico nos forma y celebra. P'esei Aruba pa celebra Dios sochi mal nos bandera, nos himno, nos escudo, Arubiano. Unico. Epa! Aruba ta unico. Aruba ta unico. Sinti bo orguyoso. Aruba ta unico. Sinti bo contento. Aruba ta unico. Mi a nace riba Aruba. Aruba ta unico. Con esa beniciona. Aruba ta unico. Por el mundo ta ta bishita. Aruba ta unico. Turista ta ta disfruta. Aruba ta unico. Di nos solo cu ta bria. Aruba ta unico. Nos ama y nos cuminda. Aruba ta unico. Arubiano y saboman. Nos bandera den nos man. Turienda y saman. Suaye bandera den nos man. Arubiano y saboman. Ian Tromp ku Aruba ta úniko, anto e mesun reakshon ku el a krea ayer anochi, bo a skucha awe den públiko atrobe. Ian Tromp ta un kantante por sierto tio ku ta koe impakto no, e ta un mucha e ta kome e stage manera bo ta wak e, dus e ta un mucha ku hopi talento no, dus ku e ritmo tumba manera nos a bisa ayera ku su mama a bisa ku e ta gusta tumba. Y por cierto el a participa pa prome biaha e aña aki den festival di Tumberito, el a sali prome finalista, su prome biaha, dus e tabata un rookie den Tumberito, pero den festival di Jimmy Mandera el segun mi e tin tres titulo caba di prome lugar. E tin un par di aña ta competi caba, pa chikito ke ta, e tin un par di aña ta competi, el a competi den festival Voz di Kiniki tambe cual el a gana, anto e ta increibel, bo sa un mucha keto cu casi no ta papia, Pero ora e subi escenario ki e ritmo ey dal, e ta gewoon transforma den full un artista grandi riba escenario. Pues aki mi ta gusta di djele, e ta performance hopi bon. Dus esaki ke ta bezig ta haciendo riba Sigur. stage. Ya caba nos ta mira cu cantante den pa categoria di dies pa 12 aña ta riba escenario. Nos ta pasa p'e, su nomber ta Ashmaily Maduro. Esaki ta Ashmely Maduro den e categoria di dies pa 12 aña. Ashmely a bin cu un bunita wals cu ta titula Den mi oracion. Dus manera Tio George e tin un voz manera laga nos bisa laga nos bisa suabe. Dus el a purba canta suabe. Mi ta kere den e caso aki nan hopi biaha composicionnan ta bria pero areglo tambe mester bria. Pero den e caso aki nan mi ta kere cu dor cu e tin e voz suabe anto el a purba di ta cantele mas simpel cu ta posibel pa e por keda riba e compas. Exacto. Mi ta sinti si cu nan por a bay music un tiki mas pa bo por a scucha e cantante un poco mas miho. Pero el a haci un poquito di presentacion naturalmente awenochi Sigur cu si, y el a haci su best. El a haci su best naturalmente manera tur cu lo subi escenario awenochi tambe. Ya caba nos a mira cu Kaylee Peters ta bay subi escenario. E su categoria ta diestres pa diesshete aña. Su tema ta Mi por a bay. Ban pa escenario mesora. Mi por a bai na e paisnan di mas bunita, mi por a wak e seronan di mas alto, pero e sentimento no ta kompará. Ora mi sinta pensa riba mi kas, bo semper ta den mi boka, mi kombersashon ta kuminsá ku bo. Mi kurason ta bati ora mi wak bo, e ta palpitá sin mi kontrol. Mi por a bai n'e naturalesa di mas bunita, mi por a wak e riu di mas precioso, ningun no ta compara, ningun no ta yega cerca e sentimento cu mi tin pa bo. Mi por a papia otro idioma y conoce otro cultura. Pero ningun no ta compa cu e calor cu tur dia bo ta duna mi, mi Aruba. No tin nada na mundo cu por convence mi, cu por pone mi pensa cu tin mas cu bo. Mi mente, mi curason, mi pensamentonan t'un compas cu hamas por cambia direccion. Anke mi por a wak otro paisnan bunita, anke mi a sinti otro cultura, no tin nada cu por compara cu bo lamanan, bo santo blanco y bo solo cla. Tur dia mi ta lanta, mi ta gradici Dios Tata pa crea. cambia direccion Aunke mi por a wak otro paisnan bunita Aunke mi a sinti otro cultura No tin nada cu por compara Cu bo lamanan, bo santo blanco Y bo solo cla mi Aruba Pero presente den mi mente mi sa ta Presente den mi mente mi sa ta. Mi kurason ta constantemente pa bo. Mi kurason ta bati constantemente pa bo. I e mundo por sintié. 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 Danki. Tabata presentacion di Kaylee Peters pa loke ta bira su tema musical Mi Por A Bai. Anto nan worde acompaña pa grupo di amigo, den e caso aki Kaylee y mescos tambe Ashmaily Maduro cu ya caba ta hunto cu nos caba. Ashmaily, Ashmaily Maduro cu ya caba ta hunto cu nos caba aki. Hopi great cantica pa loke ta e canto di Kaylee. Pasobra ta nice Jalice, mi por a sinta akinan y aprecia Ashmaily. El a canta henter e tema cu Kaylee riba stage a canta, el a cant'e akinan, anto e di mi, I'm supporting her all the way! Anto esey ta great no, aunke ta un competencia y nan ta muchanan, pero nan sa cu e ta un competencia sano, un competencia bunita, anto esey ta hopi hopi importante. Laga mi combersa cu e artista banda di mi aki, cu ta yu di artista tambe by the way. Bonochi bonochi, como e cu bo? Bon, con bai? Hopi bon, contento cu bo a haci un bunita performance, aunke nos a comprende cu e stem no ta shen ainda pasobra tabata malo, pero bo a haci bo best awenochi riba e scenario. Si, mi ta puru di recupera riba kico mi por a haci, m'a train y train mas duro cu mi por a y ainda mi ta kinan, esey ta kico ta. Anto esey ta importante, esey ta haci cu bo ta un luchador, bo ta un guerrera cu Bo ta laga e e malestar ei stroba bo pa subi escenario y bo a competi awenochi manera tur otro mucha ta bay competi tambe. Pensando cu nos sa, e juffrouw aki ta yu di Lily Rogers, conoci como Lily Love, cu a gana festival tambe na aña 2011, corecto? Si, si ta corecto. Kico mami a bisa bo? Kico e conseho cu mami duna bo awe? Mami a bisa mi cu purba bo best, bay all all for it y djis canta pasobra otro aña si mi competi atrobe mi por haci mas miho. Sigur sigur. Semper tin espacio pa bo mehora y ken tur bo kier a manda un danki pa yuda bo pa awe nochi? Mi kier a gradici mi tata cu a trae mi cantica, cu a bisa mi mi por haci'e. Mi tog ta tin e ups and downs pero nos a lucha kinan. Mi kier a gradici mi mi buelanan. Turinan, mi ker gradisí mi mi stiefmoeder ku a yuda mi ku tur kos i i mi rumannan Marley Maduro, Reixon Maduro i Zion Calderon Thomas i Jurgen van Biezen. Wel mi ker a bisa bo pabien pasobra bo a kanta hopi bunita awe. Anto nos tin un regalo pa bo tambe ya ku bo a kanta asina bunita nos tin un regalo pa bo pa bo enjoy di bo anochi ok exito bo tende. Danki. Danki esei tabata nos kantante ku a wòrdu akompañá pa de kaski grupo di amigo i nos ta pasa pa Jalice ku ta kombersá ku Kaylee. Si mi ta kombersando ku Kaylee Kaylee masha pabien bo a duna un bunita prestashon awe nochi sigur Kaylee Peters no ta un kantante deskonosí e ta kantante kaba di varios Añas caba cantando pa e festival Un Canto pa Nos Himno y Bandera. Con ta Kaylee? Hopi bon. Con bo sinti bo awenochi? Bo sinti mi hopi hopi bon, e tata hopi leuk. Hopi leuk. Conta mi un tiki di bo letra di bo cantica pasobra ora bo a cuminsa canta mi a scucha e letra mi ta bisa wow. Ken a composita bo cancion? E compositor y areglista ta Jadre Cruz. Korektamente Jada Cruz ta un añas kaba ku ta komponé pa nos kantantenan. Konta mi un tiki kon bo prestashon a bai, kon e públiko a biba ku bo. El a bai hopi leuk. Esei hopi pabien Kaylee y spera tur cos bay bon cu bo, exito pa bo, sigur sigur den bo careda pasobra mi sa cu bo tin un voz masha bunita mes, bo kier gradici na tur esnan cu a yuda bo apa awe nochi? Mi kier gradici Jay de la Cruz pa compone y aregla mi mama cu ta core rond y trece mi tur caminda y e banda di Grupo di Amigo. Sigur sigur bo kier manda saludos pa esnan ku ta na kas ta bezig ta wak bo via Diario TV? Saludos pa tur hende ku ta bezig ta wak. Kaylee nos tin un bonita regalo akinan pa bo di parti di Eats and Treats di parti di Mas FM shi 5.1 ku por sierto awe ta kumpli un aña y tambe nos tin pa regalo tambe especialmente di Diario TV y tambe di mi hunto ku Tio George. Éxito sigur pa Kaylee, hopi pa bien, un bia mas shout out tambe pa su mama Elsmarie, pasobra mane Kaylee bisa berdad, ora bo wak Kaylee bo ta wak Elsmarie, ora bo wak Elsmarie bo ta wak Kaylee, boso ta Idéntiko. tipo di mamanan, boso ta tipo di mama y mayornan cu ta apoya nan yunan shen por ciento, e por ta cualkier festival, cualkier concurso, nan ta bay all the way y esey ta hopi importante, mayor manera nos ta bisa bo semper, si bo tin bo yu cu kier haci cualkier cos cu e kier haci, apoy'e shen. Doshen por siento pasobra esakinan ta artistanan di nos isla. Masha pabien y hopi exito awe nochi. Danki. Eso, danki Kaylee. Sigur sigur, nos ta bai pa nos casa comercial. Ora cu nos ta bek nos tin mucho mas pa bo. Ya caba preparando pa loke ta banda number tres cu awe nochi ta bira Alma Folklorico. Diario TV, Canal 48, hunto cu bo. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel chel basilá banda i pul TikTok. Una ku bo ta konekshon nònstòp, boshi data mi no por stòp. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imaginá. E wegi data ta dominá, buska di bo ban konektá. Mas data, mas data ku hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Komishon Selebrashon di Dianan Nashonal i Ministerio di Kultura ta invitá nos komunidat pa manifestashon kultural dia diesshete di mart, Union ta hasi forsa di nos baranka tan stimá riba Plaza Betico Croes. For di seis or i mei di atardi ta kuminsá ku un benta di kuminda krioyo, kos dushi i artesanianan lokal. Pa ocho or di anochi e programa ofisial ta kuminsá ku diskurso, poema i un konsierto bou enkargo di e hoben maestro Chris Cross i pa sera e anochi e legendario banda Musical Time. Diesocho di mart, dia di nos himno i nos bandera, selebrashon ta sigui riba plasa ku e seremonia protokolar ku nos mandatarionan. Koro di nos muchanan di skol, e mainta lo klausurá ku desfile di nos gruponan di scout, deporte, gubernamental i gruponan ku ta traha na desaroyo di nos hóbennan i komunidat. Aruba, ban lanta nos bandera i selebrá den gran forma nos Dia Nashonal! Albatros Cargo ta un kompania Rubiana ku ta yuda bo ku e proseso di bo dokumentonan i karganan pa yega Aruba sin dolor di kabes. Nan ta un kompania konfiabel i lo perkurá pa kumpli ku bo. Tur siman nan tin container ku ta bini for di Miami i tambe for di Hulanda i Europa. Bo no tin adrès na Merka, bo no sa kon pa haya bo produktonan? Yama nan awor aki mes na 586 51 15. Nan ta situá na Wayaca 31 B i ta abrí di djaluna pa djabièrna di ocho or pa sinku or di atardi. Albatros Cargo ta kla pa yuda bo. Diario TV, Canal 48, hunto cu bo. Nos ta aki for di Plaza Betico pa loke ta bira Festival Juvenil Un Canto pa Nos Himno y Bandera awe djasabra riba djasun di mart. Un anochi cu ta canando bunita. Hendenan ta yegando aki plaza ta birando chikito Jeliz pasobra cu ya caba tin hopi hende a yega cerca aki. Awo si el a yena full, manera nos ta bisa mescos cu ayera. Dus nos dushi hendenan di Aruba ta gusta aporta na nos cultura, dus yega pasobra tin hopi cos pa come, Hopi kos dushi pa asina disfrutá e tres dianan espektakular aki riba Plaza di Betico. Nos ta pensa riba dieet bek djaluna, tende? Djaluna nos ta pensa riba dieet bek. Awe ta Sí, djaluna ta ta weekend, ta selebrashon, ta kome algo dushi ku smak sigur sigur. Bonochi na tur esnan ku ta huntu ku nos aki. Bon nochi na Monique Palm den sintonia hunto ku nos ta manda kumindamentu pa Jelice i tambe tio George i ta manda éksito pa Aisha Libiey. Masha danki Monique for di Dakota. Abo tin mas saludos Sí, Jelice? mi a haña pero mi no e no a pone nomber pero el a bisa bon nochi saludos for di Cero Biento. Hopi danki ta Cero Biento i mi kier a manda un kumindamentu tambe pa Vivian Cole for di Minnesota USA den sintonia hunto ku nos. E ta un rubiano Bo ta bibando leu di cas. Bo nochi, bo nochi Vivian, mi ta spera cu e transmision aki y e musica aki ta pone bo pensa un tiki mas cerca di nos isla, di nos curason, pasobra tur Arubiano aki ora nan ta leu, nan curason y nan mente ta semper riba e pida baranca aki cu ta yama Aruba. Aruba ta un isla chikito, pero fuerte, sigur sigur, cu hopi talento, manera nos ta bisa. Dus Aruba ta bria manera su sol, manera e sol lo ta bisa. The one happy island, The the one happy. paradise in the Caribbean ta Aruba. Naturalmente bo nochi tambe ta bai na Tanki Leendert ta bisa on via Diario TV. Masha masha danki pa e sintonia Tanki Leendert. Mi ta mira akinan tambe Marieta Lopez ta bisa bo nochi bo nochi. Bayendo pa Plaza te aki rato scuchando bosonan. Hopi hopi danki Marieta. Sigui manda nos bo mensahe tambe riba 561 6151 Of tambe e number di Jeliz. Asina mes riba mi number ta seis trinta shete un shete nuebe manda bo saludos y tambe bo por manda bo saludos riba e page di Diario TV awor ki nan ta live via Facebook bo por like y share tambe esun di Mas FM shen sinku punto uno sigur sigur e nan tambe bo por manda bo saludos y nos ta manda e saludos sigur sigur. Yes, bo nochi tambe na Jayden. Ku ta on for di di playa tambe huntu ku nos. Bonochi bonochi. Danki na Jayden. Laga mi kòrda bo i yama un danki speshal tambe na Setar Aruba NV, e kompania di bo tambe. Meskos na Universal Technologies Aruba. Bo mesa Jeliz awendia bo ta invertí hopi den bo kas, den bo negoshi. Bo kier pa e ta bon kuidá, bon protehá. Anto mi ta rekomendá bo sigur Universal Technologies Aruba. Nan kamera di seguridat, nan ta pone pa bo sistema di alarma, nan por mes por kontrol'é pa bo via un sistema di monitoreo, sea ta via un sms, bo ta un mensahe por ehèmpel si nan habri bentana di bo kas e e mensahe ta yega den bo telefon òf tambe nan tin e full patrol ku nan mes ta bai wak kiko ta pasa i nan ta yama e ora di polis òf pa bo sa pa sigui hasi otro detayenan Esei tambe. ta hopi bon. Masha bon mes. E ta hopi bon pasobra e Awor ki nan e tempo ku nos ta bibando den dje aktualmente. Exactamente, exactamente. Dus antes mi ta kòrda mi mi wela ta konta mi anto antes nan ta biba porta habrí, bentana habrí, pero awor Awendia un por mas, un por mas. bo no por hasié mas. Ke men si abo ke dumi trankil anochi, Universal Technologies, bo ta yama nan na 588 2283. Meskos tambe un danki spesial ta bai na Albatros Trading, ku ta huntu ku nos Albatros Cargo situá na Wayaca. Laga mi kòrda bo ku tent diesnuebe aki. Aki nan na Plaza Betico tin snack box, tin sushi, tin pan cu frikadel, tin bolo di pampuna, bolo di glas, tin tert. Ya bo sa, masha dushi mes. Un danki special tambe ta bay na, mi ta mira aki Eats and Treats cu ta regala awe cada mucha un dushi, a cupcake. Pa mañan nos tin Mayra Wever, su dogneer di Boca Dushi cu ta bay regala cada cantante. Bo sa nan pakete di cocada, di conserve, masha dushi mes. Danki tambe na Boca Dushi di Mayra cu by the way, Ta bai ta diechos ocho na Mamanita y tambe na Santa Teresita Center pa bende su dushi di cornflakes, su conserve, su bolo di chateau, su bolo di di pineapple ke men ya bo sa ta bai tin dushi ambiente tambe otro siman. Tambe mi tin saludos pa Juni, Beisa ta follow nos riba Diario TV. Tambe mi tin saludos pa Nati Laclay, saludo pa Sonia Verder Bergmeijer y Nati den auto den sintonia di Via Mas FM. Via Mas, masha masha danki. Ya caba nos ta mira riba escenario agrupacion number tres cu ta Alma Folklorico. Mi ta mira Robert Maduro mes para dilanti, mi ta kere e ta bay haci e warm up song. Dus ban pa escenario pa Alma Folklorico. Cocoyoco, mi gai, gai bunita acompáñame. Cocoyoco, mi gai. Landa mi bona ora. Cocoyoco, mi gai. Cocoyoco, mi gallito. Cocoyoco, mi gai. Ay, cocoyoco, acompáñame. Cocoyoco, mi gai. Ay, bona landa mi turmaína. Cocoyoco, mi gai. Ay, cocoyoco, no la llame. Cocoyoco, mi gai. Cocoyoco, acompáñame. Cocoyoco, mi gai. Ay, cocoyoco, mi gallito. Cocoyoco, mi gai. Ay, cocoyoco, acompáñame. Cocoyoco, mi gai. Ay, cocoyoco, mi gallito. Cocoyoco, mi gai. Cocoyoco, acompáñame. Cocoyoco, mi gai. Ay, cocoyoco, no la gai. Cocoyoco, mi gai. Thank you, thank you. Tabata e warm-up song di Alma Folklorico. Anto riba escenario bai mira Robert mes a cante awe nochi pa loke ta e warm-up song. Sona bon, sona bon. El a sona hopi dushi. Semper Robert Maduro ta bin cu su tremendo warm-up song. Su ambiente, su ambiente. Si. Nos kier a manda mas saludos via Diario TV cu nan ta bezig ta wak nos. Saludos pa Juni un biaha mas for di Brandweer Tanki Leenders. Saludos. Buenochi, buenochi tambe ta bai na mi omo Lucas Winterdal dilanti television. Nan a bisa mi cu e tin e volumen a todo dar pa scucha su festival. Aki nan mi tin Aloha, Julies, famia Winklaar tambe ta kla online via Facebook, Kevin, Quincy, Rena y Yaya. Tambe nos ta for di Ensch. Enschede. Enschede. Nice. Jason y Ais, danki pa boso cobertura, pa e bunita canto di e hobennan. Groentjes. Masha masha danki. Nos bai escenario di biaha pasobra ya caba nos ta haya Maria Cristina Petrochi cu un Arubiano di berdad. Mi lombrishi ta derá akinan, sei mi por bisa ku orguyo. Mi kurason anke ta den mi kashi pecho, e ta bati mil biaha mas ku nunka. Ora mi mira mi dilanti, lokual Dios a duna mi. Ora mi lanta tur mainti, mira e solo ku ta bria. Ora mi skucha e trupial ta kanta su melodia, ta mustra mi kon bendishona mi ta. Un Arubiano di berdad no lo rindi su bondad, ta duna respet hasta si e mes no haya. No ta kipra un otro pa su mes bai dilanti, ni con malo cosa hamas e lo rindi. Papiamento e ta papia na promé lugar i ku su alma i su bida protehá su isla. Un Arubiano di bèrdat no mester a nase akinan, pero ta wanta riba nos himno i bandera, ta yuda tur hasta si e mes tine malo, ta traha pa Aruba sigui prosperá. Te eleva su música, te eleva su hendenan, ta wanta nos cultura semper na laira. E no ta warda kiko Aruba por haci p'e, pero ta puntra kiko ami mes por haci. Ta para fuerte riba su pia y den malo ta keda cu un sonrisa servicial y dispuesto pa yuda. Si e momento pa su pais e bandona, den curason y mente semper carga papiamento. Aruba, Aruba. berdad no lo rindi su bondad ta duna respet hasta si e mes no haya no ta kibra un otro pa su mes bai dilanti ni con malo costa hamas e lo rindi papiamento e ta papia na prome lugar cu su alma y su bida proteha su isla. Un Arubiano di berdad. Danki. Nos ta aki bek di Plaza di Betico, sigur sigur nos tin e bonita prestacion di e damita. Segun mi e ta kai den e kategoria di diestres pa diesshete aña, no? Esaki ta Alma Folklorico Maria Cristina Petrochi, no? Den dies. Dies pa diesdos aña. Ah, ta muestra grandi, E ta muestra mas grandi, Ta muestra si, grandi. si, Ku un si. kansion di un Arubiano di bèrdat, sigur un ritmo wals. Kompositor, areglista ta Jadre Cruz. Yes. Anto awor aki nos ta bai haña un kantante ku no ta deskonosí, e di hopi aña ta kanta tambe kaba. Ku ta Lizian Webb, kategoria tambe dies pa 12 aña, ta den nos man. E ta un wals tambe. John Freddy Montoya ta esun ku a den e kaso aki a komponé e kansion, anto Jadre Cruz ta esun ku a areglá e tema aki. Mester bisa ku e tema òf di e grupo Alma Folklóriko kada tres kansion, tur tres a wòrdu areglá pa Jadre Cruz i bo ta mira kon e tambe ta dirigindo awe loke ta e agrupashon musikal. Ban pa e senario pa e kantante Lizian Webb. Bon nochi Aruba. Bon nochi. E progreso di nos dushi tera, tur su encanto, magia y buniteza, cu tur su forsa y su grandeza ta den nos man. E futuro di nos muchanan, tur talento di nos hobennan, tur aprecio pa nos grandinan ta den nos man. Nos ta gara fuertemente timon den nos man y den nos curason. E rumbo di nos dushi isla ta ser. cielo mane piscadó Ta enfrentá tur e tur riba lamá Ku tur su esfuerso i balentia Yena tarai ku abundansia di piská Den kunuku nos ta kultivá Simianan di pas i fertilidat Un sodo den frenta den solo di dia Yena makutu ku fruta bendishoná Rica den naturalesa encantá Sinti bo dichoso i hopi inspirá Gara den man tur kolo i fantasia Buska armonia i trankilidat Ku timon den nos man nos ta fuerte i determiná Pa lucha te final dunando honor na identidat. Ku bandera den nos man duna respet na libertat. Kanta e himno nashonal ku kurason emoshoná. Ku makutu den nos man yen di fruta bendishoná. Ta sembra i kultivá simia di prosperidat. Ku kurason den nos man nos amor ta sigurá. Tur obra i trabou ta den nos man. Ta den nos man. Nos kultura ta den nos man. Nos folklor i tradishon. Tur nos identidat. Nos orashon ku sinseridat. P'e protekshon di nos lugá. No lubidá ku Aruba ta den Dios su man. Ta den nos man. Ta den nos man. Ta den nos man. Danki Aruba! Ey, manera ta yama su mes, Tammy ta Lizzy, Liziette Webb riba escenario cu su tema musical Ta den nos man, un tremendo wals cu a wordo componi pa John Freddy Montoya y nan bo ta scucha atrobe, no? John Freddy Montoya, anto esaki ta un cos cu mi kier mi kier a menciona, no ta un Arubiano, of no a nace na Aruba, pero el a stima e pida baranca aki. John Freddy ta compone temanan musical pa pa Aruba. E ta kombertí den poeta di patria. E ta traha un sin fin di aktividatnan ku hopi amor i dedikashon pa Aruba. Anto mi ta kere ku ta di apresiá un persona ku no a nase aki, pero tin e kultura di Aruba na pecho, pero en grande. Sigur Por sigur. sierto, un bunita letra, no? Hopi bunita Dus e mes. kontenido di e letra ta hopi bon hinká den otro. Dus manera nos ta tur biaha, esei John Freddy ta bin kuné semper. Ban pa e senario pasobra ya kaba nos tin Stephanie Quant. Kon agradecido mi ta di a nace aki na Aruba y kon orguyoso mi ta di ta un Rubiano. Dus, Alma Folklorico, mi ta cla. beyesa ta keda chikito, un obra perfecto den mi wowonan. E arte di universo pa Papa Dios crea. Tanten mi curason ta bati, mi lo sigura bo cu e ta palpita y brota cu e amor cu mi tin pa bo. Di e mas profundo di mi alma mi ta entregando na bo. Mi lealtad, mi sosten, den bon, den malo. Mi ta cueva, mi ta cunucu, mi ta rasa di Injan, di tur esakinan mi ta orguyoso. Esaki ta si mi curason palpita mas duru pa bo, paso e ta si mi Arubiano. Mi ta mazurka ku tiki tumba, un tiki dansa pa tunan variashon. E ritmonan ki ta deskribí mi, hasi mi orguyoso di mi isla. Mi ta mazurka ku tiki tumba, tiki dansa pa duna mi variashon. Mi ta mazurka ku tiki tumba, tiki dansa pa duna mi variashon. E monarquita describí mi, hasi mi orguyoso. Di mi isla, pa mi e úniko den universo. Mi isla ta den mi kurason. Mi ta mazurka, un tiki tumba, un tiki dansa. Mi ta mazurka, un tiki tumba, un tiki dansa. Nos kultura. Nos balornan ku henter mi kurason. Mi ta stim'é, ta stim'é, ami ta stim'é ku henter mi kurason. Nos Aruba, dushi tera, ku henter mi kurason. Ami ta, ami ta stim'é. Ku henter mi kurason. Masha masha danki. Aruba, esaki ta ota pa bo. Bibi directo for di Plaza Betico pa loke ta e festival Un Canto pa Nos Himno y Bandera categoria juvenil. Nos a haya riba escenario e tres participantenan di Alma Folklorico y nan ta hunto cu nos caba. Ya caba nos tin e prome cantante cu ta hunto cu nos cu ta Maria Cristina Petrochi. Maria Cristina bonochi, bon bini cerca nos. Bonochi, danki. Con a bay cu bo? Bon. Contame, esaki ta bo di cuanto aña cu bo ta competi den e festival aki? Di seis. Imagina bo, di seis aña cu bo ta competi y y con e ta ta sinti nervio, ta sinti dushi, ta sinti ok? Contame nos un poco. Nervio. Dicon nervio? Contame dicon nervio. Sa, mi ta haya tur ora prome cu mi subi stage. Pero ora bo bo cuminsa canta ya e nervio ta bay un poco, ah? Un poco, pero. Un poco, sigur, sigur. Awel, mi kier a felicita bo, pasobra bo ta tin un tremendo cancion, bo a presenta masha bunita mes, y como un regalo pa esey tambe, y pa bo sigui aporta na cultura di Aruba, nos tin pa bo un dushi treat akinan cu ta bini di parti nos, dus pa bo tin un bunita anochi, y danki pa engrandece e cultura di Aruba y sigui canta, bo tende? Hopi, pake bo kier a manda cuminamento pa esnan cu ta wak bo awor aki? Mi wela anto mi tantanan grandi. Manda cuminamento pa nan, cuminamento pa nan. Ay. Danki, bo tende, hopi hopi danki. Santa Maria Cristina y nos Sincha Liz cu ta bay combersa cu, ey, ta mi ta Lizzy. Ta mi ta Lizzy. Con bay Lizzy? Ami ta hopi bon, danki. Mi ta wak cu bo ta hopi bon semper abo cu bo smiley riba bo cara, sigur sigur. Bunita trahe. Ken a cosi bo paña? Verena Lian. Verena Lian, bunita por cierto tio George, m'a gusta e e e combinacion di e dress. Pasobra e ta masha bunita mes cu e flornan, manera bo ta wak e flornan, esaki ta e flornan di Aruba, dus masha bunita mes. Y ken a haci bo cabey cu bo make up? Um, um, un señora, mi no sa su nomber. Bo no sa su nomber, bunita, hopi bunita mes, so e flor a match hunto cu bo trahe. Y por cierto, bunita cantica. John Freddy Montoya ta bo compositor, ta? Si. Por cierto, bunita letra hinca den otro y bo areglista ta? Jadrick Cruz. Jadrick Cruz bo a compaña hunto cu Alma Folklorico. Ken ta e grupo y baile cu a baila pa bo? Gucci Dancers. Gucci Dancer. Bo kier gradici na tur esnan cu a yuda bo? Sí, na promé lugá na Papa Dios ku semper ta kompañá su yunan. Mi kier a gradisí na John Freddy Montoya, na Jadrick Cruz, na henter mi famia ku semper ta apoyá mi, na Gucci Dancers i na tur esnan tambe ku ta bin pa aportá nos kultura. Hopi bon Lisi, awe di parti di nos di Mans FM tambe di Diario TV di Iami cu Tio George y hunto cu Eats and Treats nos tin un regalito pa bo pasobra esaki ta pa nos futuronan cantante di Aruba. Masha danki. Bo kier a manda un saludos? Zwaai e man pa Aruba por wak ken ta Lisi. Mi kier a manda saludos pa mi wela na cas cu ta wak mi riba television. Saludos pa tanchi pa mami tambe cu ta on awe riba plaza. Hopi exito Lisi. Masha danki. Danki. Sigur sigur esey ta nos cantante Liziane Webb anto banda mi mi tin un juffrouw na gel aki bisita bria so na gel cu ta Stephanie Quant con ta cu Stephanie bonochi. Bon bon ainda mi ta hopi nervioso pero mi ta mi ta contento cu loke mi a haci. Mi ta kere ta nervioso mi ta kere bo ta mas excited cu nervioso si Stephanie. Well, si, si, mi, mi por ta gañando si mi a bisa no. Den e caso aki, abo ta e unico awenochi, e unico cantante cu tin un tema cu tin e wals, e mazurka y e tumba. Dicon esaki? Um, well, e aña aki nos, well, nos kier a duna manera un poco variacion, nos kier a mustra nos folklor, paso, ya, mayoria di biaha nan ta showcase manera wals, tumba so. Pero awo mazurka e dansanan ainda falta un poko ritmo. Dus e aña aki mi ke men pakiko no pakiko no trese mas diferente ritmo dilanti. Dus asina el a reda den otro, awenochi nos a partisipa, mi ta kontento ku nan. Loke mi ta gusta di bo Stephanie ta ora ku bo ta riba escenario bo ta gewoon biba ku e publico, bo ta biba ku bo show, bo ta baila, bo ta kanta, bo ta bula, anto esei ta bonito no ku e publico ta biba ku bo tambe. Sigur, e ta hopi nice, ta hopi nice. Esaki ta di dos bia ku bo ta traha ku Jadrick, right? Sigur, si, di dos bia. Ma danki pa yuda bo pa awe nochi. Well, na prome luga mi kier a gradisi Papa Dios, pasobra sin dje nos no lo tin asina hopi oportunidat. Anto mi kier a gradisi Meneer Jadrick, Meneer Jadrick, e a pone e kantika den otro, el a trese, el a pone letra, el a areglá. Dus el a saka un kantika hopi nèchi tambe. Mi kier a gradisí mi famia, mi famia ful, anto tur hende, tur hende ku a apoyá mi, tur tur hende ku a yuda mi, masha masha danki di kurason. Mi ta kere ku si. Señora Gaby konta, mi a gusta, mi a gusta e shimis asina hopi. Na Colegio Arubano tambe cu awenochi tambe lo resona un cantica hopi hopi bunita mes. Anto sigur na tur e docentnan nan nan tambe a manera looking forward to loke mi por a trece aña aki. Meneer bo ta wak tambe di George su coach ta Sí, tambe. tambe t'e, tambe t'e. Ruth Gary tambe ta hunto cu nos. Mi kier a felicita bo Stephanie pasobra un bia mas bo ta aporta awenochi na e cultura di Aruba. I p'esei mi sus kere bisa bo danki sigui kanta, pasobra mi ta bisa bo semper, mi sa di unda tur e stem grandi ta sali di kurpa chikito ei, pero bo tin un stem gewoon ku ta espektakular. I di na nomber di nos di Diario TV, Mas FM, i tambe Jeliz e serbidor aki, un tri dushi pa bo di Eats and Treats, pa bo enjoy di bo anochi, ok? Masha masha danki. Éxito! Éxito! E tabata den e caso aki Stephanie Quant cu tabata hunto cu nos. Ban conversa cu Ruth un rato no? Mi ta kere sta importante pa nos conversa cu Ruth, Ruth Gary. Nos ta Pa yama yega cerca nos Ruth aki pa bin Gary. conversa. By the way, Ruth Gary ta ganadora aña pasa hunto cu su yu di e festival. Aha, Ruth a gewoon pasa dilanti camera. Wou aki, Ruth, haci bo na casa. Aki, sinta bo aki nan cerca mi. Sinta bo cerca mi, sinta bo cerca mi. Ganadora aña pasá di e festival hunto ku su yu muhé ku ta Stephanie Gravenhorst. Ruth, konta, ayera mami nos a mira bo, nos a por a kombersá, pero awe si bo t'ei, anto full excited ho. Sí, hopi excited, hopi contento di wak un un Plaza Betico asina yen. Mi ke sa awe ta mas yen ku ayera. Emocionnan ta grandi pasobra bo sa bo ta dedica. E muchanan ta dedica, e mayornan ta dedica, e publico ta expect lo mehor de lo mehor cada biaha y abo kier duna nan esey, bo kier brinda nan esey. Bo sa bo ta train diasnan, simannan, hera lunasnan pa algo asina. Pa nos ta hopi importante di trece un bon presentacion. Mi ta kere e publico, ya, pa awe nochi Stephanie ta ta mi prome alumno cu a cu a trade up awe. E publico a biba cu nele. Su cancion tawata tin cuatro diferente ritmo, mane boso por a wak, dus ta algo full otro, pero mi ta kere publico a aceptele bon. Cuanto alumno bo tin awe nochi riba escenario? Ayera tres y awe tres. Si. Y pa mayan bo tin? No, pa mayan, pa mayan nos ta habri e anochi, dus ami cu Stephanie ta habri e anochi, pero nos no tin, nos, ya, nos tin algun, algunnan cu nos ta, cu ta hopi cerca di nos curason, pero en berdad nos ta desea nan tur hopi suerte pa mayan, e ta algo bunita, e ta algo fuerte, pa mi e ta e, e festival di mas prestigioso di Aruba, y ami no sa, y e ta. Mi ta sinti ku e ta e festival di e kalidat mas haltu. Bo ta haña kantantenan inkreiblemente profeshonal ta partisipá den un festival asina i p'esei hopi biaha bo ta bo ta bo mes ta pensa manera bai e aña aki òf no, bai e otro aña òf no. Pero e ta hopi e ta un e ta un rush hopi dushi, e ta un feeling hopi dushi. Ku mi ta kere e ta e ta hopi dushi pa pa bo eksperensi'el. Si. Mi ta kere abo ta un gran kantante, bo tin hopi aña riba esenario, aña pasá bo a gana e festival aki den kategoria grandi. E ta un emocion bunita komo mayor, komo coach di por mira bo muchanan tambe kompetí riba esenario. Suerte pa awe nochi i mi ta sigur mañana nos lo ta ei trempan pa mira abo perform hunto ku Stephanie pa habri e tremendo festival aki. Masha danki, mi ta invitá ful e pueblo di Aruba Masalmente meskos ku nan a bin awe, bin mañan mesun kos pasobra nan ta tres anochi hopi grandi i hopi speshal pa Aruba su himno i bandera. Danki Ruth. Exito. Ruth, nos tin un regalito tambe pa bo. Di Eats and Treats. Ya bo sa, un dushi cupcake. Lekker, lekker. Lekker, lekker. Si, no? Danki Ruth. Nos ta bai pa nos casa comercial, anto ora ku nos ta bek, nos tin mucho mas pa bo aki nan mes for di Plaza Betico pa loke ta Festival Un Canto pa nos himno y nos bandera. Diario TV, Canal 48, hunto cu bo. Seitar ta lansa su servicionan cu mas hopi boshi data mes. Mas data cu Seitar, chel chel basila bandi pul TikTok. Una cu bo ta conexion non-stop, boshi data mi no por stop. Mas data cu Seitar, mas cu bo por imagina. E wegi data ta domina, busca di bo ban conecta. Mas data, mas data cu hybrid, mas data, mas data cu postpaid, mas data, mas data cu prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Komishon Selebrashon di Dianan Nashonal i Ministerio di Kultura ta invitá nos komunidat pa manifestashon kultural dia diesshete di mart, Union ta hasi forsa di nos baranka tan stimá riba Plaza Betico Croes. For di seis or i mei di atardi ta kuminsá ku un benta di kuminda krioyo, kos dushi i artesanianan lokal. Pa ocho or di anochi e programa ofisial ta kuminsá ku diskurso, poema i un konsierto bou enkargo di e hóben maestro Chris Cross i pa sera e anochi e legendario banda Musical Time. Diesocho di mart, dia di nos himno i nos bandera, selebrashon ta sigui riba plasa ku e seremonia protokolar ku nos mandatarionan. Koro di nos muchanan di skol, e mainta lo klausurá ku desfile di nos gruponan di scout, deporte, gubernamental i gruponan ku ta traha na desaroyo di nos hóbennan i komunidat. Aruba, ban lanta nos bandera i selebrá den gran forma nos Dia Nashonal! Albatros Cargo ta un kompania Rubiana ku ta yuda bo ku e proseso di bo dokumentonan i karganan pa yega Aruba sin dolor di kabes. Nan ta un kompania konfiabel i lo perkurá pa kumpli ku bo. Tur siman nan tin container ku ta bini for di Miami i tambe for di Hulanda i Europa. Bo no tin adrès na Merka, bo no sa kon pa haya bo produktonan? Yama nan awor aki mes na sinku, ocho seis, 51 diesinko. Nan ta situá na Wayaca 31 B i ta abrí di djaluna pa djabièrna di ocho or pa sinku or di atardi. Albatros Cargo ta kla pa yuda bo. Diario TV, Canal 48, hunto cu bo. Oy, si. Nos ta bek aki fo'i di Plaza di Betin ku kondushi un ambiente di Rincon Boys ku su warm up song. Ta mi hendenan. Ta mi hendenan. Tio George nos tin mas saludo sigur sigur pa manda awe nochi sigur aki Plaza di Betin ku ta yenando yen yen aktualmente. Totalmente, bo sa nos kier a manda un komindamentu pa nos televidentenan i tambe oyente for di Alaska. Imagina bo. For di Alaska den sintonia ku ta den e kaso aki pa Shannon i tambe Thomas Ras ku ta for di Alaska mirando nos via nan plataforma tambe digital. Un bonochi ta bosnan tur. Tambe na Tanchi Amy, Tanchi Amy ta huntu ku nos e ta bisa bonochi mi sobrino George i Jelise. Tanchi Amy ta on ku boso via kanal 48. E kora a keda boso masha bonita mes. Handsome George i espektakular Jelise. Danki danki Tanchi Amy. Masha danki. Kier a manda saludos tambe pa Nati y Luis cu ta den sintonia for De Vuist. De Vuist bonochi. Nos ta pasa pa escenario pasobra ya caba nos tin Jaylon Machado. Ki ora mi mire obra di su man, Aruba manembo ta yama, Cu un naturalesa incomparabel. I olanan precioso ta pasa bo. Bo hendenan ta dorna cada skina cu afecto contagioso y sin igual. Bo conoci pa tur den mundo. Bo santo di lama a sa di koutivá tur kurason ku a biba bishitá bo. Bo reisnan ta plantá den goso i libertat, besnan ku balentia bringa pa bo. Aruba bo ta parti di mi alma, mi ta stima bo ku henter. Tabata Jaylon Machado cu a sa di lanta e publico Chelis den den na Plaza Betico aki. Hopi aplauso, hopi aplauso bo ta wak. Hasta hurado no a bati man p'e. Si, bunita tema musical, bunita presenta, bunita canta, articula. Den e caso aki bo mester cu un tremendo composicion di Luis Carlo Cortez. Areglista ta Raul Piar cu tambe dirigi e banda, dirigi e coro. Wow, bo ta mira con. Mi ta kere tantu Raul como Jaylon a entrega todo por todo ke tema musical aki. Sí, bo ta wak Jaylon a duna un bunita presentacion. Bo ta wak el a biba cu e cantica. Hopi importante no, ora un cantante ta canta, dus bo ta scucha kico e ta canta. Dus Jaylon, bo ta scuchando kico e ta canta. Su articulacion ta hopi bon, el a bay bon den tonada, dus el a bay super bon. Sí, bo sa Jaylon ta un guy cu mi conoce di hopi tempo. Un guy ku tin masha durf. No tin miedu di nada, bo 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 bisa djel hasi esei, e ta hasié pa bo. Mi ta kòrda un tempu nos a MC loke ta yega di Sinterklaas. Anto ful un show riba pla, aki na Plaza Betico. Djel tabata, ya, mas di tres aña pasá. Subi stage, MC ku nos, gewoon manera sin miedo. Mi sa ku e ta traha tambe ku Karakantenchi, ke men, bo sa, e muchanan asina aki ta great di por mira kon nan ta riba escenario, nan ta baila, nan ta gosa pasobra ya kaba. Nan tin nan escenario ta nan cas, nan plataforma cu nan ta presenta riba dje y mi ta sigur cu Jaylon tin un gran futuro pa loke ta no solamente den e mundo aki di canto pero tambe den loke ta animacion, den loke ta bo sa presentacion, mi ta kere guy ki tin hopi talento. Sigur sigur Jaylon hopi exito, so un bonita prestacion awe nochi. Yes. Y nos tin mas saludos. Correctamente. Bo nochi Jelis y Tio George, tremendo transmision. Esaki ta bin di parti di Juan Carlos Gil na Ponton. Exito pa tur participante, asina cu bo por ariba escenario bo ta un ganador. Exactamente, tur cantante cu subi awe riba escenario ya caba ta un ganador. Mi tin mas saludos ki nan. Saludos ta bai pa Roxana y Chichi cu ta mirando boso na TV y tambe e Helen y Norma cu tambe ta mirando bosonan y Jordan cu ta tende bosonan via radio di Mas FM 105.1. Super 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 super. Ya caba nos ta mira cu Rincon Boys a baha awor cu nos ta mirando riba escenario cu Aiwa Los ta subi. Aiwa Los ta bai compaña uno, dos, tres cantante. Ku ta Jayron Kok, Juruk Lanoy i tambe Jurian Lanoy. Nan ta wòrdu akompañá awe dor di Aiwalos. Aiwalos, sigur sigur tambe mi ta kere nan ta bai bezig pa kuminsá ku e warm up song. Manera nos ta wak un plasa kompletamente yen aktualmente. Nos kier a manda saludos pa tent number diestres. Esei ta e tent di Fundashon Pro Kultura. Esei ta e saludos pa nos gran dama, no, ami ta gran dama cultural, nos dama grandi cultural. Dama grandi cultural. Dama grandi cultural. Ya, Jelis, ya bo ke bira damita cultural, ha? Ya mi ke bira damita cultural. No, sigur, sigur. Un bonochi tambe ta bai na Marieta. Bo sa Marieta ta bisa nos ku e ta akinan, pero e ta, el a manda mensahe pa nos, e di, Hopi mas hende ku ayera. Hopi mas hende ku ayera, di manera el a para. Pero el a yega si, el a yega, el a yega. Nos sigue manda comindamento tambe pa Stanley. Bon nochi Stanley cu ta mira nos live for di Canal 48. Masha masha danki na tur esnan cu ta bezig ta mirando nos via Canal 48. Tambe scucha nos via bo mas 105.1. Nos ta bay cumpli cu nos casnan comercial. Aki rato nos tin mucho mas pa bo pasobra anochi ta basicamente yong ainda. Ke ben si bo ke yega, yega tin hopi tent, hopi koe come, hopi koe bebe. Pero prome cu nos bay. Nos tin Jaylon, Jaylon Machado ku ta hunto ku nos aki. Sintá bo serka Jelis pa nos por kombersá ku Jaylon ku a kaba di presentá riba esenario. Kon ta? Bo ta serka George Winterdahl. Klaro, kon bai? Mi ta bon, danki. Di mes ke ta bon pasobra nos a wak riba esenario todo por todo. Bo mester Jaylon ta un no ta un kara deskonosí dus pa henter Aruba. Dus e ta subi esenario, e ta yega hasi su kos. Kon ta Jaylon? Ami ta bon, kon bai ku Jelis? Ami ta bon danki, bo mesa nos a disfruta di bo tremendo presentacion, dus hopi pabien, dus bo a bai ku un tremendo banda tambe, ku Rincon Boys, i kon bo a haña bo mes ariba stage? E tabata excelente, atrobe un otro experiencia, i pa mi e tabata un experiencia nobo, i ya. Danki. Prome biaha den Hubenil? No, esaki ta mi di dos biaha den Hubenil, anto esaki ta mi di cuatro biaha participando den un canto pa Rusia Mini Bandera. Awor Jaylon e ta despues di cuatro aña, kiko e ta? Nervio, excitement, felicidad, Tur contento? cos den uno. Y como ta dominé? Ya, nos tin ku dominé pasobra Nervin por dominá nos. Exacto, bo ta mira, bo ta mira ta bisa bo, e bon contesta toch? Si ta ora bo ta nací bo ta riba escenario. Correcto. Jaylon, nos tin un treat pa bo, Jeliz? Sí, nos tin un treat pa bo di Eats and Treats. Dus ya bo sa bo por saboriele. Dus esaki ta di parti di nos, di Massa Fam 105.1, tambe di Diario TV y di Tio George y Jeliz. Danki, danki. Éxito, bo tende? Bo kier a manda Thank you. saludos? Mi ta manda saludos pa tur esnan na cas pasobra mi no sa si mi tur mi famia yega. Awel, poniendo di parti Jaylon, a nos ta bai un break, a rato nos tin mucho mas for di Plaza Betico. Diario TV, Canal 48, hunto cu bo. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel chel basilá bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon nònstòp, boshi data mi no por stòp. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imaginá. E wegi data ta dominá, buska di bo ban konektá. Mas data, mas data ku hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Komishon Selebrashon di Dianan Nashonal i Ministerio di Kultura ta invitá nos komunidat pa manifestashon kultural dia diesshete di mart, Union ta hasi forsa di nos baranka tan stimá riba Plaza Betico Croes. For di seis or i mei di atardi ta kuminsá ku un benta di kuminda krioyo, kos dushi i artesanianan lokal. Pa ocho or di anochi e programa ofisial ta kuminsá ku diskurso, poema i un konsierto bou enkargo di e hoben maestro Chris Cross i pa sera e anochi e legendario banda Musical Time. Diesocho di mart, dia di nos himno i nos bandera, selebrashon ta sigui riba plasa ku e seremonia protokolar ku nos mandatarionan, koro di nos muchanan di skol, e mainta lo klausurá ku desfile di nos gruponan di scout, deporte, gubernamental i gruponan ku ta traha na desaroyo di nos hobennan i komunidat. Aruba, ban lanta nos bandera i selebrá den gran forma nos Dia Nashonal! Albatros Cargo ta un kompania Rubiana ku ta yuda bo ku e proseso di bo dokumentonan i karganan pa yega Aruba sin dolor di kabes. Nan ta un kompania konfiabel i lo perkurá pa kumpli ku bo. Tur siman nan tin container ku ta bini for di Miami i tambe for di Hulanda i Europa. Bo no tin adrès na Merka, bo no sa kon pa haya bo produktonan? Yama nan awor aki mes na 586 51 15. Nan ta situá na Wayaca 31 B i ta abrí di djaluna pa djabièrna di ocho or pa sinku or di atardi. Albatros Cargo ta kla pa yuda bo. Diario TV, Canal 48, hunto cu bo. Ya caba riba escenario, nos ta mira agrupacion Aiwa los cu ta preparando pa nan bai nan tema di di chekeo pa pa loke ta e e sonido. Laga mi cora si tur nos televidente cu pa nuebe or nos ta bai pasa pa e sorteo naturalmente di diario. Dus pendiente pa esey pa nuebe or. Aki rato mester bo cumpra bo bo number bo mester suerte suerte suerte. Si awor aki nan nos tin Aiwa Los cu ta bai bini cu nan warm up sound y por cierto nan tin tres cantante cu ta Jayron Kock, Jairuh Lanoy y Jurien Lanoy. Yes, categorianan di tur tres ta dies pa diesdos aña. Nos ta mira akinan cu nan ta bini cu tur tres ta un dansa. Ok, tur tres ta un dansa ke men nos ta den espera pa loke ta mira e presentacion di naturalmente e cantantenan di Aiwa Los. Pero laga mi manda un cumbindamento aki, ta bisa di ayera mi ta wak bo tio, nice nice. Bonochi bonochi, Nessun a manda e mensahe aki. Tambe na Clarina Thiel cu ta on for di Hooiberg. Saludos pa G on Air y tambe pa Jeliz. Mucha feliz. Feliz. E muher fuerte, ah, muher Sí, fuerte. muher fuerte. Nos ta mira cu e anochi aki ta canando bonita, Jeliz. E cambionan ta bay bastante rapido pa loke ta e bandanan musical. Algun agrupacion a escoge cantantenan di ayera pa por acompaña nan awe. Pa loke ta na warm up song, dus hopi great mes di mira esaki. Un publico cu ta gewoon gozando di e ambiente y tambe gozando di cada tent di cuminda y cosnan dushi cu tin aki riba plaza. Y bo sa ki mi ta gusta mas, Tio George, cu ayera tawata asina yen riba plaza y awe atrobe. Dus nos Arubianonan ta stima nos cultura. Nos ta gusta un fiesta. Nos ta gusta un fiesta. Ya caba nos ta bay presenta, prepara pa mira riba escenario Aiwa Los. Cu ya caba ta completamente riba escenario cla, full na cora bisti pa nan nan warm up song, dus nos ta basa pa escenario. Mami saba cu awe ta digi cora. Awe ta digi cora. Awa yobe, bon chamblanse, Ate ora dusha yega pa nos ban. A mira! Ate ora dusha yega pa nos ban simada. Prende! Awa yobe, maisha crece. A mira! Awa yobe, boncha nace. Ate ora dusha yega pa nos ban simada. Ate ora dusha yega pa nos ban simada. E ma planta maishi nu pampuna, ma planta balen tambe. Ma planta maishi pampuna, tomate cuba tambe. Ate di pidi awa pa nos awa pa labana. Pidi shelu su yudansa pa un poko awa por kai. Ba mira! Awa yobe, maisha crece. Awa yobe, boncha nace. Ate ora dusha yega pa nos ban simada. Ate ora dusha yega pa nos ban simada. Awa, awa! Awa yobe, maisha crece. Ba mira! Awa yobe, boncha nace. Ate ora dusha yega pa nos ban simada. Ate ora dusha yega pa nos ban simada. Jesus feliz segura, avanza que murió. Jesus feliz segura, avanza que murió. Yo guanto pa para, pa de solta, pa guara guara na respeta. Guarando no para, pa de solta, pa la ganishi na respeta. Ade! Awa yobe, maisha nace. Awa yobe, boncha nace. Ate ora dusha yega pa nos ban Suave bandera, suave. Ate ora dusha yega pa nos ban simana. Awa. Awa yobe, maisha crece. Ah, mira. Awa yobe, boncha nace. Ate ora dusha yega pa nos ban simana. Ate ora dusha yega pa nos ban simana. Hey, kap, kape maishi kap. Hey, kap, kape maishi kap. Va mira. Hey, kap, kape maishi kap. Hey, kap, kape maishi kap. Kape maishi, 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 kape. Awa yobe, maisha nace. Awa yobe, boncha crece. Ate ora dusha yega pa nos ban simana. Ate ora dusha yega pa nos ban simana. Awa yobe, maisha nace. Awa yobe, boncha crece. Ate ora dusha yega pa nos ban simana. Ate ora dusha yega pa nos ban simana. Danki. Ey, e dushi tema musical aki, no? E Simadaba, bon aki, awa yobe, dushi. Maisha crece, dushi. Naturalmente, ay walo, sa tambe acompaña tres cantante, nan nan warm up song tabata gewoon fabuloso, el a, bo sa e publico tambe a goza di e temanan musical aki, temanan cu bo ta scucha tur dia, bo ta scucha nan awe nochi riba plaza. Esey mi ta gusta mas di tur grupo cu presenta ora nan bin cu nan warm up song, nan ta bin cu tremendo cancionnan cu bo sa cu tin hopi tempo sin scucha nan. Y bo sa cu tur a bin cu un tema diferente, ni un a bin cu un tema cu a ripiti. Sí, esey ta corecto Tio George, pasobra semper bo ta scucha e mesun cantica, e mesun cantica, awor aki nan bo ta scucha diferente. Diferente. Y a caba nos kier a manda combinamento tambe, Alicia ta bisa nos e ta perdiendo tur su ter di pruim cu di aki riba plaza. Alicia, sigur sigur bo bo ta perdiendo pasobra di berdad nos a mira cu tin hopi cos dushi, tert, a cocada, masha dushi mes, chocolate y pinda, tur esey tin na e tenda cu tin akinan. Mi kier a manda kumindamentu tambe pa Prisca, Prisca Kwan, mama di Stephanie i Priscilla, ku tambe ta manda kumindamentu pa nos. Bonochi tambe ta bai na Cathy Helder, na Armando i na Nurien, ku tambe ta on via Canal 48. Masha masha danki. Ya kaba Jalice, nos ta preparando pa e prome kantante di Aiwalos ku ta bai ku un tema musikal ku ta Ban Fontein, Ban Kosecha. Bo ta mira e masha leuk bisti kla pa kosecha i su nomber ta Jayron Kok. Ban pa escenario. Cunukeronan tur ta presente pa nos por cosecha pa Aruba. Aruba, ata bo cosecha. Sabana laira zwaai bo bandera, sinti un yu di tera. Cunukeronan awe nos tei planta Aruba. Oh oh yeah. Gaya canta bon trempan, anunciando un otro dia. Papa bon a bilanta, mi ta cunucu nos ta bai. Aruba, ban contei pa nos cosecha. Papa chapi piki shovel, garetian cunucu nos ta bai. Hali pata y emburi con que gana pa nos yega. Aruba, ban contei pa nos cosecha. Nos a yega nos cunucu, nos rutina cuminsa y se bandera di Aruba. Pa viento caricia. Un solo fuerte con sonrisa. Cu ta alegra nos dia. Tori prikichi, chuchu y nos ta wordo saluda. Aruba, ban contei pa nos cosecha. Papa Wong a manda mi trae landais pa prepara simia cu mi puchero cu abra clave simia pa procesa esto un bon cosecha cu awe Aruba di cultiva. Aruba, ban contei pa nos cosecha. Papa Wong a cuminsa planta, den a florece. Aruba bam bam planta, pa nos sigui engrandece. Planta guarda awa, pa nos cura nos sigui planta. Generacion pa generacion. Na montaña nos ta planta bon, ma planta pampuna, bonchi tambe abo. Ma planta promete patata dushi cu carrot, maishi rabo y tapush. Pa basi pampa nos ala push, pa apoya cunukeronan, pa nos arubiano por sigui cultiva. Aruba, Tabonera, Suaye, suay, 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 dushi. Papa Wong a cuminsa planta, den a florece. Aruba bam bam planta, pa nos sigui engrandece. Planta guarda awa, pa nos cura nos sigui planta. Generacion pa generacion. Na montaña nos ta planta bon, ma planta pampuna, bonchi tambe abo. Ma planta promete patata dushi cu carrot, maishi rabo y tapush. Pa basi pampa nos ala push, pa apoya cunukeronan, pa nos arubiano por sigui cultiva. Aruba, somos bandera, suaye, suay, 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 dushi. Pa nos cosecha. Danki! Tremendo tema musical di Jayron Kok sigur. Ban Fontein, ban cosecha Angelis. Mi gusta su paña. Hopi leuk. Dus el a bin estilo di cunukero hunto cu e sombré cunukero. Mi ta kere ta na su lugar ora cu bo ta canta cancionnan asina, cu bo ta bisti manera bo cancion, bo titulo di bo cancion ta bisa y e ta hopi great, no? Exactamente, sigur sigur. E mi kier a manda un palabra di cumindamento pa Ulrich Feliciano cu ta for di Colombia. Saludos Ulrich. Tambe na La Clay cu ta bisa hopi exito pa Jayron Kok. Mildred Jacqueline ta bisa, Éxito pa mi yu Sherby Lanoy di Aiwa Los y mi nietonan Jurian y Jurek, tambe pa Jayron, sigur sigur masha masha danki p'esey. Candida Leon ta manda bonochi y e ta bisa e tent number 12 ta gewoon campeon. Super bon. Esey ta bon pasobra a manera mi ta wak aki ta tur e tentnan ta yen pasobra tin hopi kos pa kome, hopi kos dushi, hopi kumindanan krioyo y mi ta kere nos ta bai stage bek pasobra e siguiente kantante ku ta Jayron, Jayrek? Jayrek Lanoy. Ban sigui kuné. Ban pasa pa escenario. No stop di soya, no entrega. Lucha pa nos isla, nos Aruba respeta. Pa nos cana riba e baranca tan stima. Pa opina nan apertura. Ta nos momento pa demostra. Orgullo y honor. Cultura y folclor. Pa sigui cumple, pa engrandece. Hunto nos a canta, no tin nada pa kibre. Familia, nos a sigui traha p'e tradishonnan. Nos tin ku balor'é nos Aruba. Sigui protehé nos kultura. Sigui engrandesé. Eso! Zona danza! nochi televidentenan, bon bini na otro sorteo presenta pa Bequi Lottery. Awe ta 11 di maart 2023. Mi kier desea boso suerte y nos bai pa e premio di diario. Y e prome premio di diario ta ocho, shete, nuebe, zero, 87, 90. Y nos ta bai pidi dos premio di diario. Y di dos premio diario ta uno, kuater, uno, shete. Dies kuater, dies shete. Y nos a sigui pidi tres premio di diario. Y di tres numero di diario ta nuebe, nuebe, shete, zero, 99, 70. Y awor mi ta por ripiti e numero ganador pa e sorteo di diario. E prome premio ta ocho shete nuebe sero, e di dos premio ta uno kuater uno shete, e di tres premio ta nuebe nuebe shete sero, e kuater skina ta ocho sero nuebe nuebe sero y e tres skina ta sero nuebe sero. Nos ta sigui pa Super Four, un florin di kuater sifra bo tin chans di gana 5000 florin y un florin di tres sifra bo tin chans di gana 700 florin. Y e numero ganador pa Super ta 0, 6, 6, 0, 0, 6, 60. Un pabia no ta felis ganador ancora cu mañana nos tin Super 5 y nos lo ta back pa 3 or. Pasa un felis anochi. Diario TV, Canal 48, hunto cu bo. Cultura di Aruba Nos timon y bandera Nos lucha di nos grandinan Amor pa nos Aruba Mane candela den nos curason Nos tin cu cuida den tur tradicion Mane candela nos ta waya Pa grandece nos cultura Pa tradicion di nos historia Nos tin cu aye pa nos cultura. Con nos bandera, pa nos Aruba, nos festival, no ni forza, Arubianonan, nos dia nacional, con nos historia y pa nos cultura. Con nos bandera, pa nos Aruba, nos festival, union y forza, Arubianonan, nos dia nacional, con nos historia y pa nos cultura. Nos ta bek aki for di Plaza Betico pa loke ta bira Festival di Un Canto pa Nos Himno y Bandera su di binti edicion pa loke ta categoria juvenil. Nos ta e ultimo cantante pa loke ta Aiwa Los. Nos ta bai un rato pa loke ta e sorteo di diario pero nos ta bek sigur akinan na Plaza Betico. Un Plaza Betico completamente yen, un publico entusiasma cu hopi gana. E tentnan cu tur nan bishitantenan bendiendo nan cosnan dushi ke men all out sigur awenochi ta bira un bia mas Exitoso un pabien sigur na e comision organisador, na Aaron Arenas cu mi cu su team cu a traha masha duro mes pa e bunita evento aki y cos ta ganando hopi bunita. Nos tin nos participantenan cu ta ya caba hunto cu nos cu a caba di presenta cu Aiwalos. Nos ta bay conversa cu nan naturalmente. Nos ta cuminsa cu e mucha homber cu a bay Fontein pa e bay cosecha. Sigur sigur esaki ta Jayron. Jayron con ta ke bida? Bon. Bo, bo, bo cara taba ni cora, e paña ta hopi calor? Sí. Contame un poco di, di bo tema musical. Di cuanto biaha bo ta participa? Prome biaha. Prome biaha, dus contame un poco. E tabata nervio, bo tabata excited, con, con, con e sentimento ta? No, ya, e ta excited. Ya, prome biaha, dus mi no sa ki mi ta expect. Dus ya, prome biaha, ya. Y awor cu bo a caba di canta, cu e publico a reacciona, como bo ta sinti bo? Mi ta sinti mi bon. Esey ke mi cu nos ta bay haña bo un par di biaha mas riba escenario? Yes, sigur. Sigur, sigur. Nos ta hopi great esey. Ken yuda bo cu bo paña? Ken yuda bo cu bo vestuario? Mi mama y, yes, mi mama. Mama, ok. Yes. Anto esey ta bo wela, no? No, si. Si, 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 si. Ah, wela tambe. Di nan, sigur, sigur. Wak, cuanto camera tin ta filmando bo awor akinan? Pa mira, ta artista grandi bo ta caba. Bo tin camera di Diario TV, bo tin CNN, bo tin NBC, bo tur ta filmando bo awor aki. Ken bo kier a cuminda cu ta mirando bo na cas? Mi kier a cuminda Tanchi Chinda na cas y mi kier a cuminda Papa Dushi na cas. Ok, anto, hablando di Papa Dushi, bo sa cu mi tin algo dushi pa bo, no? Mi tin un regalo pa bo, ya cu bo a canta asina bunita, nos tin un regalo di parti Eats and Pieces pa bo enjoy, anto Sigui canta, sigui apoya y aporta na Aruba su cultura, bon? Danki. High five. Exactamente. Esey ta nos nos chikitin cu tambe a canta awe. Ban Fontein, ban cosecha Angelis. Eso, nos tin aki nan tio George, dos ruman. Sigur sigur mi sa, mi conoce nan di chikito nan ta canta caba y nan a bolbe bek. Con ta? Hopi bon. Bon danki. Un danki. Boso nomber ta, mi ta wak nan Jairuk Lanoy y Jurien Lan, Jurien Lanoy. Jurien? Aha, Jurien, aha, si. Jurien y Jairuk. Kon a bai riba scenario? Ami haña e stage hopi dushi ku mi por a kanta anto wak hendenan. Si, bo gusta wak e hendenan? Si, bo no ta nervioso? No. No, ni un tiki so. Dus bo gosa hopi riba stage? Si. Si, hopi dushi. Si, sigur sigur mi ta kere ku bo ta un mucha hopi bibo, ku hopi entusiasmo. Sigur mi ta kere ku mami ku papi ta hopi kontento ku bo sta riba stage bek. Pasobra despues di basta tempu bo sa bolbe bek kanta pa Aruba i mi ta kere ku bo sta super super kontento. I bo kier manda saludos? Ami lo kier a manda saludos pa mi tanta i mi primo ku ta na Hulanda awor aki. Wow, nan kier manda saludos pa, si bos ke kumindá nan manda tin kamera einan bos por kumindá. Wa, oma tambe tei, sigur sigur pa aportá tambe mami, mami tambe tei sigur pa support. Ma, mami ta full emoshoná. Si, Mami ta full claro. emoshoná ta yora Mami aki. semper ta, mami Sí, ta semper ta yora. all out ku su dos Sigur, yunan, sigur, sigur, sigur. sigur. Nos ta bai papia un tiki ku e ruman, ruman hòmber mas grandi. Kon ta? Bon danki. Tur kos ta bon? Si. Si? I kon bo a sinti bo mes riba stage? Kuminsando djis ma ora mi ruman ta kanta tiki nervio pero ora mi a subi mi a djis hal'é na banda. Sigur no pasobra ora bo bira un tiki mas grandi por ta e nervio ta bin un tiki asina pero despues ora ku bo kuminsa kanta despues e ta kita tòg? Si. Ma waba riba stage full al out den su mes el a biba cu e cantica mi sa mi conoce bos di chikito cu semper bos ta gusta y mi papi y mami semper ta apoya boso y corda bo sigui cu pasobra bos ta bon artista. Danki. Kier a manda saludos? Si mi kier a manda saludos pa mi mama Sira y pai cu ta bisa wami na cas y mi kier a manda saludos pa mi oma tambe. Wow, Super, keda super super nice. super. Bo kier a manda mas saludo esunnan ku ta afó of bo por wak ni camera, wak e camera einan, bo por manda saludos. Manda saludo, shake hands, si, sigur sigur, wak oma tambe ta wak bo. Nos tin un regalito pa boso di Mas FM 105.1, tambe di Diario TV y tambe di Jelis y di Tio George. Ya ku bo sta kanta asina bunita, bo sta haña un regalo di parti di nos pa boso sigui kanta y aportando nos cultura, ok? Masha pabien y hopi exito awenochi. Danki, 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 no? danki. Tur kos bon. Exito. Sa ki ta e Masha muchanan, danki. rumannan talentoso sigur sigur ku ta partisipá semper i ta aportá na nos kultura. E ta gewoon amazing no di por mira y por ta televidente no ta wak pero patras di e camera e mama ta ta para y ta gewoon lagrima ta basha di emocion di entusiasmo pasobra e ta great no no un bo tin dos cu ta Dos participa yu. tras di otro ke e tabata hopi emocion pero mi ta imagina hopi nervio tambe. Bo sa un mayor ta bira mas nervio ke yu. Si, mi ta imagina. Esei ta di mes ku semper semper un mayor ta bira mas nervio ora ku nan yu partisipá pasobra kòrda bon do tur kos mester bai bon no manera ku nan kier. Eksaktamente, ora ku nan nos ta bira ya kaba riba esenario e grupo Rejoice. Rejoice ta bai kompañá den e kaso aki tres kantante ku ta Shangelina Leon, tambe Eisha Libiey i nan ta bai kompañá tambe Melody Franken. Dus ta tres kantante ku No ta deskonosí, ya ku tur tres a kanta kaba. Den e kaso ki festival Voz di Kiniki sigur nan a kanta i hasta gana. Dus ta kantante ku nos ta bai ta looking forward pa nan pa mira awenochi kon nan ta bai presentá. Ya kaba Zulaika ta kla prepará pa dirigí loke ta bira e grupo. I nos ta mira kayaba un chikitin ku a subi esenario i tambe naturalmente ku ta bai ku nan warm up song awenochi hunto ku e grupo Rejoice. Ban pasa mesora pa loke ta bira esenario pa presentashon di e grupo Rejoice. Canta nos ta cant'é, waya nos ta way'é, canta i way'é, nos himno i bandera. Eba! Ata mi kina un biaha mas ta canta pa mi Aruba. Mi curason ta emociona ora nos himno resona. Mira e cuater colornan blanco, blauw, geel y cora ta resalta e beyesa di nos bandera, ta resalta e grandesa di nos tera. Aruba ta e isla caminda cu mi a nace. E ta un isla encanta y pa hopi admira. Cu su historia, su cultura y tradicion, su himno y bandera. Ta nos herencia, Aruba ban cuide y mantene. Aruba dushi tera y sa bo bandera. Sea orguyoso di ta yu di tera. Aruba dushi tera y sa bo bandera. Cu orguyo mi ta cante, cu tur respet mi ta waye. Aruba dushi tera y sa bo bandera. Sea orguyoso di ta yu di tera. Aruba dushi tera y sa bo bandera. Si bo ta. Eso, esey ta e tremendo cancion di prueba di Rejoice! Esey tabata Kitay de Jong cu ayera por cierto tio e tabata na tercer lugar den e festival di Un Canto pa Nos Himno y Bandera y awe el a habri cu e warm up sound cu Rejoice. Bo sin cu mi ta haña hopi bunita y interesante ta cu e gruponan aki ta bin bek e muchanan cu ayera competi a clasifica of no clasifica pero nan ta bin bek cu nan, nan ta laga nan presenta nan tema musical. Pasobra mi ta kere ta importante no, kada mayor ta hinka hopi plaka den kada tema musikal, pa loke ta komposishon, loke ta areglo, e bestuario pa nan por presentá. Bo sa, semper bo ta hasi gasto, anto mi ta kere ku si bo por pa e mucha por presentá mas hopi posibel durante di e diferente festivalnan, aktividatnan. Dus djaki banda ta basa un invitashon tambe, sigur na Bonochi, saludos na tur esnan ku tin aktividatnan, bo sa. Invita e muchanan aki no, pa nan ta na bo actividad y por canta y presenta nan tema musical tambe. Asina mes tio George, di manera nos ta wak nos tin cu bay stage, paso e prome cantante di grupo Rejoice cu ta Cien Gelina. Gelina Leon. Ban pa escenario. Mi ta stima mi isla, mi ta stima mi baranka I p'esei, p'esei awe, for di mi kurason ta nase un kansion. Isla felis, isla enkantá. Isla kaminda mi a nase. Riba nos dia nashonal, ku gran orguyo lo mi selebrá, ku mi bandera den mi man, ku orguyo mi himno lo mi kantá. E baranka aki no tin pa igual'é. Chikit i grandi ban protehé. Ta nos baranka e ta, nos isla stima. Manera gran famia nos mester sali selebrá. Ta nos baranka e ta, nos isla stima. Ta diesocho di mart, ta nos dia nashonal. Ta nos baranka e ta, nos isla stima. Kore rònt i admirá nos beyesa natural. Ta nos baranka e ta, nos isla stima. Ay Aruba mi patria stima, mi Aruba stima, mi promesa na bo ta di sigui studia y progresa pa contribui na bo bienestar. Hobennan ban aporta. Y mantene nos custumbernan. No mas violencia. No mas desunion. Pa logra un Aruba miho, nos mester traha man den man. Un solo nashon, un solo vishon. Awo ta ora ban demostrá. Na nos baranka e ta, nos isla stima. Manera gran famia nos mester sali selebrá. Na nos baranka e ta, nos isla stima. Ta diesocho di mart, ta nos dia nashonal. Na nos baranka e ta, nos isla stima. Kore rònt i admirá nos beyesa natural. Na nos baranka e ta, nos isla stima. Ay Aruba mi patria stima. Na nos baranka e ta, nos isla stima. Manera gran famia nos mester sali selebrá. Na nos baranka e ta, nos isla stima. Ta diesocho di mart, ta nos dia nashonal. Na nos baranka e ta, nos isla stima. Kore rònt i admirá nos beyesa natural. Na nos baranka e ta, nos isla stima. Ay Aruba mi patria stima. Ay Aruba. Nos baranka stima. Danki! Y esey ta Shangelina Leon, anto naturalmente cu Nos Barranca e ta un tumba, tema componi pa Zulaika Geerman y tambe aregla pa Zulaika Geerman Jelis. Sigur sigur awe nos tin tres participante awor aki nan pa Grupo Rejoice, awor aki nan ta bay pa Asia Libre cu tambe ta un cantante desconoci. Cu tambe ta bay subi riba escenario awor aki nanan pa asina presenta su cancion. Exacto, mester bisa Jelis cu cada tema musical den e caso aki Rejoice tin tres cantante, Zulaika a aregla y compone tur tres cancion di e grupo aki. Esey mi ta bisa ta wak tur tres, un ta tumba, un ta wals y un ta dansa. Yes, dus tres ritmo diferente, dus mi ta hopi Imaginacion, hopi fantasia, hopi creatividad a pasa den mente di Zulaika. Zulaika tin hopi cancion, desde ayer a caba nos ta wak cu nos compositornan mes, cu areglistanan mes ta competi contra otro. Dus esey ta hopi importante pasobra esey ta e hiba e mensahe y e cancion tambe, e ritmo cu mes ta pegahoso pa asina nos publico y hurado tambe catch, no? Sigur cu si, pasobra ta bunita. E ta competencia, pero competencia sano, competencia bunita, unda tur mucha ta apoya otro, cada compositor, cada banda ta apoya otro. Nos ta bay pa escenario pasobra nos tin a caba e presentacion di Asia Libiey cu ta bay cu Aruba, nos paraiso. Mi ta sinti mi mes orguyoso di e pida baranka aki ku su hendenan kariñoso, hende amabel i luchador. Nos flora i nos fauna ta un gran tesoro di e ambiente natural. Nos bandera, nos himno i nos escudo ta patrimonio di nos pais. Aruba cu gran respet mi ta canta bawe. Pa con chikito nos isla por ta, rond di mundu e ta conoci. Mi Aruba ta un paraiso. P'esei ta nos deber cuid'é i balor'é. Nos cultura i tradicionnan nos tin cu mantené pa conservá locual ta di nos. Di nos alma i curason mester sali un cancion pa como yunan di tera huntu bisa. Aruba cu gran respet nos ta canta bawe. Un paraiso nos Aruba ta. Hogar di e Arubiano, destinacion di e turista. Un paraiso nos Aruba ta. Cu su hendenan talentoso y respeta. Un paraíso nos Aruba ta. Diferente nacionalidad pero un solo identidad. Un paraíso nos Aruba ta. Di berdad nos Aruba ta un paraíso. Un paraíso nos Aruba ta. Hogar di e Arubiano, destinacion di e turista. Un paraíso nos Aruba ta. Cu su hendenan talentoso y respeta. Un paraíso nos Aruba ta. Diferente nacionalidad, pero un solo identidad. Un paraíso nos Aruba ta. Di berdad nos Asia! Esey tabata Asia Libley cu Monita Wals. Aruba, nos paraiso. Nos paraiso, bunita, bunita prestacion, sigur, sigur di Asia Libley. Asia Libley ta un cantante caba, por cierto, pa hopi aña caba ta participa den e festival di Un Canto pa Nos Himno y Bandera. Y bo sigur ta interesante, bo sa cu cada bia cu e cantante caba y otro ta subi, Bo ta haña e grupo di di e kaso aki ku ta Elite ku ta hasiendo e loke ta sound ta bin ku e mic na altura di e kantante. Ya bo no ta haña kada biaha kantante mester subi baha mic e stem no sona bon. Bo sa e ta hasi un tiki mas nervioso ora ta di kompetensia ke men den e kaso aki nan ta bin ku nan ta bai patras midi e mucha su altura pone e mic na su na su bos na su na su na su na su boka pa e por kanta bon. Nan ta bai ku nan riba stage ora kada mucha tin e mic na su nivel. Asina mes tio George, pasobra normalmente bo ta haña e stand kaba pone anto hopi di kantantenan no sa kon pa mishi ku e stand pa pone na e haltura. Mi ta kere esaki ta un bon trabou di Elite ku ta hasiendo awe nochi i ayer anochi tambe. Dus nos kier a duna nan un pabien tambe pasobra nan tambe ta hasi nan esfuerso pa e tres dianan aki den e festival di un kanto pa nos himno i bandera. Pa tur kos kana bonita naturalmente. Nos ta bai ku e di tres i tambe e ultimo kantante pa loke ta bira grupo Rejoice. Su nòmber ta Melody Franken. Kategoria ku e ta kompetí den dje ta djestres pa djeshete aña. E ta bini ku un dansa komponí areglá pa Zulaika Geerman i su tema ta Sinti bo orguyoso i nos mester sinti nos orguyoso di ta biba riba e pida baranka aki ku yama Aruba. Ban pa e senario pa nos haña Melody Franken. Nos dia nacional, un dia tan special, un dia cu nos tur tin cu para keto y gradici nos baluartenan cu awe nos tin un himno y bandera. Sinti bo orguyoso di bo idioma, sinti bo orguyoso di bo cultura, sinti bo orguyoso di bo tradicionnan, sinti bo orguyoso di tu identidad. Aruba celebra, ban celebra den grandi. Aruba celebra, pero nunca lubida. Di unda nos ta bin, unda we nos ta y cu bista fiho pa un miho mañan. Aruba ta conoci pa su cordialidad, ma huntu mantene, no lag'e bai perdi. Duna respet, mustra bondad, duna man y nunca spera nada bek. Sinti bo orguyoso di nos hendenan. Sinti bo orguyoso di nos historia. Sinti bo orguyoso di nos logronan. Sinti bo orguyoso di nos isla stima. Tabata Melody Franca nan ta sinti bo orguyoso nochi dansa awe nochi pa sera loke ta e parti aki di Rejoice. Anto banda di mi nos tin ya caba e cantantenan cu a join Rejoice awe nochi. Nos ta combersa cu e bunita damita aki cu ta Shangelina Leon. Semper semper mi ta bisa e fout no. Sangelina. Mi ta corda cu el a bisa mi un par di bia caba con mi ta bis'e pero semper mi ta bisa e fout. Esaki mi cu bo nomber ta Demasiado bonita y un poco complica Sangelina, pero pabien pasobra bo ta uno pa canta hopi bonita, bo ta bisti hopi bonita tambe. Contame un poco como a sinti awenochi riba escenario. Mi a sinti un tiki nervioso pero despues cu mi a cuminsa mi a bay riba stage mi por a wak tur hende cu mi famia na banda mi a cuminsa di sinti mas bon cu mi mes so. Bo ta contento como con tur cos ta bay awe? Si. Esaki ta bo di cuanto aña den e festival aki? Pa di Betico di tres. Di tres. Awa con e ta sinti? E nervio, entusiasmo? Contame un poco. Mi no por. E ta e ta un mezcla di tur cos mi ta kere no? Bo tin un poco nervio, bo tin entusiasmo, bo kere pa tur cos bay bon. Awa bisa mi ken yuda bo cu bo bunita paña? Esey ta ta Juffrouw Amy. Juffrouw Amy, super super bon. Awo ken bo kier a cuminda cu ta mirando bo na television awor aki? Mi famia. Cuminda nan, cuminda nan. Bisa mi nan nomber. Sercia, Tanti y hopi mas cu mi no por bisa pero. Y ken y ken tur bo kier a bisa danki cu a yuda bo awe nochi? Mi wela Jesselyn, mi opa Stanley, mi dos omonan Sandra y Samir, mi mama Siante, juffrouw Amy y Zulaika. Well, mi kier a felicita bo pa bo presentacion, a la vez na nomber di Diario TV, bo mas 105.1, colega Jelice y mi persona, nos ta regala bo un bunita regalo aki y sigui participa y engrandece Aruba su cultura. Masha danki. Danki na bo, exito, bo tende? Jelice, y bo ta combersa cu Asia. Eisha, kon ta? Bon, hopi bon. Eisha ta super contento awe, sigur sigur. Eisha, konta mi, kuantu aña bo tin ta partisipando den e festival di himno i bandera? Esaki ta di mi di nuebe aña, mi a kuminsá di ora mi ta tin seis aña, so hopi tempu. Wow, ta hopi. I bo a gana vários biaha den finalista òf bo a yega gana un biaha? Sí, mi a yega gana ku mi kantika Chuchubi, anto e restonan mi a sali di dos lugá, di tres lugá, mi kone. Esei ta bon. I ken a komponé i areglá bo kansion? Zulaika German. Zulaika German. Manera nos ta wak, manera ami ku tio George ta bisa, Zulaika German tin basta komposishon ku areglo. I ken a kose bo bunita trahe? Nos a kumpr'é. Nos a kumpr'é afó, so ya. Ta hopi bunita, algu ful diferente. Bo kier a manda saludos? Mi kier a manda saludos pa ful mi famia ku ta bisa wak na televishon. Sigur sigur. Sorry mi ta corta un rato. Bo ta den combinamento special di Monique Palm. Wow! Awel hopi hopi exito. Awor aki nos tin un regalo pa bo. Sigur no? Sigur nos tin un regalo bonito asina aki nan di East End Treat. Dus esaki ta bin di parti di Mas FM 105.1, tambe di Jeliz Feliz hunto cu Tio George. Danki, hopi danki. Bo kier a manda saludos na cas? Sí, pa tur hende ku ta bezig ta wak na kas. Esei tabata Asia Libre, masha éxito tambe awenochi. Esei ta Asia i nos ta pasa mesora aki banda pasobra nos ta kombersá ku e kanante number tres ku a wòrdu kompañá awe pa Rejoice, un kara no deskonosí ku ta Melody. Awor aki dan si danki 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 Alton bo tei bo tei. Nos ta kombersando ku Melody Franken tambe ku ta huntu ku nos aki. Melody, bo di tres aña den festival, pabien, un tremendo presentacion. Con a bai awe nochi? Awe nochi bai hopi bon, mi ta ta hopi contento pa bin participa atrobe despues di basta aña sin keda participa, so mi ta just hopi contento. Cuanto aña bo ta bek? Tres aña. Despues di tres aña bo ta bek y e feeling mi ta kere una bia un manera, Djilis por bisa bo, manera bo ta un artista cu bo subi escenario, bo baha un rato bo ta haña su falta y bo ta bin bek. Sí, ma e hopi falta di con canta riba un scenario. Dus awor a keda cu poder di Dios, bo no ta bay faya hopi aña mas pa bo subi bek riba un scenario. No. Ken tur bo kere yama un danki pa a yuda bo awe? Mi kere yama danki na mi tanchi cu a cosi mi shimis, Hileni cu a haci mi make-up. Masha bonita mes. Danki. Y con grupo Rejoice cu mi por a bin atrobe cu nan den grupo pa bin canta. Sigur, sigur. Anto den e caso aki nos tin un regalo pa abo tambe. Pasobra bo ta aporta grandi na nos cultura cu bo canto, anto esaki ta un regalo na nomber di nos emisora Mas FM, hunto cu bo Diario TV, colega Jelice y mi persona, sigui canta, sigui engrandece Aruba su cultura y nos ta keda apoya bo all the way. Danki. Bo kier a cuminda na cas? Si, mi kier a manda saludos na mi tanchi na Hulanda cu ta bista wak mi awo. Cumind'e, cumind'e pe wak bo esey ta di parti Melody. Melody, masha masha danki, exito, bo tende? Danki, ayo. Esey ta Melody Franken cu ta hunto cu nos tambe awenochi pa loke ta festival aki di Un Canto pa Nos Himno y Bandera. Nos bai cu nos casnan comercial, ora cu nos ta bek nos tin mucho mas pa bo aki na mesa Plaza Betico. Eshanan anochi ta yong ainda pasobra tin un par di cantante mas pa subi kimen si bo ke yega aki banda, yega bo trankil, tin hopi koe come, hopi koe bebe, ambiente sigur sigura aki na Plaza Betico. Aki rato nos tin mucho mas pa bo. Diario TV, Canal 48, hunto cu bo. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel chel basilá bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon nònstòp, boshi data mi no por stòp. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imaginá. E wegi data ta dominá, buska di bo ban konektá. Mas data, mas data ku hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Komishon Selebrashon di Dianan Nashonal i Ministerio di Kultura ta invitá nos komunidat pa manifestashon kultural dia diesshete di mart, Union ta hasi forsa di nos baranka tan stimá riba Plaza Betico Croes. For di seis or i mei di atardi ta kuminsá ku un benta di kuminda krioyo, kos dushi i artesanianan lokal. Pa ocho or di anochi e programa ofisial ta kuminsá ku diskurso, poema i un konsierto bou enkargo di e hóben maestro Chris Cross i pa sera e anochi e legendario banda Musical Time. Diesocho di mart, dia di nos himno i nos bandera, selebrashon ta sigui riba plasa ku e seremonia protokolar ku nos mandatarionan. Koro di nos muchanan di skol, e mainta lo klausurá ku desfile di nos gruponan di scout, deporte, gubernamental i gruponan ku ta traha na desaroyo di nos hóbennan i komunidat. Aruba, ban lanta nos bandera i selebrá den gran forma nos Dia Nashonal! Albatros Cargo ta un kompania Rubiana ku ta yuda bo ku e proseso di bo dokumentonan i karganan pa yega Aruba sin dolor di kabes. Nan ta un kompania konfiabel i lo perkurá pa kumpli ku bo. Tur siman nan tin container ku ta bini for di Miami i tambe for di Hulanda i Europa. Bo no tin adrès na Merka, bo no sa kon pa haya bo produktonan? Yama nan awor aki mes na 586 51 15. Nan ta situá na Wayaca 31 B i ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa sinku or di atardi. Albatros Cargo ta kla pa yuda bo. Diario TV, Canal 48, hunto cu bo. Y nos ta bek akinan for di Plaza Betico. Bia mas un danki ta bay na Setar Aruba NV. Mescos tambe na Albatros Cargo. Y mi no mag di lubida di corda bo tambe riba Universal Technologies Aruba pa bo cas, bo negoshi keda bon cuida, bon proteha. Yama nan na 588 22 83 pa loke ta servicio di camera di seguridad, alarma, tur esaki na encargo di Universal Technologies. Angelis, bo tin saludos? Si, mi kier eigenlijk manda saludos pa, na mi wak e nomber kinan, manda saludos pa Laurina y Ino Cuandes cu tambe ta on ta mirando nos na TV. Tambe mi kier a manda saludos pa e personanan cu a traha e cupcake awe pa nos, tambe ta den sintonia hunto cu nos, Masha, masha di Eats danki. and Treats. Tambe nan tin un special riba diesocho di mart, nan tin un snacks box cu ta kroket, keshi. Sorry, cheese balls, pastechi, webo yená, sushis di tuna, omelet, cupcake, pamboyo. Dus bo por yama nan libremente na 563 1089 pa bo snacks box. Sigur, ban pasa pa escenario pa e tema musical den e caso aki di Tipico Colegio Arubano. Ban baile, ban zoye, fo'i mainta trepan, te seis ora i mayan. Ban baile, ban zoye, fo'i mainta trepan, te seis ora i mayan. Ta seis ora i mainta i m'a lanta trempan. M'a prepara mi mochila i m'a faha mi lomba. Nos ta i baila seu, Nos tei baila seu mishon riba e ritmi tambu. Ban baile, ban zoye. Fo'i mainta trepan te seis ori mayan. Ban baile, ban zoye. Fo'i mainta trepan te seis ori mayan. M'a topa ku Peruchi i m'a topa mi swa. Nan tur ku nan bati pinchi, nan tambe ke a baila seu. Hendenan humilde, gainan di hopi rasa. Mi shon tambe ke a baila seu. Ban baile, ban zoye. Fo'i mainta trepan, te seis ori mayan. Ban baile, ban zoye. Fo'i mainta trepan, te seis ori mayan. Dushi, oh! Ban baile, ban zoye. Fo'i mainta trepan, te seis ori mayan. Ban baile, ban zoye. Fo'i mainta trepan, te seis ori mayan. Ta seis ori mainta i m'a lanta trempan. M'a prepara mi mochila i m'a faha mi lomba. Nos tei baila seu, nos tei baila seu mi shon riba e ritmi tambu. Ban baile, ban zoye. Fo'i mainta trepan, te seis ori mayan. Ban baile, ban zoye. Fo'i mainta trepan, te seis ori mayan. Te seis ori mayan, te seis ori mayan. Te seis ori mayan, te seis ori mayan. Danki! Esei tabata e tremendo tema ku a wòrdu presentá pa Típiko Kolegio Arubano. Anto mester menshoná Jelis ku e kantante aki ku ta Ryan Ras ta e mes a kanta e tema i e mes ta bai partisipá awor aki. E mes a kanta e warm up song, dus un dushi ritmo, un dushi kanshon, Ban baile, ban gose, e hopi dushi. E hopi dushi mes, mi no sa, den mi, esaki ta mi pensamentu, mi opinion, mi sa si abo ta pensa komo kantante, si e tabata na su lugar pa e mes a kanta, e por ta por kansa su stem pa su kanshon awor aki? Den e kaso ki nana, ami no lo kanta un warm up song. Pasobra den e kaso ki mi lo usa tur mi energia, mi voz pa asina pa mi por ora mi bay kanta mi cancion, vooral si ta un wals, pa duna e energia. Pero ya por ta e ta tin algo otro den su mente, dus ban wak con esaki ta bay. Ban pa escenario mesora. Karg'é, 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 karg'é. Mi kier pa mi stem wordo scucha for di ama nota. E sero di mas alto ku mi bos por trese speransa i na orea di Dios mi tononan por yega. Dios proteha nos hobennan, ilumina nan manera di pensa, laga nan ser prudente i pensa Frecuente con nan por yuda nan pais. E cambio cu nos mester ta cuminsa na nos. Paso ta nos e futuro p'e generacion cu lo bin. dje. Apresiá nos hendenan i nan diversidat, nos kultura, nos kustumber i tradishon. Futuro ta den nos man, aktua awe pa mañan nos kosechá. Lanta ariba hobennan no laga nada pa mañan locual bo por haci awo hacié pa bo pais Stime cumple bo semper duna amor ta di nos tur e ta ta nos lugar di paz Bo isla mester di bo p'esey dune bo curason den bon y den malo wak bo tey Si bo no tey mi so no por cargu'e Hoben lanta para y carga bo pais. Bo isla mester di bo cargu'é. Dune bo curason cargu'é. Den bon i den malo cargu'é. Hobe lanta i cargu'é, cargu'é. Hobe Masha danki Aruba! Wow! Tabata tema musical aki di Rayen Ras anto un dushi wals Cargué. Mi a gusta e composicion masha hopi mes cargué. Y con Rihanna carga e cancion tambe no? El a carga e cancion dus y bo ta wak con e hobennan bo sa esaki nan ta e hobennan cu a participa bo bisa e musiconan bo ta wak esun cu a dirigi e banda con full into it e tawata biba cu e cancion. Hobennan di Colegio Arubano, bo sa esta tipico Colegio Arubano. Dus e nan bo ta mira ku e hóbennan tambe ta destakando den e e ámbito aki. Ta hopi great di atmirá i apresiá nan trabou tambe i naturalmente nan talento. Asina mes Tio George i mi a gusta e vos, un vos angelical masha bunita mes. Dus bo ta wak ku e ta tawa koe e tononan abou, e ta ta koe e tononan ariba. Ya, manera mi ta ta bisa ku e por a bai mas mihó. Den mi concepto, paso si e no a canta e warm up song, paso e tabata un bonita cancion por cierto, pero toch asina mes e publico a biba cune, el a haya hopi aplauso, sigur sigur masha pabien na Rien. Sigur cu si! Naturalmente mi kier a yama bo un bia mas danki no pa naturalmente na Setar Aruba NV, na Universal Technologies Aruba y mescos tambe na Albatros Cargo y nos tin mas saludo cu ta drentando aki dan keto bay. Riba nos telefon aki 561 6151. Danki, danki pa e tremendo reaccion cu nos ta ricibi na tur parti di mundo cu ta mirando nos awor akinan via bo Diario TV canal 48. Na Susan Quant, bonochi, bonochi na prima Susan. Tambe mi a haya cumindamento aki for di Sombré na Pajó y Mamachita cu ta den sintonia dilanti nan Diario TV ta mira e festival aki. Masha masha danki na Sha Noguera cu ta bisa danki pa haci esaki posibel pa nos na cas por presencia esaki via Diario TV. Aunke nos ta na pena, nan ta bisa cu aki tin hopi mas ambiente, pero nan ta contento cu nan ta na por ta na cas y gozando di esaki. Famia Silberry, famia tambe for di San Nicolas cu ta den sintonia y ta manda exito na tur participante. Sigur sigur tio George, nos ta sperando Rian pa asina nos por combersa cune un rato asina pasobra e ta unico segun mi cantante Unico di, pa si. Tipico Colegio Arubano, por cierto bunita presentacion, bunita warm up song y segun mi ta kere cu e muchanan aki merece nan aplauso pasobra Aruba tin talento no. Hopi talento pa parti naturalmente. Nos ta mira cu riba e escenario awor aki nan ta tumando lugar e cambio di banda. Nos ta bay haña awor Carlito y su gang cu tambe ta bay compaña un participante. Pero tambe cu nos ta warda riba e cambio di banda aki, nos ta bay cu nos compromisonan comercial. Aki rato nos tin mucho mas pa bo akinan for di Plaza Betico pa loke ta festival Un Canto pa Nos Himno y Bandera, seccion juvenil. Diario TV, Canal 48, hunto cu bo. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel chel basilá bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon nònstòp, boshi data mi no por stòp. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imaginá. E wegi data ta dominá, buska di bo ban konektá. Mas data, mas data ku hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data ku prepaid, mas hopi boshi data na Seitar. Komishon Selebrashon di Dianan Nashonal i Ministerio di Kultura ta invitá nos komunidat pa manifestashon kultural dia diesshete di mart. Union ta hasi forsa di nos baranka tan stimá riba Plaza Betico Croes. For di seis or i mei di atardi ta kuminsá ku un benta di kuminda krioyo, kos dushi i artesanianan lokal. Pa ocho or di anochi e programa ofisial ta kuminsá ku diskurso, poema i un konsierto bou enkargo di e hoben maestro Chris Cross i pa sera e anochi e legendario banda Musical Time. Diesocho di mart, dia di nos himno i nos bandera, selebrashon ta sigui riba plasa ku e seremonia protokolar ku nos mandatarionan, koro di nos muchanan di skol, e mainta lo klausurá ku desfile di nos gruponan di scout, deporte, gubernamental i gruponan ku ta traha na desaroyo di nos hobennan i komunidat. Aruba, ban lanta nos bandera i selebrá den gran forma nos Dia Nashonal! Albatros Cargo ta un kompania Rubiana ku ta yuda bo ku e proseso di bo dokumentonan i karganan pa yega Aruba sin dolor di kabes. Nan ta un kompania konfiabel i lo perkurá pa kumpli ku bo. Tur siman nan tin container ku ta bini for di Miami i tambe for di Hulanda i Europa. Bo no tin adrès na Merka, bo no sa kon pa haya bo produktonan? Yama nan awor aki mes na sinku, ocho seis, 51 diesinko. Nan ta situá na Wayaca 31 B i ta abrí di djaluna pa djabièrna di ocho or pa sinku or di atardi. Albatros Cargo ta kla pa yuda bo. Diario TV, Canal 48, hunto cu bo. Y nos ta live bek aki dan cu bo Canal 48, Diario TV, bo mas 105.1. Y nos ta bay conversa cu e cantante cu a caba di baha for di escenario cu su tremendo presentacion hunto cu Colegio Arubano, e tipico Colegio Arubano. Su nomber ta Rayen Ras, full na cora, bonita bisti, ke amor patrio. Rayen, con ta? Bon, bon. Como a sinti bo awe nochi cu bo presentacion? Mi ta mi ta sinti el a bai hopi bon, e aplauso y con mi mes ta ta sinti tur cos a sinti hopi bon. Nos a comenta awor e Jelise cu bo servidor cu bo ta tin un challenge, pasobra den e caso aki bo mes a durf di haci e warm up song y despues canta tambe. Con bo mes sinti cu esaki a bai? Of dicon bo a haci esaki? Wel, dicon? Wel. E manera ku esaki a bin ta ku mi mes a kanta e kantika, anto sa nos meneer Jadre Cruz a bisa manera, ey esaki lo ta un bon warm up song, anto di esei el a bin. Anto toevallig anto mi ta e úniko ku ta sa tur e letranan ke men ke men maya mi mes ta kant'ele pero tambe den un manera el a yuda mi el a yuda mi prepará mi mes pa kiko ta ta bin. So bo ta bo ta bo ta den mas ku tres bo stèm tambe pa bo pa bo Sí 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 sí. I mas mas komo ku bo a bira un poko emoshonal riba esenario konta mi dikon. Well well Mi mi tin un mi tin un kos ku ku ora mi kanta bo sa bo tin ku sinti e emoshon pa trese bo mensahe dilanti i tambe mi a wak mi a wak mi wela mi a wak mi wela yabou ante tambe ta den yora ke men ke men mi tambe mi tambe a kuminsá si si. Awor ken a yuda bo ku bo vestuario i bo peinado di awe? Mi vestuario y mi cabey ta nos esaki ta di di shop si bo ta kier sa ok. Propaganda no paga. Di shop sponsor mi. Pero Hopi bunita. Cu mi mama tambe yuda mi cu mi vestido cu mi cabey cabey haci pa Leo masha danki Leo. Leo Harms? Si. Wow. No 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 sorry sorry Leo Leo Man Sanchez. Ah, ok, Leo Sanchez. Ah, ok, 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 ok. Nada. Ya como que está bonita, va a hacer tremenda presentación. Ah, nos un regalo pa bo, naturalmente, na nomber di Bos Diario TV y Bos 105.1. Ke bo kier cuminda na cas cu ta mirando bo? Um, na cas mi kier cuminda mi wela, mi mama, sabi nan, um, mi mama, mi tata, tur hende, mi famia, mi amigonan. Um, sí, asina. Bueno, masha danki. Sigui canta, sigui granse Aruba su cultura. Masha masha danki. Danki Rayen, sigur Hopi sigur. éxito Rien. Nos ta pasa pa escenario pasobra tin e warm up song awor akinan di Carlito y su gang. Ai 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 nos tin dushi bida Nos tin e cosa di mas bunita Nos mester abri wowo pa nan Biba bon awe paso bon sa mañan Ai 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 nos tin dushi bida Nos tin e cosa di mas bunita Nos mester abri wowo pa nan Paso net e bonan ta bai trepa Yeah. E bida aki ta un ratu so Tur dia tin ku selebrá E tempo ta pasando awo Awe bo tin bida maña bo no sa E bida aki ta un ratu so Tur dia tin ku selebrá E tempo ta pasando awo Awe bo tin bida mañan bo no sa Nos tin dushi bida Nos tin e cosnan di mas bunita Nos mester abri wowo pa nan Paso net e bonan ta bai dre Paso net e bonan ta bai trepa Thank you, thank you Carlito y su gang. Tabata e warm up song di Carlito y su gang, anto nos a haña en den cas aki Jeon. Mama, Jeon t'ei bek. Bo mester ora cu Jeon t'ei tur e muchanan ta core bay dilanti, no? Entonces awor Jeon chikito asina kinan cu tabata presenta, awor kinan e mes ta lanta su grupo. Y mi ta kere nan a yama e grupo aki Carlito y su gang, mirando cu nos ta haña awor aki nan Carl Anthony, dus bo mester Carl, pasobra chikito el a bira Carlito. Carlito el a bin berdad manera nan ta bisa di ora cu e ta canta Tumberito, dus nan a cambia e nomber pa Carlito pasobra normalmente su nomber ta Carl Petrochi, dus mi ta kere nan a pone e nomber ey y lanta e nomber tambe e banda pa pone asina nan. Sigur cu si, e ta bin cu un tema musical cu ta bay yama Mucha di. Yama nota. Ban pa e scenario. Tren pa riba pia, Cana bai te school tur dia ta tende para canta. Muchi ama no ta yen di fantasia, Subi riba e seru alto na para nan ta canta. Calantoni Petrochi, yu di Petrochi di e Petrochinan. Nan ta yama tata Yonchi pero su nomber ta Jonathan. Mi mama mes ta tromp, su hendenan Mick Janet, pero una. ta yama mi muchi yama nota Muchi yama nota Tren pa riba pia Cana bai te school tur dia Ta tende para canta Muchi yama nota Yen di fantasia Subi riba e seru altu Na para nan ta canta. Saki te anochi, die anochi, die anochi nan. Mami ni yama nota ku full mi gang pa mi canta bosona. Isa e bandera, canta dushitera. Muchi yama nota ku sangrin jam drama den etera. Muchi yama nota, tren pa riba pia. Cana bai te school tur dia, ta tende para canta. Muchi yama nota, yen di fantasia. Subi riba e seru altu na para nan ta canta. Bonita mi vida, wak den mi cara. Subi riba e seru altu na para nan ta canta. Subi e top di seru, pone un bandera. Pa tur hende mira cu aki banda tin yu di tera. Soy Acalito. Muchi Amanota. Bonita mi vida. Muchi Amanota. Wak den mi cara. Muchi Amanota. Subi riba e seru altu na para nan ta canta. Subi e top di seru. Pone un bandera. Pa tur hende mira cu aki banda tin yu di tera. Soy Acalito. Muchi Amanota. Duende. Muchi Amanota. Den pa riba pia. Cana bai te school tur dia ta tende para canta. Muchi Amanota. Yen di fantasia. Subi riba e seru altu na para nan ta canta. Muchi Amanota. Danki! Tabata Carl Anthony cu su mucha di yama nota ca dal bon awenochi. El a dal tremendamente un dushi dansa. Tur hende a biba con el. Sigur sigur un hopi aplauso tambe. Nos tin hopi saludos pa. Manda nan, manda nan, Nos sigur. tin hopi saludos. Nos tin super Asia tambe proud of you. Dansa bonita dansa pa pa Carlito sigur sigur. Zulaika ta on di Boneiro hopi bunita. Hey Zulaika, bonochi bonochi. Saludos Zulaika Zulaika. ta on. Zulaika ta on. Sigur saludos tambe for di Piedra Plat, famia Faro, La Kleesprok, sinta pafó den sintonia saboreando crêpe di Go and Snacks. Esei ta Vale la pena, Linchi Linchi, Sprok. Linchi Sprok. Nos ta combersa cu dama grandi cultural cu no por perde celebracion aki. Anto mi a comprende cu tin hasta un tent cu ta bende cosnan masha dushi mes. Bonochi, bonochi, bon bini na e bunita evento aki. Bonochi, bonochi. Con bai Justin un biaha mas danki pa e invitacion, danki pa e anochi bunita aki ta super bunita. Si, nos tin un tent, danki na boso, danki na cada persona cu a bin cerca nos, nos no tin nada mas. Nada mas, pero nos haya algo dushi kinan, kiko esaki ta? Si, boso haya un dushi papaya stoba. Cayente, cayente. Ta cayente, cayente. Cayente. Di biaha nos a hasa e Johnny Cake, di biaha ta tur cosa ta cayente, cayente. Funchi hasa e momento ei pa cada un haya. Kere mi, mañan ta mesun cos nos ta bay tin atrobe. Ah, mañan nos bay tin sopi carne, nos bay tin funchi cu su keshi cu no por falta, nos bay tin papaya stoba, concomber stoba, ke men un tradicion unico. Tent number cuanto? Tent number diestres. E ta Fundacion Pro Cultura Arubano na man di Shipreke. Na man di Shipreke, sigur sigur. Wel, masha masha danki. Great goods di sa cu tur cos a caba. Esaki mencionan mañan. Si bo ke come algo dushi, tent diestres. Mane bo yega, bishita nan pasobra e ta caba. Danki, nos sigui gosa di anochi. Danki, danki Tio George, danki Jessy. I love you. Thank you so much. Hopi danki, danki. Nos ta bai sabore'é un diski asina. Sigur, sigur. Anto, papiando di e mucha di Yamanota, laga mi papia ku e mucha di playa aki, ya. E mucha di playa, naturalmente, ku ta huntu ku nos tambe. Nos a kombersá ku ku kuné ayer anochi, Minister Xiomara Maduro. Awe un bia mas ta huntu ku nos aki, su presensia masha importante. Anto nos ta apresiá inmensamente ora ku Xiomara ta pasa bishitá nos, Minister, pasobra ku Cultura bo tin cu bib'é, manera Xiomara conta nos. Xiomara, nos a caba scucha e mucha di Yamanota. Nos ta comenzá cu e mucha di playa aki. Ah. Asina mes. Welcome, bon bini Xiomara, Bon Minister nochi. Xiomara. Un anochi cu manera nos a comprende mas yen cu ayera. Esey ke men cu nos ta sumamente emociona y contento. Sí, bon nochi na bosonan. Danki cu boso t'ey awe trobe pa deleita y berdad. Un publico mas grandi ainda tin awe, m'a bisa nan si awe mi no ta cana rond, paso ayera mi a pasa cada un tent y tin hopi tent aki riba, a tuma mi dos ora pa mi haci esey, m'a cuinda tur hende, dus awe mi ta sinta y disfruta y m'a cabe disfruta di e cabayero cu cabe yega aki, mucha yama note, tin cu fluit aki rato, se la haci coy tremendamente bon. Y sigur un placer pa ta aki nan awe. Sigur cu si, Minister Xiomara, mirando awenochi, kico ta e miras pa cu mañan cu Dios kico ta e adultonan? Bon, mi ta kere sigur un yeno total atrobe y produccionnan hopi bunita. Mi mester bisa pa e organisadornan pabien, bunita set up, e ta e programa ta canando tremendamente, e artistanan, mi ta bisa tur ta artistanan cu ta subiendo tarima ta dunando show Tremendamente bunita y esfera cu tin kinan tur hende bin hunto, e tentnan, dus e cos aki ta hopi hopi dushi. Pues e invitacion pa sabo ainda nos no a keda cla y mañan pa e adultonan mi ta kere esaki ta bay bira aun mas grandi. Pues e invitacion ta pa boso pa bin, e ambiente ta. Tremendo. Sigur, mi ta kere mirando ku ayera tabatin dieseis tema musikal, awe bintiun, mañan otro bintiun, ta mas ku sinkuenta tema musikal, Aruba a bira riko na dje, un bia mas pa nos historia i nos kultura. Amen. I esei ta lokual ku nos festivalnan ta produsi, e musika i e petishon tambe ta pa ban toka tur esnan, e DJ-nan, sigur e siman nos dilanti akinan Ban promove locual cu ta di nos. E siman despues mi ta bisa semper bo por toca tur tipo di musica pasobra nos gusta tur tipo di musica, pero Aruba tin cu resona den e siman akinan bayendo pa nos dia nacional, nos dia di himno y bandera, dia diesocho di maart. Minister, masha danki pa bishita nos. Nos ta wara Minister mañan atrobe pasobra nos tin un sorpresa pa Minister mañan, pero awe tambe, ayera nos a haña Minister a haña un koki lerchi. A bini sa un otro regalo di parti nos aki, un dushi bolo pa bo sinta minister y gosa di dje hunto cu nos awenochi. Sigur, masha masha danki na bosonan cu ta akinan cu ta hisa nos cultura, carga nos cultura. Nos ta akinan awe, mane un clabo nos ta ey, pero awe si nos no ta cana rond, no, awe nos ta sinta y disfruta di e show cu ta uno Tremendo awe. Otro cos minister, cultura nos ta? Bibé. Exactamente. Masha masha danki minister Xiomara Maduro y nos ta conversando cu e mucha homber cu e mucha Sabaneta cu a caba di haci un cosa awor ariba escenario. E mucha yama Sabaneta. Yama nota shonan. A ta bisa mi yama nota e tati yo George. Bo mira bo a get full excited caba. Conta mucha homber. Bon, hopi bon. E cabeynan ta di berdad of ta no? Ah no, ma kier ta cabey fake. No, no, no importa. Ba, mira, mira, mira. Wak aki style, style, style. Hopi nice, hopi nice, hopi nice. Conta mi, bo, esaki ta bo prome biaha cu bo ta participa of bo a participa caba? Mi a participa un biaha caba. Ok, esaki ta bo di dos biaha. Si. Y con bo a sinti awe nochi? Bon. Si? Bon, hopi bon. Bo tabata nervioso, bo tabata excited? Contami un poco. Ami semper, ami no ta nervioso pa subi, pa subi canta, ami ta nervioso pasobra mi ke subi pa caba, mi ke canta pa caba. Dus e ta nervioso pa e subi presenta, wel esei ta hopi bon, como mi sta sinti cu e presentacion a bay awe nochi? El a bay hopi bon, hopi hopi bon, ami mes a sinti hopi bon di dje. Bo a sinti bo na cas? Si, claro. Awor conta mi, ken bo kier a yama danki pa yuda bo awe nochi? Wel, obviously mi gang. Obviously Jeon ku a traha mi kantika i Robertil ku tambe a yuda den e kantika i overal tur hende ku a yuda mi. Bo ta hende ku ta mirando bo awor aki na kas? Bo ke manda kumindamentu pa nan? Tanta Marcia di Las Vegas. Oh Las Vegas, bo nochi bo nochi, saludos cordial. Well mucha homber, Carlito mi kier a bisa bo hopi danki. Danki pa bo aporte awe na cultura di Aruba. Sigui canta. Sigui bria y pa bo tambe nos tin un bunita regalo na nomber di bo Diario TV Mas FM, Jeliska servidor aki. Esaki ta di Eats and Treats, un dushi bolo pa bo, ok? Danki. Exito! Danki. Masha pabien Carlito, bo por dale e fluit un tiki? E fluit, e fluit, e fluit. Oh, tremendo! Ban pa escenario. Danki. Cantante por haña monitor por favor. Ta e warm up song di Shine Music. La zona Shine Music, dushi asina. Nan tambe ta preparando pa dos participante, sigur sigur awe nochi cu ta Ejeline Trimon den e categoria di diestres pa diesshete aña. E ta bin cu e cancion Hubentud Consciente. Ku ritmo dansa, komponé pa Elton Trimon, areglista ta Elton Trimon. Esei ta e promé kantante pa Shine Music. Nan di dos kantante ta bira Jorien Angela, kategoria diestres pa diesshete aña. E ta bin ku un wals, su tema ta Mi nòmber ta Aruba, anto e ta komponí pa John Freddy Montoya i tambe e ta areglá pa Johnny Scharbaai. Temanan ku ta mustra di bira. Prominente pa awenochi, sigur sigur Jeliz. Asina mes tio George, manera nos ta wak awor kinan nos a tio George a purba un tiki di e. Un tiki, un tiki, un tiki, ta ta bo hopi dushi. Temp number diestres, no lubida. Temp number diestres, dus ya bo sa kaba yega, ainda bo por yega pasobra e festival no a kaba ainda. No, ainda falta un total di seis kantante pa presenta, ke ben mi ta kere nos tin ainda den kantante i resultado un ora i mei mas pa bai. Sigur sigur. Ban pa escenario pa e prome cantante di Shine Music. Cada pais tin su historia, su hendenan cu a lucha p'e. Lag'e ta bibo den nos memoria y hamas y nunca lubida. chikito ku e ta. Nos isla sa di desaroyá. I awe henter mundo ta admir'é. Pa chikito ku e ta. Ki orguyoso nos tur mester ta. I mustra e amor ku nos tin p'e. Nos tin p'e. Na e hubentud, skucha mi mensahe. Stima bo pais di bo kurason. Nos ta e futuro, nos ta e speransa. Djis aki rato nos tin ku bai gui'e. Pa chikito ku e ta. Nos isla sa di desaroyá. I awe henter mundo ta admir'e. Pa chikito ku e ta. Ki orguyoso nos tur mester ta. I mustra e amor ku nos tin p'e. Nos tin p'e. Hubentud. Hubentud. Realisá. Realisá. Sa ki ta bo lugá. Sa ki ta bo lugá. Hubentud. Hubentud. Apresiá. Apresiá. Aruba nos baranka stima. Ser orguyoso Arubiano bendiciona nos ta di a nace aki. Pa mustra cu nos por tra pa Aruba cu hopi amor. Ban lanta, ban canta, resona bo bos mas duro cu bo por. Ban lucha, ban studia, ban plante bon simia pa maña nos cosecha. Hubentud sea consciente, nos t'e Aruba di mañan. Hubentud sea consciente, nos t'e Aruba di mañan. Ser orguyoso Arubiano bendiciona nos ta di a nace aki. Sea consciente, nos t'e Aruba di mañan. Pa mustra cu nos por tra pa Aruba cu hopi amor. Sea consciente, nos t'e Aruba di mañan. Hubentud. Ban lanta. Ban canta. Resona bo bos. Mas duro cu bo por. Ban lucha. Ban studia. Plante bon simia pa maña nos cosecha. Hubentud sea consciente, nos t'e Aruba di mañan. Hubentud sea consciente, nos t'e Aruba di mañan. Hubentud! Danki! Hela conoce ne mas fuerte pa Aicheline Trimon! Nos ta for di Plaza Betico Croes sigur sigur cu a caba oki Shine Music cu cantante number dieseis aki ta Aicheline Trimon el a presenta cu su dushi dansa Hubentud Consciente y su compositor tabata Elton areglista Elton Trimon bunita cancion. Hopi bunita mes un tema un tema cu e mensahe na su lugar pa e hubentud consciente semper. Naturalmente awor aki nan ya caba nos ta bay habri caminda pa e cantante number diesshete cu awenochi ta bira Jorian Angela. E ta categoria diestres pa diesshete aña. E ta un wals y e titulo di su cancion ta Mi nomber ta Aruba. Un tema di John Freddy Montoya aregla pa Johnny Scharbaai. Ban pasa pa escenario pasobra ya caba nos riba riba escenario Jorian Angela. Espero boso disfruta di mi bunita presentacion. Yu di tera por favor keda recorda mi Mi tambe tin mi voz y kier papia cu bo Yu di tera por favor keda valora mi Mi tambe tin curason y ta stima bo Yu di tera por favor keda scucha mi Y corda cu den mi alma mi ta hiba bo Yu di tera por favor no lubida mi Mi ta priminti bo cu semper mi lo cuida bo Cu e biento, solo y lama mi lo brasa bo Cu tur fruta di mi cunucu mi lo alimenta bo Yu di tera por favor no castiga mi Mi ta sigura bo cualkier mi bida mi lo stima bo Cu tur flor di mi hardin mi lo perfuma bo Riba caminda cu ilusion mi lo compaña bo Mi yu por favor no bandona mi Cu cada dia mi lo carga bo Riba mi suela mi lo sostene bo Guia bo, proteha bo y anima bo Mi nomber ta Aruba, mi dushi suela ta bo cuna Mi himno y bandera ta bo rikesa y fortuna Cu gozo y placer mi ta abraza bo cu dulzura Den mi brazanan boso por sinti e proteccion Mi nomber ta Aruba, boso tur ta mi yunan Respeta y balora manera Dios den haltura Mi ta stima boso cu tur amor y ternura Den mi tera boso por sinti e bendicion Ami ta Aruba, abo ta Aruba, nos ta Aruba Yunan di tera, cuida, stima y balora nos dushi tera Aruba! Yu di tera por favor keda balora mi Mi ta hura bo ku semper mi lo hasa bo I ba bo te na shelo n'e lugar di mas halto Kaminda nos Kreador ta bendishona bo Yu di tera por favor sigui skucha mi Mi ta hura bo ku tur instante mi lo adora bo Ku mi identidad mi lo recorda bo Henter mi bida ku pasion mi lo gradeci bo Mi yu por favor keda conquista mi Ku cada dia mi lo sigui inspira bo Ku mi identidad mi lo recorda bo Mi libertad ta bo prenda mas sagrado Mi nomber ta Aruba, mi dushi suela ta bo cuna Mi himno y bandera ta bo rikesa y fortuna Cu gozo y placer mi ta abraza bo cu dulzura Den mi brazanan bo so por sinti e proteccion Mi nomber ta Aruba, boso tur ta mi yunan Respeta y balora manera Dios den haltura Mi ta stima boso cu tur amor y ternura Den mi tera boso por sinti e bendicion Den mi tera boso por sinti e bendicion Ah, ah, ah. Mi nomber ta Aruba. Danki! Danki Aruba! Esey ta Jorianne Angela hunto cu Shine Music anto Mi nomber ta Aruba. Aruba. Nos tin aki nan Tio George, e prome cantante di Shine Music. Esaki ta Aisheline Trimbon. Con ta Aisheline? Bon, dank. Tur cos ta bon? Si. Con bo a sinti bo ariba stage? Great. Ora bo ta hasi algu ku bo gusta bo ta sinti bo mes free. Free. Di kuantu aña kaba bo ta partisipando den e festival di un kanto pa nos himno i bandera? Di do, esaki despues di seis aña lo ta mi di dos biaha. Wow. Esaki wow, di dos biaha. I awor si mi por puntra bo, dikon a warda seis aña? Dikon bo a binti awor bek? Despues di un rato mi a perde pasion pa e kantamentu, Ok. pero awor mi a haña mi mes ta kanta bek. Esei ta algu ku mi ègt gusta. Bo ta ègt gusta. Ke mi awor e pasion ta bai, ma ke bo ta sigui kanta tur aña ku ta bin awor. Hopi bon, hopi bon. Hopi bon, mi ta wak ku E kansion ta titulá Hubentut Konsiente. Bo por konta mi un tiki di e letra Hubentut Konsiente? Dus esun ku a komponé, dus loke bo a kanta e hubentut, bo a kanta e hubentut. Ah, si, mi omo a traha e letra, e kantika pa mi. E ta un kantika ku mi ègt gusta. Mi a ègt gusta e letranan. E ta papia di kon. Dus bo omo ta Elton Trimon? Dus nan ta famia musico. Sigur Paso to. Elton ta un famia musico sigur sigur. Hopi exito bo nomber trobe ta Aisheline. Bo kier a manda saludos? Ah si, saludos pa mi tanchinan na Hulanda cu no por a make it riba e dia aki. Wel si, nos tin un regalito pa Claro. bo di parti di Mas FM 105.1, tambe di Diario TV y tambe di Tio George. Y Jeliz Feliz. Aha. Esaki ta un bunita regalito di Eats and Treats. Y spera bo gust'é y pasa un feliz anochi y sigur hopi éxito. Masha danki, pasa un feliz anochi. Y sigui canta pa Aruba. Y sigui canta pa Aruba. Bon, masha masha danki ta e cantante naturalmente Aisheline Trimon cu Hubentud Consciente. Nos ta en espera di por haña e di dos cantante pa loke ta e banda Shine Music cu ta Jorian Angela. Mi mester bisa cu Jorian a gewoon Lanta e públiko pa basta rato a keda bati man, a keda grita, a keda apoyá. Nos mester kere bo sa ora ku Antica dal dal e públiko, bo sa ku tabata un bon presentashon sigur. Mi a gusta masha hopi mes. Por sierto Jorian no ta un kantante deskonosí pero awenochi Jorian a kanta hopi bunita i su kantika ta hopi bunita tambe por sierto. Nos ta sta en espera di Jorian Pa asina nos entrevist'é, pa asina bo mes sa e dia ta bayendo super bon, pasobra awor e kinan ariba un plaza yen yen, dus Tio nos tin mas saludos? Nos tin mas saludos, mi kier a manda kumindamentu pa Zulaika, e ta bisa saludos Tio George i Jeliz, boso ta look amazing tonight, hopi kurason, éxito na tur e kantantenan awenochi, un tremendo festival, hopi bunita escenario i tremendo transmishon. Saludos for di Boneiru di Zulaika, Leroy y Sujay pa full Aruba. Paso nos ta poco leu di Aruba pero Aruba ta den nos corazon unda cu nos bay. Naturalmente danki danki Zulaika pa e bunita mensahe aki. Mi ta haña otro mensahe aki cu ta bisa Bonochi saludos mi no ta wak e nomber. Nos no tin nomber di tur hende den nos sistema di telefon ke nos no sa ta ken pero hopi danki pa bo mensahe. Nos ta haci esaki cu hopi amor y cariño pa Boso tur komo oyente ku no por yega akinan serka nos na na Plaza Libertador Betico Croes òf bo ta den eksterior pero bo kier sinti parti di e sensashon aki, emoshon di ta riba e pida baranka aki ku e dushi músika, nos ta trese pa bo via bo Diario TV i meskos tambe bo Mas 105.1. Chelis, nos ta bai kumpli ku nos kompromiso komersial. Ora ku nos ta bèk nos tin muchu mas pa bo pasobra awor akinan nos ta bai haña e grupo Beyond ku tambe tin un kantante awenochi. Ban pa un break, aki rato nos tin mucho mas pa bo. Diario TV, Canal 48, hunto cu bo. Seitar ta lansa su servicionan cu mas hopi boshi data mes. Mas data cu Seitar, chel chel basila bandi pul TikTok. Una cu bo ta conexion non-stop, boshi data mi no por stop. Mas data cu Seitar, mas cu bo por imagina. E wegi data ta domina, busca di bo ban conecta. Mas data, mas data, cu hybrid. Mas data, mas data, cu postpaid. Mas data, mas data, cu prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Komishon Selebrashon di Dianan Nashonal i Ministerio di Kultura ta invitá nos komunidat pa manifestashon kultural dia diesshete di mart, Union ta hasi forsa di nos baranka tan stimá riba Plaza Betico Croes. For di seis or i mei di atardi ta kuminsá ku un benta di kuminda krioyo, kos dushi i artesanianan lokal. Pa ocho or di anochi e programa ofisial ta kuminsá ku diskurso, poema i un konsierto bou enkargo di e hóben maestro Chris Cross. I pa sera e anochi e. legendario banda Musical Time. 18 di mart, dia di nos himno di nos bandera, selebrashon ta sigui riba plasa ku e seremonia protokolar ku nos mandatarionan. Koro di nos muchanan di skol, e mainta lo klausurá ku desfile di nos gruponan di scout, deporte, gubernamental i gruponan ku ta traha na desaroyo di nos hóbennan i komunidat. Aruba, ban lanta nos bandera i selebrá den gran forma nos Dia Nashonal! Albatros Cargo ta un kompania Rubiana ku ta yuda bo ku e proseso di bo dokumentonan i karganan pa yega Aruba sin dolor di kabes. Nan ta un kompania konfiabel i lo perkurá pa kumpli ku bo. Tur siman nan tin container ku ta bini for di Miami i tambe for di Hulanda i Europa. Bo no tin adrès na Merka, bo no sa kon pa haya bo produktonan? Yama nan awor aki mes na 586 51 15. Nan ta situá na Wayaca 31 B i ta abrí di djaluna pa djabièrna di ocho or pa sinku or di atardi. Albatros Cargo ta kla pa yuda bo. Diario TV, Canal 48, hunto cu bo. Nos ta bek for di Plaza Libertador Betico Croes pa loke ta festival di Un Canto pa Nos Himno y Bandera di dos anochi, categoria juvenil ya caba. Nos ta haña e penultimo banda cu ta bai su escenario cu ta Beyond y pa ser e anochi aki nos tin Sabor Crioyo. Ke mena ainda falta dos banda, dus pa asina nos disfruta di anochi cu un plaza completamente yen y mi por bisa cu ayera y awe tawata sublime. Dus mi ta suspende pa mañan ku nos ta bai ta yen yen sigur sigur. Sigur, bo nochi na Edgel Semeler ku tambe ta anoto ku nos tambe ata nos a haña Jorien por fin el a logra yega serka nos aki a Jorien si ta bai nan mes si ta bai nan mes banda di Jelis pasobra Jorien tambe a kaba di hasi su presentashon i nos ta bai kombersa kuné mesora. Kon ta Jorien? Bo nochi, ami ta bon danki. Bo nochi televidentenan, tur hende ku ta mirando nos, ami ta super bon. Mi ta wak bo ta super bon awe nochi, un Jurien super bunita, super bon kantá, tremendo kansion, nos a disfruta di bo kantika, un kantika hopi catchable, dus esei ami ku tio George tabata papiando, dus ora un kantante subi. Anto e cancion dal bo, nos a sintié n'e publico, a nos mes a haña kippenvel kinana, sintando kinana, scuchando bo canta, dus tremendo cancion, masha pabien. Masha masha danki, mi kier a gradici tambe John Freddy Montoyo di biaha y Johnny Scarbay cu a trece asina un bunita cancion dilanti, mi mes ma e prome biaha cu mi a scuch'e mi a encanta, mi a namora cu e cancion y asina esey tambe mi kier a trece awenochi. Pa e públiko sintié meskos ami a sintié. Jarian mi sa ku bo tin hopi aña ta kanta kaba, pero e tema musikal aki ta un tema musikal bastante pisá, bastante fuerte. E tabata fásil? Kon e tabata pa loke ta train i presentashon? No, e no tabata nada fásil pa motibu ku mi tabatin hopi, mi dor ku mi ta bezig ku skol, stage ku tur eseinan, anto despues bo ta ke bo mentalmente bo ta keda kansá i esei a sido un tiki difísil e biaha aki pa mi por a siña mi kanshon. I ta bon prepará, mane semper mi ta bin. Pero e bia aki ta un tiki mas difícil ku esei. Awel, nos no ta esei. Bo ta ta bon riba escenario. Hopi bon. Claro, e ultimo dianan aki m'a rust mi stem. Mi stem a bai full ayera, pero m'a duru recuper'é, recuper'é, pasobra mi kier a trese mi ultimo impresion den e festival hubenil. Mi kier a hasi algo bunita awe nochi. Sigur, sigur. Éxito, bo tende? Hopi éxito, sigur sigur. Bo kier a manda saludos? Well, si, mi kier a gradici Dios tambe na prome lugar cu a duna mi e talento aki pa por presenta pa Aruba completo y mi kier a gradici mi mayornan, mi mi compositor y areglista, full mi famia, tur hende cu ta yuda mi. Awe mi kier a gradici tambe Jetsi, mi amiga, cu a haci mi cabey y mi make up y si, tur hende, danki di curason Aruba completo y si, danki. Algo full diferente, Jorian ta hopi bunita bisti, algo otro, mane m'a gusta su koe wanta kabei. Hopi bunita. Jorin. Awor m'a representa nos tera, nos baranca di Aruba, cu e mama tera, pasa semper den fuera festivalnan, mayoria biaha, anos ta canta na nos Aruba, pero ami a brin awe, Aruba ta canta nos yiunan. Wow, tremendo. Jorian, nos tin un regalito pa bo, esaki ta bin di parti di tio George y. Feliz cu Jelis, tambe di Diario TV y mas noticia tambe, Mas FM 105.1. Hopi exito. Gradici mi dancersnan tambe cu nan surprise mi, boso mi no wak nada nada, pero hopi danki tambe na bosonan y pa boso tempo. Danki na bo. Danki na bo. Y nos ta pasa pa escenario. Lo nos bolbe mir'é. Danki. Tabata e warm up song pa loke ta e grupo Beyond ku ta bai kompañá awe nochi un partisipante ku ta Jadian Geerman. E kategoria ku e ta bai kompetí den dje ta diestres pa diesshete aña, e ta un wals, anto e tema ta Aruba un Paraiso. Den e kanson aki e ta komponí pa Kendred Lanoy i areglá tambe pa Kendred Lanoy Djelis. Sigur si, awe Jadian Geerman ta bin ku un kansion di Shubi. Shubi Lanoy tambe tabata tin su yunan tambe ku el a komponé tambe. Dus tambe ta un di e kompositornan tambe ku awenochi ta resaltá tambe pasobra bo ta wak manera John Freddy Montoya, Lorena Schwengel, Zulaika Zulaika Geerman. Geerman, korekto. Dus hopi di nan ta komponé dos, tres kansion, sigur pa tur e Jadrick. Jadrick Cruz tambe. Dus, shownan, nos ta pasa pa escenario pa nos bai pa e cantante di Beyond. Mi ta konvensí ku mi ta kana den paraiso Kaminda soñonan ta bira realidat Unda fantasia por bira un fuente di speransa Den un palabra mi por deskribí e presiosidat Aruba. Ora solo sali y bria riba e suela, manera piedra precioso e ta. E playa blanco y nos lama di spin, y e brisa ta di hopi tranqui. Ki bunita bo ta Aruba, mi isla, mi lugar. Orguyo mi por bisa mi pais, mi hogar. Mi por hunga, mi por expresa, mi tin mi libertad. Unda mi a nace, mi ta bendiciona. Unda mi a nace, mi lo sigui aporta. Bida ta precioso, realisa kico bo tin. Probecha di cada momento, Aruba ta deleita bo. Aruba, bo ta mi paraiso. Bida ta precioso, realisa kico bo tin. Aruba mi paraiso, mi no se da, mi no se da, mi no se da. Paraíso ta unda mi ta biba, orguyoso mi bandera ta bula ariba. Paraíso ta mi pais, ta p'esei mi ta felis, agradecido cu mi a lanta den nos cultura. Paraíso ta nos folklor y tradicion, cu oportunidad y hopi ambicion. Bo ta den mi curason, un amor sin condicion. Sin duda mi ta proclama. Aruba un paraiso. Nos himno y bandera. Aruba un paraiso. Cu emocion na nos historia. Aruba un paraiso. Ta un honor pa mi canta pa bo. Aruba un Pa celebra nos dia nacional. Aruba un paraiso. Bida ta precioso, realisa kico bo tin. Probecha den cada momento, Aruba ta deleita bo. Danki mi patria Aruba. Danki Aruba. Manda de mas fuerte pa JDN. JDN Geerman cu su tema musical Aruba un Paraíso. Paraíso, sigur sigur cu Monita Wals compone pa aregla pa Shubi Lanoy. Awor aki nan nos ta bay bini cu Sabor Crioyo. Cu ta bira ultimo banda pa awenochi. Ultimo banda, wak con lihe el a pasa. Asina Exactamente, lihe el a bay. exactamente. Awor aki nan nos tin ora exacto, nos tin. Dies ora mas 48. Dus e ta bayendo super lihe. Y bo ta mirando bo canal 48. Asina mes. Canal 48, dus Sabor Crioyo ta bay bini cu tres participante, cu ta Joven Chong. Y esey ta, segun mi esey ta yu di minister, no? E ta yu di minister Roca Chong. Roca Chong, Si. Tambe nos tin John Maynard Maynard Wever. Wever tambe ta un kantante no deskonosí, tambe kanta hopi aña pa e festival di Himno y Bandera y nan ta sera ku Kismary Linares tambe ku ta e ganadora di aña pasá hubenil. Exactamente. Nos kier a manda un bonochi, ta bisa bonochi pa Bugurui den sintonia trahando frakadel. Eh, dushi. Bal la pena. Bonochi, bonochi. Tambe na Edmar Lopez ku mas komer di ku awe traha diferente pamboyo, imagina bo di butterscotch, di di chocolate chip, ke men saludos pa Edmar tambe. Mi ta haña otro komendamentu akinan ku ta bini for di bisa bonochi pabien tremendo. Saludos pa Tio i pa Jelise. Hopi hopi danki Saludos. pa bosnan den sintonia hunto ku nos. I na tur esnan ku ta keda manda nan mensahe konstantemente masha masha danki. Bonochi na Fabienne, na Brian i tambe Aziza. Cu tambe ta hunto cu nos den sintonia. Bonochi na bosnan tur. Danki na Setar Aruba NV. Danki na Universal Technologies. Y danki tambe na Albatros Cargo cu ta hunto cu nos riba e transmisionnan aki pa loke ta Festival Un Canto pa Himno y Bandera. No lubida mañan anochi aki na mes na Plaza nos tin e anochi final pa loke ta e concurso aki, e competencia aki di nos adultonan. Tio George, awor aki nos tin Gideon Geerman hunto cu nos. El a canta masha bunita. Con bay Gideon? Mi ta hopi bon, hopi bon. Hopi cansa, dus mi ta wak bo. Bo tin nervio? Un tiki so, un tiki so. Un tiki so, un tiki so. Gideon, mi sa cu bo participa hopi aña pasa, dus despues di basta tempo bo bin bek, toch? Si, despues di basta tempo, pero ma mester. Ba mester, no? Sigur, no? Mi ta kere Ku ora ku bo tarda hopi aña òf bo bo bisa hopi aña ta pasa di mes bo ta mes, pero sigur sigur bo ta bai sigui no? Sigur, sigur. Hopi bunita kanshon, por sierto bo ta un bunita bisti awe Nos nochi. nos ta e petishon di di esnan ku ta mirando pa bo bira un poko pa Bo no bira bo un paña poko, bunita, bo kara aha. bunita na pantaya asina e, Hopi yes. bunita, hopi bunita bisti. Bo bo splika mi un rato asina di bo vestuario? So. E prome bia ku mi kanta, mi a usa e mesun banchi aki. So, awor manera tur ora ku mi kanta, mi lo sigui bisti el komo un rekuerdo di kada kantiga ku mi kanta. Esei ta bira bo amuleto di Wow, suerte. Ah, hopi bon, hopi bon. Hopi bunita manera mi a bisa Tio George, awe kòrá a resaltá. Awe kòrá a resaltá. Resaltá, sigur. Sigur, sigur. Bo kier a manda saludos? Quier a manda saludos na tur hende, na tur mi famianan cu no por a bin. Saludos pa boso tur, saludos pa mi juffrouwnan tambe cu ta wakiendo mi riba television. Stima bosonan hopi. Sigur sigur, danki pa aporta sigur na nos festival di Himno y Bandera y spera di sigui di wabo den e festival aki pasobra bo tin un bunita voz sigur sigur bo mester emocionnan sigur ta bay sigui pa bo. I pa bo bai sigui bai dilanti ku bo vos bunita ku bo tin. Pero no bai leu paso nos tin un regalito pa bo. Esaki ta bin di Tio George i di Djelis Feliz i tambe di Diario TV i Mas FM 105.1. Danki danki. Hopi danki no Jerian. Hopi éxito pa awe nochi. Danki Hopi no. danki sigur. E sigui kanta i sigui engrandesé e kultura di Aruba. Tande ku nos ta warda pa Sabor Criollo kaba di set up riba escenario pa nos bai ku nan nan presentashon, nan tres ultimo presentashonnan. Nos ta bai pa un kompromiso komersial. Ora ku nos ta bek e emishon, nos tin muchu mas pa bo. E parti kulminante aki rato, e premiashonnan, ambiente ta manera gewoon all out aki na Plaza Betico Croes. Mañan, si bo a mester ayera, bo a mester awe, mañan mi ta invita bo kordial yega aki. Pasobra aki tin ambiente, aki tin músika, tin kuminda. Bo ta topa hende bunita ku tin hopi tempu sin mira. Bo ta brasa e sunchi pasobra awor covid ta pasa, ya, pasando. Pasobra mag di brasa e sunchi pasobra mi ta kere e dushi ta ora bo ta sinti e kalor di Ami ta kere Arubiano, e dia e ku brasa. covid ku a bini e tabata net e temporada ku tabata tin e festival di Himi Bandera den grandinan. Diestres di maart, den aki, si. Aha, tabata e temporada ei ku nos a, el a stop. Cu yun hende no por a wak e festival mas. Exactamente, exactamente. Pero nos ta contento cu esey ta ya caba tras di lomba. Awor aki nan nos ta gozando di un tremendo festival. Vamos un break. Aki rato nos tin mucho mas pa bo. Diario TV, Canal 48, hunto cu bo. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel chel basilá bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon nònstòp, boshi data mi no por stòp. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imaginá. E wegi data ta dominá, buska di bo ban konektá. Mas data, mas data ku hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Komishon Selebrashon di Dianan Nashonal i Ministerio di Kultura ta invitá nos komunidat pa manifestashon kultural dia diesshete di mart, Union ta hasi forsa di nos baranka tan stimá riba Plaza Betico Croes. For di seis or i mei di atardi ta kuminsá ku un benta di kuminda krioyo, kos dushi i artesanianan lokal. Pa ocho or di anochi e programa ofisial ta kuminsá ku diskurso, poema i un konsierto bou enkargo di e hóben maestro Chris Cross i pa sera e anochi e legendario banda Musical Time. Diesocho di mart, dia di nos himno i nos bandera, selebrashon ta sigui riba plasa ku e seremonia protokolar ku nos mandatarionan. Koro di nos muchanan di skol, e mainta lo klausurá ku desfile di nos gruponan di scout, deporte, gubernamental i gruponan ku ta traha na desaroyo di nos hóbennan i komunidat. Aruba, ban lanta nos bandera i selebrá den gran forma nos Dia Nashonal! Albatros Cargo ta un kompania Rubiana ku ta yuda bo ku e proseso di bo dokumentonan i karganan pa yega Aruba sin dolor di kabes. Nan ta un kompania konfiabel i lo perkurá pa kumpli ku bo. Tur siman nan tin container ku ta bini for di Miami i tambe for di Hulanda i Europa. Bo no tin adrès na Merka, bo no sa kon pa haya bo produktonan? Yama nan awor aki mes na 586 51 15. Nan ta situá na Wayaca 31 B i ta abrí di djaluna pa djabièrna di ocho or pa sinku or di atardi. Albatros Cargo ta kla pa yuda bo. Diario TV, Canal 48, hunto cu bo. Nos ta on aki nan, nos ta on for di Plaza Betico Croes. Ya caba nos a mira cu Sabor Crioyo ta cla prepara, nan ta cla prepara pa nan bay haya, nos bay haya awor aki nan nan warm up sound, sigur sigur. Bo sa e MC ta gewoon hungando cu e publico cual banda tin mas ambiente, si ta Brian, si ta Tessely, laga nos yama un palabra di pabien tambe no na Brian y tambe Tessely cu ayer a haci un great job y awe un bia mas ta haci un bon trabou bibando cu e publico. Nan ta bibando cu e publico pasobra bo mes sa e publico ta masha grandi mes dus nan tin cu biba cune pa nan keda lantando pa asina bo mes sa pasobra tin mas gruponan cu ta presenta dus ya den e caso aki nan nan ta ultimo agrupacion dus nos ta bay wak con esaki ta bay. Tio George mane bo ta wak tambe cu tur e tent nan ta yen. Dus mi ta kere awe nochi tur e caranan ta contento pasobra mi por bisa no tur tent ta yen. Cumindanan dushi mane awe mes nos a haya un dushi papaya stobá, nos a haya un pan cu saté, nos a haya aros con pollo. Masha masha danki na tur esey. Tur e muestra di cariño y atencion cu nos ta ricibi via bo Diario TV. Y tambe It's and Treats pa tur e cantantenan sigur y anos tambe no pasobra ora nos yega cas e dieet a bay Total, total, total. Pa loke ta mañan cu Dios ke, pa loke ta tur cantante lo ricibi di nos tambe un bunita cariño, un aprecio pa nan aporte na nos cultura. Esaki ta danki na Mayra Wever Solognier di Mi Boca Dushi cu ta corda bo cu dia 18 di maart lo tin benta tambe of lo ta bendiendo su cosnan dushi na Teresita Center San Nicolas y tambe na Casa di Mama Nita na Tanki Leendert. Nos ta bay pa escenario pasobra ya caba nos tin e warm up sound di Sabor Criollo. Ban gosa di un dushi anochi. I nos ta bai kai ka dushi asina kinan pa boso. Eso, danki! Tabata e sopi buladó. Ey, poko poko ku mi lomba, bo tende? Ata Jason Kelly ka kant'é pa nos awe e warm up song di Sabor Criollo. Ah, nos ta hañando hopi mas mensahe akinan di parti tur tur hende for di Aruba y tambe den exterior. Nos kier a manda un kumindamentu pa tur Arubiano ku ta for di Medellin, Cali y tambe Bucaramanga. Bonochi, bonochi na bosnan tur. Javen Snake tambe ta bisa bonochi. Javen Snake ta on, un feliz djasabra. Saludos pa boso dos. Masha danki, Javen. Y tambe mane mi ta wak Carmichael Baker taba bisa pa nos manda saludos Vélez. Yes. Saludos Carmichael. Carmichael con ta, haci falta aki banda bonochi mi Sí, brother. haci falta. Nos ta wera mañana cu Dios kier kinan, bo tende? Mester, mester. Nos ta bay haña ora kinan, Rovan Chong, kategoria dies pa 12 aña, e ta bin ku un wals, un tema komponí pa Lorena Schwengel i areglá pa Raul Piar. Anto e tema ta E bunitesa di naturalesa. Ban pa e senario. Bonochi publico presente, ami ta Roven y awe nochi laga ami conta boso tur cos di nos naturalesa. lama cristalino, Pa su santo blanco t'e mas bunita na mundo, Pa su hendenan cordial y amabel, Pa su cultura, tradicion y su custumbernan. Si bo kier disfruta di paisahenan bunita, Si bo kier sinti pas y trankilidad, Ban cana den cunucu, cana den naturalesa Y descubrí tesoronan scondí. Hala rosea grandi, ta'i di cunucu, Tur sorto di cadushi watapan flambuya, E pali kibra hacha, e matanan di fruta, Manera un corona di rey Aruba. E pali kibra hacha, e matanan di fruta, Manera un corona di rey Aruba. Scucha un bunita melodia di trupia di parigakiel Hunto cu nan e prikichi, tambe e chuchubi. Flornan colorido manera Wangli Magdalena, Flornan di hubada, tambe tuturutu. No ta solamente lama y santo blanco, nos naturalesa, ay es un bunitesa. Aruba, ban disfruta di nos naturalesa! Ban pikidada na Kadushi, esun chikito den e bushi. Temporada di shimaruku, tin lebe lebe den kunuku. Mira yuwana lagadishi, Santander y Cascabel, Kiraoke boa nan skondi, den mata fou baranca. No ta solamente lama y santo blanco, nos naturalesa, ay es un bunitesa. Ban cuida nos naturalesa, paso di nos e ta. Hala rosea grandi, kai di kunuku, tur sorto di kadushi, watapan, flambuya, e pali kibra hacha, e matanan di fruta, manera un corona di rey Aruba. E pali kibra hacha, e matanan di fruta, manera un corona di rey Aruba. Danki publico presente. Un tema tambe caba ta dal bon awenochi den e publico ta e tema aki di Rovian Chong cu ta E bunitesa di naturalesa, Angelis. Un komposishon di Lorena Schwengel i areglá pa Raul Piar. Tremendo komposishon i tremendo realmente areglá. Sigur sigur ku bunita melodia. Esei ta hopi importante ora ku e melodia mi a gusta e letra tambe i bunita kantá no. Dus awor aki nan nos ta bai pa e di dos kantante di pa Sabor Krioyo. Ku ta John Maynard Wever den e kategoria di dies pa diesdos aña, E Perla di mi Kurason. Nos ta bai senario pa asina nos por wak John Maynard Wever. Bonochi Aruba, Mi ta hopi contento di por canta un cantica awe nochi pa boso. Spera boso disfruta di e cancion. e parhanan ta canta Cu alegria ta drenta Ta mane cu nan ta canta pa mi Pero nan ta canta nos pais Hopi contento y feliz Nos ta habri dia cu armonia Y yena di energia Y nos como Borubiano Cu nos guitarra o piano Pa nos canta nos pais Paso taki nos tin nos rais E perla di mi curason Mi obsesion, mi inspiracion Cantando bo ta yena mi cu emocion E perla di mi curason Mi pais, mi pasion Aruba, bo ta un bendicion. Nos tur tin un compromiso pa nos cuida nos paraíso. Mustra nos admiracion, e ta e perla di nos curason. Y nos tin nos obligacion pa proteha nos gran nacion. Pa demostr'é nos amor, nos ta su angelnan guardador. Y nos como Borubiano no lag'e lucha tan en vano. Pa mustra nos grandeza y trata Aruba mane un alteza. E perla di mi curason, mi obsesion, mi inspiracion. Cantando bo ta yena mi cu emocion. E perla di mi curason, mi pais, mi pasion. Aruba, bo ta un bendicion. E perla di mi curason, mi obsesion, mi inspiracion. Cantando bo ta yena mi cu emocion. E perla di mi curason, mi pais, mi pasion. Aruba, bo ta un bendicion. Cu bo hendenan cordial, atento y servicial, tur cu nan sentido fraternal. Si den nos afan nos por a faya algun ruman, sea sigur nos lo bolbe pa nan. E perla di mi curason, mi obsesion, mi inspiracion, cantando bo ta yena mi cu emocion. E perla di mi curason, mi pais, mi pasion, Aruba, bo ta un bendicion. Aruba, mi isla, mi perla bo ta. Aruba, e perla di mi curason. Aruba, mi isla, mi perla bo ta. Aruba, e perla di mi curason. Aruba, mi isla, mi perla bo ta. Aruba, e perla di mi curason. Danki! Laga nos tene mas fuerte pa. Esey tabata E Perla di Mi Curason canta pa John Maynard Wever, categoria dies pa 12 aña cu tambe a sta delante publico awe nochi, Jeliz. Sigur sigur Joe, esey ta John Maynard toch? Yes. Si, John Maynard a duna un bunita presentacion. Awor aki nan nos tin Ruven Chong, no? Ruven Chong cu a duna un bunita presentacion y ami a gusta su vestuario. Bunita no, bunita. Hopi bunita vestuario cu bo nan bo ta wak chuchubi. Si, bo ta wak chuchubi. Trupial. Esaki ta airbrush. Con bay? Bon. Con ta cu bo? El a bay bon. Y con bo a sinti bo riba stage? Mi a sinti mi mes hopi bon. Hopi bon. Ken tur a siña bo, a guia bo pa bo presenta awe nochi? Mi mama, mi tata y ful mi famia. Hopi bon. Y ken bo kier a gradici awe nochi? Mi kier a gradici mi mama, mi tata, Paul Wong, meneer Dolfi, Yadira, mi famia y ya. Y bo a gusta? Si, mi a gusta hopi. Y sigur bo ta bay sigui canta pa nos dushi pueblo di Aruba, no? Si. Wel, ami di parti di Tio George hunto cu Jeliz Feliz nos tin un regalito pa bo di Eats and Treats. Esaki ta bin tambe di Mas FM cu Diario TV. Y sigur sigur hopi exito awe nochi mamita. Danki. Danki, exito, exito. Nos ta pasa pa escenario. Dichoso mi ta para kina manifestá, laga mi bos resoná, expresá i deklará e gran amor ku mi ta sinti den mi kurason pa e lugá ku mi ta yama mi tera. I ora shelu konektá. Ku su rayonan di solo i ta reflehá den nos bunita lama. Mi ta sinti mi orguyoso di ta rondoná di paisahenan bunita di mi tera. Tur dia mi ta lanta i gradisí nos bon Dios pa e suela Firme ku awe mi ta para E biento ku ta supla i ku tin mi brasa Pa mi bida, mi idioma i mi kultura stima For di shelo nos ta risibí tur bendishon Klaridat di solo, di luna i di sireia Ke no tengo algun domina Pa nos tera fértil, pa raisnan keda fuerte, naturalesa florece, dichoso mi ta, orguyoso mi ta. E amor, e bendicion, e calor y proteccion, camino cielo y tera. Ku nos tin bandera, ku nos tin libertat, ku nos tin kultura i propio identidat, ku nos por disfrutá di solo i lama, di e biento ku ta supla i ku tin nos brasa. Ora un nochi eterno na bo shelu a konektá ku su klaridat di solo, di luna i di strea. Nos tin tantu pa gradisí, e bendishon a risibí for di shelu nos bon Dios i su mannan ariba nos. Aruba bo ta kubrí, rondona i protehá ku amor di shelu i di tera. Di shelu i tera. Orguyoso mi ta. E amor, e bendishon, e kalor i protekshon, kaminda di shelu i di tera. Ku nos tin bandera. Ku nos tin libertat, ku nos tin kultura i propio identidat, ku nos por disfrutá di solo i lama, di e biento ku ta supla i ku tin nos brasa. Aruba dushi tera na bo shelo konektá ku su klaridat di solo, di luna i di strea. Nos tin tantu pa gradisí, e bendishon a risibí for di shelo nos bon Dios i su mannan ariba nos. Aruba bo ta kubrí, rondona i protehá ku amor di shelo i di tera. Aruba bo ta kubrí, rondona i protehá ku amor di shelo i di tera. Amor di shelo i di tera. Thank you. Manera ambos anochi nos a habri festival den un gran forma. Y nos ta cera festival den un gran forma. Ki bonita, wow, no? Bonita, Wow. Nechi, nechi. E publico a gewoon lanta biba cu e cantante aki cu ta um, Gilmari Linares. Gismari. Un tremendo composicion di Lorena Schwengel y Y Ra- arregla pa Raúl Piar cu ta Amo, eh, de Kaski Amor di Cielo y Tera. Hopi bunita letra, hopi voz, mane nos ta bisa, hopi voz. Dus masha bunita mes cu Gismari, Tuval Gismari ta e ganadora hubenil di aña Aña pasa. pasa. El a bin pa Dus defende su titulo. asina mes, el a bin defende su titulo, dus ban wak, pasobra tin hopi sorpresa semper, pero ban wak. Pero awe nochi nos ta sigui. Nos ta rondona cu yende mucha Cu aki. yende mucha, pasobra e muchanan kita full excited. Pasobra nan ke sali den televishon. Esakinan ta fanatikonan di John Maynard. Anto nan di nos ke sali na televishon. Nos a invita tur pa nan sali na televishon. Pa tur hende nan rond di mundo mira nan atraves di Diario TV i tambe skucha nan via Mas shen sinku punto uno. Mi ta kombersa ku e mucha homber e ta chikito di tamaño pero ku un stem potente i grandi ku ta John Maynard Wever. Kon ta John? Ami ta bon danki. Bon nochi. Bon nochi. Danki na abo nos kier a bisa pa partisipá, pa aportá, pa engrandesé e festival aki. Esaki ta bo di kuantu aña ku bo ta partisipá? Esaki ta di mi kuater pa Himni Bandera. Di kuater pa Himni Bandera. Bo konta mi kon emoshonnan tabata awe nochi? Bo tabatin poko nervio òf bo tabata excited pa subi esenario? E tabata excited. I kon bo ta sinti bo ku bo tin ful bo fanátikonan ku ta rònt di bo ta bin apoyá bo? E ta feel dushi toch? Sí, pero mi no sa kon pa splika. Mi no, mi ta, mi ta, mi ta kere ta emocion naturalmente, bo sa ku bo ta sinti awe nochi. Awor den kaso ki bo kier sigui kanta den futuro, ta algo ku bo ta gusta hasi? Klaro ku sí. Bueno, nos ta rekomendá bo sigui kanta, ku e apoyo di mami ku papi semper i sigui engrandesé e kultura di Aruba. I pa bo presentashon di awe nochi, nos kier a regalá bo un dushi, un bunita regalo tambe ku ta bini for di nos amigunan di Eats and Streets pa bo enjoy di bo presentacion anto sigui canta y sigui engrandece nos cultura bon? Danki. Ken bo kier a manda saludos na television cu ta mirando bo? Mi kier a manda saludos na tur e personanan cu a yuda mi, mi tanchi na Hulanda, mi oma cu ta wak mi hunto cu mi otro tanchi, anto mi bisawela tambe. Cuminamento, saludos muchanan, cuminda den camera pa nan mira bosnan, cuminda zwaai boso bandera, sigur sigur. Bo ke papia algo? Ki bo ke bisa? Ki bo ke bisa? Ami ta John su ruman. Pa mira, patrón e sa, esaki ta, e ta bira John su manager ora e bira mas grandi. Mi ta kere, mi ta kere tio George ta su lugar. Ami ta bai regal'é di parti di mi tambe un cupcake pasobra mi a encanta ku e mucha aki pasobra el a bisa nos ku e kier sali na televishon. Sigur, sigur. I bo ta, i ki dia bo ta bai kanta, papi? No, no, wara, wara. Nami, kon eta, kon eta? Mi ke kanta dande so pa mi por haña plaka. Avisa bo, e ke kanta dande mi pasa sombre, pa nan tira e djes plaka, 50 cent den e sombre. Hopi danki, éxito, bo tende? Hopi, hopi danki. Nos muchanan, e inocencia di nos muchanan sigur. Asina mes tio George hopi mi muchanan ki ta spierto. Amazing, amazing. Nos ta bai cumpli cu nos casa comercial. Ora cu nos ta back, nos tin mucho mas pa bo. E parte final, resultado pa loke ta festival Un Canto na nos Himno y Bandera. Ayo muchanan! Diario TV, Canal 48, hunto cu bo. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel chel basilá bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon nònstòp, boshi data mi no por stòp. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imaginá. E wegi data ta dominá, buska di bo ban konektá. Mas data, mas data ku hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Komishon Selebrashon di Dianan Nashonal i Ministerio di Kultura ta invitá nos komunidat pa manifestashon kultural dia diesshete di mart, Union ta hasi forsa di nos baranka tan stimá riba Plaza Betico Croes. For di seis or i mei di atardi ta kuminsá ku un benta di kuminda krioyo, kos dushi i artesanianan lokal. Pa ocho or di anochi e programa ofisial ta kuminsá ku diskurso, poema i un konsierto bou enkargo di e hóben maestro Chris Cross. I pa sera e anochi e. legendario banda Musical Time. Diesocho di mart, dia di nos himno y nos bandera, celebracion ta sigui riba plaza cu e ceremonia protocolar cu nos mandatarionan. Coro di nos muchanan di scol, e mainta lo clausura cu desfile di nos gruponan di scout, deporte, gubernamental y gruponan cu ta traha na desaroyo di nos hobennan y comunidad. Aruba, ban lanta nos bandera y celebra den gran forma nos Dia Nacional! Albatros Cargo ta un kompania Rubiana ku ta yuda bo ku e proseso di bo dokumentonan i karganan pa yega Aruba sin dolor di kabes. Nan ta un kompania konfiabel i lo perkurá pa kumpli ku bo. Tur siman nan tin container ku ta bini for di Miami i tambe for di Hulanda i Europa. Bo no tin adrès na Merka, bo no sa kon pa haya bo produktonan? Yama nan awor aki mes na 586 51 15. Nan ta situá na Wayaca 31 B i ta abrí di djaluna pa djabierna di ocho or pa sinku or di atardi. Albatros Cargo ta kla pa yuda bo. Diario TV, Canal 48, hunto cu bo. Nos ta bek aki for di Plaza Betico Cruz pa loke ta e festival di Un Canto pa Nos Himno y Bandera. Awe e di dos anochi a caba di conclui e parti hubenil y nos ta conversa cu e ultimo cantante di awe nochi cu ta Juffrouw Linares. Con bay? Bon, ainda mi tin nervio pero mi t'ey, mi t'ey. E ta nervio of e ta un excitement? E ta tur dos mix pero mane mas nervio pasobra mi ta mane mi ke hacia bon e mas bon. Awo como cantante di aña pasa bo a bin defende bo titulo den e caso aki ma ma pone Jalice mas trempan ora bo ta numero uno e ta un stress ora bo ta ultimo tambe? Um si y no mane pasobra bo ta haya mane mas tempo pa bo sa bo kenta bo stem bo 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 prepara p'e pasobra bo ta wak e publico bo ta mane ok esey ta bay bin ok anto bo sa bo ta prepara p'e. Pero e ta e ta bai bon, di tur dos forma e ta bai bon, e ta bai bon. Mi ta kere mas excitement di ok esei a caba ainda falta mas pa sigui pero e publico a biba cu bo el a gosa cu bo ke a yuda bo cu bo vestuario cu ta hopi bunita by the way. Tanti Lucia y Emilian, Emilian Boekhout a decora e shimis basta bunita. Ke tur a yuda bo pa e anochi aki? Solo. Primeramente Dios a wow. Y mi Emilien, mi tata, mi ruman muhe, Lorena, Raul, full e grupo di Sabor Criollo, hendenan di misa, hopi hende a anima mi amiganan, hopi hende a echt anima mi. Esaki di cuanto aña cu bo ta participa den e festival? Lo, esaki ta di cinco si mi no ta hera. Di cinco, completo di cinco. Y lo bo kier sigui participa den futuro? Si, mi lo kier sigui participa. Sigui hacié, sigui engrandecé e cultura di Aruba. Como e ultimo cantante di awenochi, bo a hacer e festival den un gran forma. Y naturalmente nos tin un regalo pa bo tambe, cu esaki ta bo bo participacion y pa bo sigui engrandecé Aruba su cultura. Bo ke manda cumindamento pa esnan cu ta mirando bo? Mi ke manda cumindamento na, holo, na e pastornan. Na tur e hendenan di misa ku por ta wak mi live, mi ta duna nan danki pa nan apoyo i ban p'e. Éxito, bo tende hopi hopi danki pabia ke bonita presentashon. Hopi Tabata e éxito. ultimo kantante pa awenochi, naturalmente ku ta Gismari Linares ku un tema musikal masha bonita mes, Amor di Shelo i Tera. Ya kaba mi ta kere huradonan ta bai ora ki nan ke parti di kontashon di e puntonan ku falta pa kaba di konta. Nos ta mira ku ya kaba e plakatnan a subi riba e senario. Si tur kos ta bon, manera ayera la bai basta rapido pa loke ta e resultado. Mi ta kere ku awenochi no ta diferente, djesunor mas bintiseis minüt. Manera nos a kalkul'é no ku e ta bai kaba pa promé ku djesdusor. Dus mi ta kere awor ki nan hurado ta bai e ta e puntuashonnan ta bai mi ta kere masha lihé mes pasobra ayera mi e resultado a sali. Super lihé. Dus awe ku un plaza di Betico completamente mas yen ku ayera. Mas yen ku ayera. Anto esei ta hasi ku mañan mi ta kere emocion ta bira hopi mas grandi tambe. Nos ta bai tin hopi mas cantante, ta bai tin hopi mas movecion sigur pa loke ta bira mañan anochi. Dus eshonan e ta completamente gratis. Un sonrisa. Bo ta yakinan topa ku hendenan felis i contento. Bo ta come, bo ta haña bo koe bebe, bo ta pasa dushi, bo ta enjoy di bon musica, bon ambiente naturalmente aki na Plaza Betico Croes y esnan cu no por yega akinan cerca nos, nos ta trece pa bo na bo hogar via Mas FM y tambe via bo canal diario, canal 48. Awor nos ta manda comindamento pa Medellin, pa Bucaramanga, ah, nan bisa mi, y Bogota awo. Bogota tambe ta ta hunto cu nos. Mi kier a manda un saludo pa bosnan tur eynan mes, anto naturalmente tambe pa Rene. Pa Piet, Tirso, Etsy, Milo, Wilma, Theo, Marcia, Eddy, Teresa, Jeneita, Joan, Diva and Company. Tur den nos sintonia, Jelice. Asina mes tio George, anto mañan por cierto nos ta bay tin 12 banda musical, dus mañan no ta un dia di perde pasobra mañan ta bay ta nos festival Un Canto pa nos Himno y Bandera, esun mas grandi di Aruba, dus mañan nos ta full prepara pasobra mañan ta bay tin un dia hopi exito y nos kier wak un plaza di Betico mesun yen cu awe, mañan nos kier wak atrobe pasobra mañan ta bay tin hopi cuminda dushi atrobe. Hopi kos dushi. Ambiente. Mane ayera mi a bisa tio George, nos a haya hopi kos dushi, awe nos a haya hopi kuminda. Kuminda, si. Pero nos tin nan warda, pasobra bo mesa den Adelijn un tiki, bo mesa. Den di kamara un por kome, ki nos tin warda pa mas lat. No por kome, sigur, sigur. Pero nos ta pasando un dushi akinan hunto ku e publiko animá i bo bisa ku awe nochi tabata un anochi sublime. Espektakular. Mi kier a manda un cordial bonochi tambe na Gerardo y Carolina. Nan ta bisa mi un pabien cu e transmision. Nos ta mirando e transmision aki cu grupo di amigonan for di Alameda. Bonochi, bonochi. Danki pa e mensahe aki. Nos ta pasa pa e scenario den momento aki ya cu nos tin Minister di Cultura riba e scenario cu ta Xiomara Maduro. Un plaza completamente yen. Esey kier men Ku hopi hende a biba nos kultura awe i esei ta algo di apoyá. Sigur un aplauso pa bosonan. Esei ta hasi nos dushi hende. E pais aki ta un pais di hende hopi dushi i ta esei ta e forsa, e union ku nos a demostrá e dos dianan akinan Caminda cu nos a apoya locual cu ta di nos. E festival Un Canto pa nos Himno y Bandera ta mustra e union cu tin den nos pais cu ta e forsa di Aruba pa semper sobresali. Danki di curason na cada un di bosonan cu ta akinan cu a apoya tambe tur e hobennan cu a subi e tarima akinan hunto cu e Bandanan ku tabata kinan, tur esnan ku a reglá, ku a komponé, ku a apoyá, danki di kurason paso bosonan a hasi ku awe Aruba henter i boso speshalmente akinan por a biba nos kultura. Paso kultura bo tin ku bib'é. Danki pa ta kinan, éksito na tur e partisipantenan i no lubidá Mañan tin e adultonan, pues nos ta warda boso sin falta un anochi mas akinan pa un canto dedica na Aruba su himno y bandera. Pasa un dushi anochi. Danki Minister pa e bunita palabranan den nos publico presente. Meneer ku Minister tambe a menshoná, nos tambe menshoná. Esei ta palabranan di nos Minister di Kultura Xiomara Maduro. Manera ku Xiomara a bisa e ta bai tur evento kultural pasobra e kultura bo tin ku bib'é i e ta hasi un akto di presensia tambe na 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 e bunita festival aki no. Mi kier a manda kumindamentu pa Michael i Jemina na Aruba. Ta bisa nos ta hañando boso falta inmensamente. Tambe na Angel Semeler na kas hunto ku su famia, na Mama Chichi, na Papa Eddie, na Geneidi, na Arthur, na Mustache, na na tur ku ta den sintonia hunto ku nos aki. Bonochi, bonochi. Danki pa ta hunto ku nos. Tambe komendamentu ta bai pa Efraim i Daphne Kelly Martijn. E ta bisa, Bonochi, tremendo presentashon. Danki pa e kobertura. Un plaser, un plaser i un honor di por trese esaki pa bo te den bo hogar atraves di bo Diario TV i meskos tambe Mas 105.1 FM Chelis. Mi mama a manda saludos pa bo tio. Danki. Esta mi ta bay teni hopi bon trabou sigur sigur tambe na mi rumannan ku ta bay sta wak mi tambe bon trabou sigur sigur nos ta hopi kontento paso nos a pasa e dos dianan aki masha dushi Masha dushi si. I bo mes sa esaki ta un evento grandi di nos muchanan ku semper nos ta apoya nan pasobra abo tio George mi sa Ami tambe mi nos ta gusta mucha. Dus Encanta, nos ta encanta. encanta cu nan manera awor y tabata tin par di muchanan cu ta Full. muchanan ta haci nos loco pero asina mes hopi talento no tin hopi talento den muchanan mi por bisa abo cu ta mayor cu bo sa cu bo yiu tin talento apoyele apoyele pa asina e por bo sa e sintiele bon pasobra no den den manera den e ramo di cantamento pero di deporte manera nos ta ta papia. Den músika, pasobra kòrda bon, ta nan ta nos generashon pa mañan, no? Sigur, i bo sa, no solamente apoy'é dor di, ok, si bo kier bai, ok, mi ta hib'é, anto bo ta bai busk'é bèk. No, bai kuné, kompañ'é, si e ta hunga un wega, por ehèmpel, di deporte, bai grita p'e, bo sa. Tur esaki ta hasi e komunikashon tambe entre abo ku bo yu muchu mas fuerte. Mihor nan bin konta abo algu ora nan tin konfiansa ku bo, ku nan bai konta e otro kaminda. Ke men abo tin ku habri kanal di komunikashon entre abo ku bo yu. I kon esaki ta pasa? Dor di papia kuné, dor di ta huntu kuné, dor di kompañá na eventonan asina aki. Por ehèmpel, si bo sa ke ta gusta kanta, bin kuné plaza, plaka e wak e festival pa haña un idea, pa haña e smak tambe di por ta riba un esenario i kompetí. Bo ta haña muchanan ku ta bisa, Mami, mi kier bai wak e evento pa asina haña smak. I bo ta kere, bo ta haña muchanan dilanti ta wak otro muchanan ta kanta, nan ta haña e gana pa nan tambe kier kanta. Dus, den e kaso aki nan e mamanan por aserká Den e kaso aki ku e coachnan ku ta yuda nos muchanan pasobra na Aruba aktualmente tin diferente coachnan ku ta guia e muchanan no solamente den voz, den aktuashon pa asina ora nan bai presenta riba stage pa nan ta bon representa i no esei so no pasobra ora ku nan subi riba stage nan ta bunita bisti pasobra awe nochi nos por a ey masha bunita mi a eksperensia Hopi trahenan bunita. Danki na tur e kosedónan ku a hasi nan bèst bo mesa awe nochi i ayera, por sierto, pasobra nan tambe bo tin ku duna nan un plùmpio pa asina e bon trabou ku nan a hasi pa e muchanan por presentá bunita, nan make-up, nan hair, bo wak diferente bandounan bunita, flornan bunita. Dus mi ta kere e muchanan a lusi espectacular di ayera i awe. Dus e adultonan di mañan, boso tin un challenge, no? Boso tin un challenge pa subi escenario aki ta bisti, ya, up and top, netjes, netjes. Nos ta bai ku un break comercial, aki rato nos tin mucho mas pa bo. E parti final, resultado final, aki rato ora ku nos ta bek aki mes for di Plaza Betico. Diario TV, Canal 48, hunto cu bo. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel chel basilá bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon nònstòp, boshi data mi no por stòp. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imaginá. E wegi data ta dominá, buska di bo ban konektá. Mas data, mas data ku hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Komishon Selebrashon di Dianan Nashonal i Ministerio di Kultura ta invitá nos komunidat pa manifestashon kultural dia diesshete di mart, Union ta hasi forsa di nos baranka tan stimá riba Plaza Betico Croes. For di seis or i mei di atardi ta kuminsá ku un benta di kuminda krioyo, kos dushi i artesanianan lokal. Pa ocho or di anochi e programa ofisial ta kuminsá ku diskurso, poema i un konsierto bou enkargo di e hóben maestro Chris Cross i pa sera e anochi e legendario banda Musical Time. Diesocho di mart, dia di nos himno i nos bandera, selebrashon ta sigui riba plasa ku e seremonia protokolar ku nos mandatarionan. Koro di nos muchanan di skol, e mainta lo klausurá ku desfile di nos gruponan di scout, deporte, gubernamental i gruponan ku ta traha na desaroyo di nos hóbennan i komunidat. Aruba, ban lanta nos bandera i selebrá den gran forma nos Dia Nashonal! Albatros Cargo ta un kompania Rubiana ku ta yuda bo ku e proseso di bo dokumentonan i karganan pa yega Aruba sin dolor di kabes. Nan ta un kompania konfiabel i lo perkurá pa kumpli ku bo. Tur siman nan tin container ku ta bini for di Miami i tambe for di Hulanda i Europa. Bo no tin adrès na Merka, bo no sa kon pa haya bo produktonan? Yama nan awor aki mes na 586 51 15. Nan ta situá na Wayaca 31 B i ta abrí di djaluna pa djabierna di ocho or pa sinku or di atardi. Albatros Cargo ta kla pa yuda bo. Diario TV, Canal 48, hunto cu bo. Nos ta kinan for di Plaza Betico y a caba nos a mira cu huradonan a bay patras. Na e momento aki e stage ta completamente bashi. Bashi. Mi ta kere e ultimo conteonan ta tumando lugar awor akinan pa aki rato nos bay haya e presentacion of e premiacion den loke ta awenochi. Tin dos categoria. Kategoria dies pa 12 aña i kategoria 13 pa 17 aña. Ya kaba Jeliz tin su favoritonan, ami tin mi favoritonan. Nos no ta bai bis'é si publikamente pasobra ta keda algu pa nos, pero pa nos wak si nos tambe ta, ayera nos a asertá tur dos. Ayera nos a bisa tur dos, ami ku tio George i nan a sali tambe. Dus awenochi bon wak pasobra e kompetensia ta fuerte. Den tur dos categoria. Mi kier a duna un danki por cierto na Geneve High Fashion cu su bunita make up awe, cu su hair. Miami ta bay ta espectacular un biaha mas. Semper bo ta espectacular Jeliz. Danki, danki. Tambe cu tio George tambe cu Mi camisa nechi, danki na Geneve High Fashion. Mi kier a duna un danki na Eats and Treats pa e tur e regalo chikito asina pa nos muchanan un biaha mas. Hopi danki. I mañan danki ta bai na Mayra Wever Solognier ku a prepara e dushi bo sa e regalonan speshal pa kada kantante ku yega serka nos. Un regalo di parti bo Mas 105.1, tambe bo Diario TV Kanal 48. Danki, danki, danki pa tur komentario ku nos a risibí. Nos WhatsApp ta gewoon yená di di mensahe di di Aruba, di Kòrsou, di Boneiru, di Hulanda, di Merka, di Alaska. Imaginá bo, nos ta e mensahe. For di Brasil nos haya mensahe ki men tur hende pendiente pa loke ta e festival aki. Manera minister a bisa ayera, na hopi parti di mundo e tipo di kosnan aki no ta tuma lugar pa bo sali bai un festival apoya e muchanan. Unesco kier e imagennan aki pa nan por pasa pa otro paisnan por mira kon Aruba ta celebra su bunita fecha nacional cu ta 18 di maart. No lubida, mañan ta e festival pero den siman ta sigui no. Djaranson tin Poeta di Patria. Den Cas di Cultura completamente gratis ke men cos di haci gratis tin pa bo bay no bisa min tin cen min por bay pasobra e ta gratis ke men yega bo tin cu yega manera ta bisa yega bo tin cu yega yega bo tin cu Bo sa yega cu esey ta ya mi bo sa cantica no? Ah si? Asi. Ah ok ok. Ese tu vale bo caba canta esey ta mi cantica. Ok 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 ke men Pero ya bo tin sa ya bo yega sa bo tin cu yega yega. bo tin cu yega tambe dia 17 tambe ta bay tin tentnan aki riba sigur Si. sigur tambe pero tio George Nos ta bai kambia un tiki asina pasobra awe nochi nos tin e regalonan pa e ganadornan di e kategoria di dies pa 12 aña i 13 pa 17 aña. Bo mesa nos ta regalá e ganadornan pasobra bo mesa e un un aña di Mas FM. Sigur sigur nos ta bai regalá e ganadornan e pèchi bunita aki. Naturalmente awe a hasi un aña ku Mas FM a kuminsá pa loke ta e parti musikal. Promé di aprel ta un aña ku Locutor den Aire i nos ta bai selebr'é huntu ku bo dia ocho di aprel. Pon'é den bo agenda. Egg Hunt Glow in the Dark di dos edishon ta bai ta gewoon fabuloso. Si bo no a traha bo nòmber, traha bo nòmber. E nòmber mas kreativo, mas original, mas loko ta gana un premio for di nos, un premio speshal. Ta bai tin diferente premionan, weekend stay, dinner, teken di telefon, ke men gewoon. Prepara pasobra ta bai ta gewoon amazing. Sí. Ane nos ta wak nos tin reina aki nan ku nos. Reina, reina ban di boka tambe ta un reina. A ta reina si, claro. Nos ta nos tin ku nos reina juvenil di Aruba su carnaval. Kon ta? Bon nochi, kon bai? Mi ta bon, danki. Nos a mira bo ayer anochi, nos a mira bo awe tambe ku ta hunto ku kompañando tur e kantantenan. Kon bo mes a haña e anochi aki? Mi a gusta super super awe. Awe ta ta gewoon wow. Kantikanan nobo, mi a tende tambe kantikanan hopi bieu, pero sigur mi a gosa super super hopi awe. Kontami un poko komo ta komo ta biba Aruba su kultura? Ya, di aporta na diferente actividadnan cu tin di Aruba su cultura y mi ta e hopi importante pa nos sigui haci esaki, pasobra esaki ta hopi algo hopi importante pa Aruba, dus esey. Esey ta como ora bo ta reina, anto ya bo ta pasa tur caminda, bo ta presencia tur caminda, dus esey ta hopi bon, mi a Mi a gusta cu e tey aki presente pa apoya e cultura di Aruba, dus esey ta hopi importante, dus hopi bunita, danki pa tey pa nos cultura y sigui asina. Masha masha danki. Mañana lo bo tey atrobe? Cu poder di Dios. Sigur cu Masha si. masha danki, danki, bo tende? Hopi danki no. Esey ta nos Reina Juvenil di Aruba su Carnaval cu ta tambe presente awenochi na Plaza Betico pa loke ta e bunita festival aki. Mañan un bia mas nos ta bay ta Hunto ku bo Kanal 48, bo mas 105.1 pa trese pa bo e di 26 edishon di e Festival di Adulto. Ke mende ta bai bira un atardi pa anochi spektakular. Hopi tent rònt, koi kome, koi bebe, artesania. Ke mende no tin eskusa. pa bo no yega aki banda. Y si bo ta malo of bo ta den exterior, bo ta wak e via bo Diario TV, bo ta scuch'e via Mas 105.1, tambe riba Mas Noticia Facebook, Mas FM su Facebook y Diario TV su Facebook. Asina mes, no perde mañan, nos ta haci invitacion pa asina seis or di atardi mañan e ta cuminsa. Su Jessica Cruz a bisa ta seis or ta cuminsa. Evento mas grandi di Aruba lo cuminsa, dus aki na Plaza di Betico, dus no perde. Nos ta bay un break, nos ta bay un break, ora cu nos ta bek nos tin e parti final. Si tur kos ta bon, den algun minuut ya kaba nos lo tin e final pa loke ta e premiacionnan awenochi. Ban mira ken ta gana e festival aki, loke ta categoria hubenil, dies pa diesdos aña y diestres pa diesshete aña. Tur kos bo ta mir'é via bo Diario TV y bo ta scuch'é via bo shen sinku punto uno Mas FM. Diario TV, Canal 48, hunto cu bo. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel chel basilá bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon nònstòp, boshi data mi no por stòp. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imaginá. E wegi data ta dominá, buska di bo ban konektá. Mas data, mas data ku hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Komishon Selebrashon di Dianan Nashonal i Ministerio di Kultura ta invitá nos komunidat pa manifestashon kultural dia diesshete di mart, Union ta hasi forsa di nos baranka tan stimá riba Plaza Betico Croes. For di seis or i mei di atardi ta kuminsá ku un benta di kuminda krioyo, kos dushi i artesanianan lokal. Pa ocho or di anochi e programa ofisial ta kuminsá ku diskurso, poema i un konsierto bou enkargo di e hoben maestro Chris Cross i pa sera e anochi e legendario banda Musical Time. Diesocho di mart, dia di nos himno i nos bandera, selebrashon ta sigui riba plasa ku e seremonia protokolar ku nos mandatarionan. Koro di nos muchanan di skol, e mainta lo klausurá ku desfile di nos gruponan di scout, deporte, gubernamental i gruponan ku ta traha na desaroyo di nos hóbennan i komunidat. Aruba, ban lanta nos bandera i selebrá den gran forma nos Dia Nashonal! Albatros Cargo ta un kompania Rubiana ku ta yuda bo ku e proseso di bo dokumentonan i karganan pa yega Aruba sin dolor di kabes. Nan ta un kompania konfiabel i lo perkurá pa kumpli ku bo. Tur siman nan tin container ku ta bini for di Miami i tambe for di Hulanda i Europa. Bo no tin adrès na Merka, bo no sa kon pa haya bo produktonan? Yama nan awor aki mes na 586 51 15. Nan ta situá na Wayaca 31 B i ta abrí di djaluna pa djabierna di ocho or pa sinku or di atardi. Albatros Cargo ta kla pa yuda bo. Diario TV, Canal 48, hunto cu bo. Mi ta bisa bo e ambiente ta e ambiente ta gewoon dushi aki nan na Plaza Betico, harimento, gozamento, esei ta idea bo. Bo tambe yega aki banda, bo tambe ta hari, bo tambe ta goza hunto cu nos di e ambiente aki na Plaza Betico Cruz. Y nos tin nos chikitin cultural cu ayera tabata ei, awe ta ei den otro bisti atrobe bunita, semper cu e apoyo na su cultura. Semper, semper bo mester a nos como manera e dama cultural Representantenan chikitin, cultural, nan mester sí. Tur hende ta por traha mi di concha lis, di unda bo corona cu bo sherpa keda. Pero no, nos dia djeshete mi ta bisti ele. Ok, ok. Pasobra awe nos ta presenta como pa Mas FM y tambe Diario TV. Pero awe trobe nos tin nos Risbel. chikitin, dus e ta ey hunto cu nos awe. Con ta? Bon. Tur cos ta bon? Bo kier a, bo kier a haci un invitacion, toch? Ah, sí, mi kier a invita tur am Aruba pa bin mañan, ah, djesun mart anto djeshete mart pa am e kantantenan kanta anto e festival. Bo tabata ei ayer, bo tabata ei awenochi, kontami kon bo a pasa? Am, el a pasa hopi bon, hopi am excited, am, mane, oh my goodness, e tabata hopi bon, e kantantenan a kanta hopi bon. Awor Isabel, bo haña gana di kanta bo tambe? Am, sí, un tiki. Sí, un tiki. Awel, bisa mami pa pa hiba bo train kanta, bisa tio Rene prepara Gucci dancers, bo so kla bo ta pa otro aña anto? Sí, mi ta kla. Awel, kla. Ami ta kere bo por, pasobra e manera kaba ku bo ta durf den tur kos di baila pa partisipá pa reina, mi ta kere bo ta durf tambe pa bai kanta riba stage. Sí. Mi ta durf pa bai cana riba stage pasobra ami ta un hende cu mi ta bai haci kico mi kier pasobra si bo no bai pa dje por ta bo no ta hañ'e. Bo tin cu bai pa bo soñonan, exactamente, sigur sigur, bunita palabra. Masha danki pa comparti un rato cu nos aki y ya caba si bo ta scucha den background televidente oyente ya caba nos ta haña tur participante riba escenario pasobra Resultado ta kla. Ta kla. Danki Dushi, danki no. Danki Dushi. Danki. Y a caba nos ta mira tur e cantantenan ta subiendo riba escenario. E comision organizador tambe ta ta riba escenario caba. Ba mira kico ta bira e premiacionnan pa loke ta awe Ba nochi. mira kico ta bay ta e premiacionnan. Exito na tur e cantantenan, nan tur a haci nan best. Sigur sigur pa mi tur ta ganador, manera nos a Tur, bisa ayera, tur, tur, tur ta tur, tur, ganador. Pero, manera ta bisa un so por gana, pero e contento ta cu Aruba henter a aplaudi, a bati man pa tur e muchanan y nan a pasa dushi awe. Si, bo sa esey ta bunita no? Kisas bo ta bin pa apoya cierto cantante, pero e ta hopi great di sinti cu ora bo caba di canta, bo sa e cantante ta sintié tambe, por ta E sa ku bo bo no a bin apoy'é pero bo a bati man p'e. Sí. Anto esei mi ta kere ta e kuminda di tur artista, e aplauso, e elogio, e apoyo ku bo ta haña. I manera mi a bisa awor e Minister Xiomara, mi ta kere ku entre ayera, awe i mañan, Aruba a bira mas riko musikalmente. Aruba bira mas rico di musicalmente pasobra e muchanan ki tin un talento scondi y importante ta pa nan have fun, pa nan have fun, nan goza y mustra loke tur kico nan tini pa asina Aruba por disfruta di un bunita festival y Aruba a disfruta ayer y awe un festival espectacular. Masha bonito mes. Bo sa kico tambe mas haña great ora cu mi tabata combersa cu e cantantenan of nan ta bisita kinan pa mira e otro cantante. E apoyo cu tin, no? Pasobra aunke nan ta competi den mesun categoria pa e premio maximo cu tur kier gana, pero bo ta sinti e apoyo cu tin, por ehempel, un cantante a canta cantica di un otro riba escenario face su cabes. E di pasobra mi a train cune, mi ta mi ta rooting for her, mi ta apoyando e. Anto esey mi ta kere ta bonita, no? E mester keda inocencia di e muchanan, apesar di ta un competencia, pero un competencia sano. Esey mester pasa den tur competencia, pasobra manera semper nos sa cu semper tur mayor Kier pa su yu gana, bo sa, pasobra tur mayor ta pone esfuerso den pa e por gana, pero p'esei bo tin un hurado, p'esei bo tin un un seleccion y y awenochi manera loke ta importante pa destaca y menciona ta cu tur 21 cantante cu a subi escenario aki awe ta un artista y ta un ganador, pasobra e no ta facil subi escenario. A train un cancion pa tanto dia, pa nada no bay robes. Pasobra mi bia nos ta bisa nos como adulto asi, bo tin stress y bo tin presion, pero e mucha tambe tin. E mucha tambe tin y hopi importante pa tur e mayornan ora cu bo yu ta participa pa festival, hopi importante pa bo siña nan di chikito cu awendia ora bo ta participa pa festival ta pa bo have fun y bo tin cu siña pere pa gana. Pasobra esei ta hopi importante ora mayor ta siña nan di chikito, pasobra ora e muchanan ora ku nan krese, nan ta krese ku un balor di nan mes ku ta bisa, ok, awe no tabata mi dia, pero mañan si ta mi dia. Sí, kisas pasobra mi ta bisa semper, no? Ora un porta sera, bo tin mil bentana ku ta habri. Den momento aki nos ta mira riba escenario ku e team organisador ta Partiendo e regalonan tambe nos kier a felicita nan pasobra cu ayer y awe nos a mira cu nan a wor e muchanan a wor gepampered, malcria cu hopi regalo y esey ta haci nan contento. Hopi biaha e ta bay ni p'e premio no, e ta bay p'e regalo cu nan ta haya. E regalo e muchanan ta keda entusiasmo ora nan haya nan saco cu yen yen pa nan bay cas, dus esey pa nan ta contento caba. Yes. Nos ta pasa p'e escenario pasobra ya caba tin resultado categoria dies pa diesdos aña. 85 punto nos tin. Ok. Su cancion, Ban Fontein Ban Cosecha. Participante Jairon Kok. Si bo pasa padilanti. Masha pabien na Jairon Kok cu su di tres lugar. Pabien, pabien sigur, Jairon. Señor ta ricibi tambe locual ta su premionan pa locual ta di tres lugar. Esnan cu ta coordina escenario, pasa dilanti ora asiniki na Jairon, pasa dilanti ora asiniki pa por ricibi tambe su premio di parti di su excelencia minister tambe entregando. Locual ta bira su premio. Nos tin placa tambe ta bin for di representante di Aruba Bank. I tambe Seitar. Seitar. Ta recibi tambe locual ta su tas di Arubiano. Como locual ta e di tres lugar categoria 10 pa 12 aña. E ta recibi tambe un tas di Arubiano. Esa. Oportunidad pa portret na bonita pa nos sigui tambe di biaha cu e di dos lugar. Categoria 10 pa 12 aña. Laga nos sigui. Nos tin e di dos lugar cu un total di 2030 punto. Di dos lugar, su cancion Mucha di Yamanota, Carl Anthony Petrocci. Pabien ta bai na Carl Anthony Petrucci na di dos lugar categoria 10 pa 12 aña. Oportunidad pa potretnan worde tuma. Placarnan ta worde entrega, um, tambe locual ta bira e saco di Arubiano. Y tambe un envelop. Exactamente. Sin presencia di nos damita cultural tambe. Kenda haciendo entrega di e premio. All right, manera cu nos ta cla cu e potreta, nos ta bay sigui rapidamente cu e ganador categoria 10 pa 12 aña. Yes. Pabien, pabien na Carl Anthony como di dos lugar, categoria 10 pa 12 aña. Nos ta bay sigui cu ganador. Cu total di 2035 punto. Ganador. John Maynard Wever cu su cantica E Perla di Mi Curason. Cu alegria ta drenta ta mane cu nan ta canta pa mi Pero nan ta canta nos pais hopi contento y feliz Nos ta habri e dia cu armonia y yena di energia Nos como Borubiano cu nos guitarra o piano Pa nos canta nos pais Paso taki nos y nos rais E perla di mi curason Mi obsesion, mi inspiracion Cantando bo ta yena mi cu emocion E perla di mi curason Mi pais, mi pasion Aruba, bo ta un bendicion. Ganador, John Maynard Wever, E Perla di Mi Curason! Cu su areglista Robert Chandor y compositor Gos Oduber. Masha pabien! E momento aki tin oportunidad pa e potretnan ta ser tuma pa nos por pasa rapidamente pa e siguiente categoria cu ta 13 pa 17 aña. Oportunidat pa e potretnan. Manera ku e potretnan kaba, nos ker a pidi esnan ku ta di dies pa 12 aña si por a pasa parti patras pa duna oportunidat tambe na kategoria 13 pa 17 aña por pasa nèt den parti dilanti. Pabien na ganador categoria 10 pa 12 aña John Maynard Weaver. Nos queremos mayornan seguramente. E finalistanan nan ta pidiendo nos pa bosonan warda net ki banda, net tras di nos un rato. Finalistanan. Finalistanan di categoria dies pa diesdos, si boso por warda un rato mas pa saca potret. Tess, nos ta cla. Nos ta cla p'e y nos ta bay p'e di tres lugar di categoria diestres pa dieshete. 2000. Y esey tabata loke ta bira e parti hubenil, e prome prome ronda di categoria. Jayron Kok, Carl Anthony Petrochi y tambe John Maynard Wever ta e ganadornan pa e categoria aki. Y a caba nos ta bay pa e otro categoria cu ta diestres pa diesshete aña. Kaylee Peters a caba di wordo anuncia como un di e tercer lugar. Ban pa escenario. E di tres lugar. Pabien ta bai na Kaylee. Un fuerte aplauso pa Kaylee di tres lugar. Categoria 13 pa 17 aña. Un bes mas Kaylee, meskos ku nos finalistanan den 10 pa 12. No bai leu, keda ki banda mes. Keda ki banda mes. Nos ta bai sigui ku di dos lugar. Categoria 13 pa 17 aña. Un total di 2135 punto. Título di su canción, Amor di Cielo y Tera, Gigi Linares. Eso, palabra y papiento para na Gigi Linares. Di dos lugar, categoría. 13 pa 17 aña. Momento que na ya caba e portretnan a ser tumá. Pa nos por anunciá tambe e ganador absoluto. Ken ta bai kuné? Ken ta nos ganador? En todo caso, ku un total di 2.160 punto, ganador! Yu di tera por favor keda recorda mi Mi tambe tin mi voz y kier papia cu bo Yu di tera por favor keda valora mi Mi tambe tin curason y ta stima bo Yu di tera por favor keda scucha mi Y corda cu den mi alma mi ta hiba bo Yu di tera por favor no lubida mi Mi ta primiti bo cu semper mi lo cuida bo Cu e viento, sol y lama mi lo brasa bo Cu tur fruta di mi cunucu mi lo alimenta bo Yu di tera por favor no castiga mi Mi ta sigura bo cu enter mi bida mi lo stima bo Cu tur flor di mi hardin mi lo perfuma bo Riba caminda cu ilusion mi lo compaña bo Mi yu por favor no bandona mi Cu cada dia mi lo carga bo Riba mi suela mi lo sostene bo Guia bo, proteha bo y anima bo Mi nomber ta Aruba, mi dushi suela ta bo cuna Mi himno y bandera ta bo rikesa y fortuna Cu goso y placer mi ta brasa bo cu dulzura Den mi brasanan boso por sinti e proteccion Mi nomber ta Aruba, boso tur ta mi. cos. Abo Ey ta ta Aruba. nos ganador, Nos ta Jurian Aruba. Angela. Yunan di Cu su tera. areglista Johnny Scarbay, compositor John Freddy Tobón. Esey tabata e tema ganador pa loke ta e aña aki. Jelis, mi ta kere cu nos tabata un bia mas acerta pa loke ta e ganadornan. Ami a wak asina desde ora prome principio cu mi a wak Jorien canta e cancion aki, mi a bis'é tambe cu e tabata un cancion touchable. Dus mi a gusta e melodia, e letra tabata amazing, dus mi a gusta e letra, dus mi a bis'ele cu esaki tabata un tremendo cancion. Dus mane mi a bisa bo tio George cu esaki ta bay bira e ganadora. Exactamente. Y tambe esun di e categoria di dies pa diesdos aña. Dus masha pabien na tur e finalistanan tambe y e ganador sigur sigur un dia esaki mi ta bay stage pa asina mi entrega e E pechinan, pechinan na e exactamente. ganadornan, na e ganadornan cu ta. John Maynard Wever di e categoria di dies pa diesdos aña y Jurien Angela cu ta e ganadora di edad di diescinco pa diesshete aña. Pabien tambe ta bay na Sabor Crioyo cu ayera a gana cu un cantante y awe trobe ta gana cu otro cantante. Pabien esey na Shine Music tambe cu a gana cu Jurien. Dus hopi hopi great mes. Aruba pa nos tabata un placer. Di por acompaña bo riba e djasabra anochi aki. Danki na e crew di Diario TV pasobra bosnan tabata gewoon espectacular un bia mas awenochi. Masha masha danki na e crew completo. Laga mi anuncia nombernan aki cu ta Ender, na Ildemar, na Satesh, na André y tambe na Elton. Masha masha danki pa e fabuloso cobertura aki na abo televidente y tambe radio oyente cu a Scucha nos cu a mira nos tanto na Aruba y tambe internacional. Masha masha danki di curason pasobra nos ta trece esaki pa bo cu hopi amor y cariño. Abo cu no por ta akinan of bo ta den exterior pero bo kier sinti ta un parti di e Aruba dushi aki, nos ta trece pa bo te den bo hogar, Jeliz. Mi tambe kier a duna un danki na nos team di mas cu ta Mary cu Grandon, Nicolas, Mary Boezem, Trump tambe ta hunto cu nos awe cu a yuda nos tremendamente pa busca e muchanan, e cantantenan pa cerca nos. Mañan nos ta ey un biaha mas, sigur sigur. Mañan nos ta bay prepara masha bunita mes pa asina pa e gran festival grandi cu ta bay ta un Himno y Bandera cu ta e categoria hende grandi y sigur sigur un danki na un biaha mas na e televidentenan cu a si a duna hopi bon comentarionan di ayera cu awe y nos ke wak mañan atrobe un biaha mas Plaza di Betik completamente yen. Sigur sigur danki pa hasi bo 105.1 e canal pa trece pa bo e festival aki y mescos tambe bo Diario TV canal 48 pa nos trece pa bo te den bo hogar. Bai poko a poko na tur hende y keda enjoy di e bunita dianan di fiesta aki. Ban sigui celebra pasobra Aruba ta un isla dushi, un isla bunita, un isla bendiciona y nos ta topa cu poder Da, di mi kere Dios. duna un danki Aha. na Eats and Treats. Claro, ka treat nos awe Eats dushi and. cupcake p'e muchanan. Danki na Jennifer Cruz Veres pa loke ta e look un bia mas, e make-up y e cabei di Jeliz, e camisa di awe. Masha masha danki. E decor aki ta na encargo di Jennifer Cruz Veres. Un miyon di danki pa Tur e sosten, tur e apoyo. Mañan nos tin Mayra Wever cu tambe ta dunando regalonan special pa tur e cantantenan. So Aruba danki di curason. Bo sirbidor George Winterdal hunto cu Jelisa Boekhout ta bisa bo un feliz anochi y mañan Feliz anochi. poder di Dios nos stay back aki na mes for di Plaza Betico pa e di 26 edicion di Festival di Himno y Y Bandera. Bandera. Bonochi. Diario TV.